Jú, verið hjartalega velkomin á dag 2 á N1-mótinu 2025. 39. N1-mótið. Byrjum hér á leik í argentísku deildinni. Munurinn frá því í gær og í dag er að nú eru spilaðar tvisvar 15 mínútur, ekki tvisvar 12. Og ekki verið að raða upp í riðla, heldur eru komnir í riðlakeppni. Þetta er í A-deild og við erum að tala um leik hjá Aftureldingu og Keflavík með skýrslu hér beggja liða. Við ætlum að renna hér yfir hana. Hornspyrna fyrst á stórhættulegum stað hérna. Kemur hún inn á teginn, skallaði til burtu. Sjá hvað gerist hérna. Já, sem komið í burtu, þá förum við yfir liðin. Það er í Keflavík í markinu Elías, Garðar 17, Adrian 20, Sölvi 25, 27 Maron, 51 Sammi, Bjartur 35 og Ólafur 53. Keflavík að vinna hér hornspyrnu. Þá rennum við yfir lið Aftureldingar. Númer 19 Kári, Logi 23, 67 Ari, Sæmi 55, Axel 15, Hlynur 13, Ágúst 12, Kristján 38 og Baldur númer 1. Innspark hérna sem Keflavík á. Koma Keflvíkingar hérna. Sölvi með boltan. Sölvi bara setur þetta á fjær og glæsilega varið í markinu. Hörku sending hérna hjá Sölva hins vegar. En sá ekki hver átti hérna þessa tilraun. En held að þetta sé Baldvin í markinu númer 1 hjá Mosfellingu varði þetta glæsilega. Það hefði verið Bjartur hann sem átti þessa tilraun. Sá það sem ekki almennilega. Innspark hér sem hornspyrna hér fyrirgefið sem Aftureldinga á. Klára að reima skóna. Betra að það var þá vel reimda. Og þessi bolti hérna var svo langur. Innspark, Keflavík fær. Við spila þessum hérna alla leið tilbaka og komum boltanum upp kattinn. Hörku sprettur hérna, hann er að sleppa í gegn eða hvað, hann er með skotið og þessi er í netinu. Keflavík er að komast yfir. Sammi þarna gerir virkilega vel. Sýndist þetta að vera Bjartur sem tók síðan sendinguna inn á Samma og hann klárar 1-0. Glæsilega gert. Vel að kemur boltið fram, finna Sæma hérna fyrir Aftureldingu, flottu varnarleikur. Þessi bolti í innspark sem Afturelding fær. Varnarmenn Keflavík ekki að komast fyrir þetta, þá hörku bara þetta Axel baróttunni, en þessi bolti í alla leið aftur á Baldvin í markinu. Flott sending og flott móttaka þarna, en grimmir ekki vörnin hjá Keflavík. En þetta er ekki búið, hörku sprettur hérna, Mosfellingar á boltanum. Kristján hann að finna félaga sinn og gerir þetta vel fyrir framhjá einum og setur hann í fjær og skorar. Hann er að jafna leikinn. Ásgeir þarna, virkilega vel gert og setur hann að bolt í fjær og jafna metinn. Sýndist að vera Axel þarna sem átti sendingun inn fyrir og
Allt orðið jafnt á ný. Innsparkið sem Mósveit líka fá. Spila þetta kallir, hann kominn, þetta ekki brot? Nei, áfram leikið segir dómarinn, heldur sér rétt. Að koma Keflvíkingar að geta sótt þeir hratt hérna margir, en glæsileg vörn hérna hjá. Sýndist það að vera Logi hérna sem aftasti maður, já, Logi gerði vel hérna. Já, koma Keflvíkingar, Sami. Það frá sig, þetta ekki broti, jú, fer harkalega í bakhjálm hérna, hárrétt. Þá aukaspyrnan hérna. Það Logi sem ætlar að taka þessar sínur þess mér, ætlar bara að setja þetta inn á teginn. Komum boltinn hérna inn á teginn og þetta hættulegt. En verði í horn. Sýndist að vera hann Axel sem átti smá snerting á boltan, hann breytti örlítið úr stefnu en vel vakandi í markinu Elías. Kemur hornspyrnan hérna og þessi bolti en Elías grípur hennan, fljótur að koma honum fram. Hörku sprettur hérna boltan, glæsileg vörn hann hjá Loga, barátta milli Loga og Sama hann. Sprettur hérna en svo flottu varnarleikur. Hörku barátta hérna, Keflavík á hérna, innspark. Sæmi setur hann út af. Sölvi tekur þetta fljótur. Ætlaði að finna hana, félaga sig frammi en Mósveit líka sjá við þessu. En Keflvíkingar komnir á boltan aftur. Flott tækling hérna hjá Loga. Glæsilega gert. Fagnaði þessu eins og hann hafi bara skorað mark nánast. En Afturelding missir síðan boltan hérna út af, innspark sem Keflavík fær. Og koma Mósvíkingar. Já, búið að brjóta þarna. Og að tósa þarna í hann, þetta rétt. Tósuðu hann í hendina þegar hann var að spyrna boltanum fram völlinn. Gaman að segja frá því að það solid 17 gráður og sól hérna á Akureyri akkurat núna. En þá koma Keflvíkingar, geta þeir sótt. Barátta hérna, grimmir í vörninni hérna, vel gert hjá Kára. Vörðin hjá Aftureldingu og Afturelding missa sér boltan hérna út af óefnir, innspark. Og kemur hérna, lágur fram. Það finna hana sami pressar hérna á markvörð. Kemur með hann langa flottu bolti. Hörku barátta hérna. Kári síðan ætla að þræða hann á boltan, virkar og þeir eru komnir í gegn hérna eitthvað og skotið er glæsilega varið. Elías í markinu varði þetta vel. Kemur sér með hann langa fram hérna. Skoppar hann yfir hann en innspark sem Keflvíkingar vinna.
Kemur sendingin hérna en þeir lesa þetta afturlíkamenn gera vel. Kemur boltinn hérna, Keflavík. Kemur hérna langur fram, hann enginn afturlíkamaður. Ellingur eftir þessu fyrirháleik. Ari hérna ætla að vera klókur og en hérna koma Keflvíkingar stórhættuleg sending. Innsparkið hérna, boltinn fundinn. Kemur ein sending og síðan bara skotið og það er tjólast hérna. Þetta var skemmtileg tilraun. Skemmtileg tilraun hérna en hittir ekki markið óbinn. Útspark. Boltinn hérna með útsparkið, tekur langan. Finnur Ara. Það gengur að hoppa fram hjá hann, fer þetta ekki að Keflavík samt, sýndist það, ég er ekki viss samt. Hot segir hann, sýndist þetta að fara hérna, sleikja takkana á skónum. Vámósvillingar Hot hérna. Ef ég ætti að giska þá lifa þeir fyrir 270. Kemur hotspinnan hérna. Það sá ekki alveg að gerast, kannski bara eitthvað klúður hjá mér. En Keflavík grimmir hérna komnir á boltan en glæsilega gert hjá Loga. Kemur þessum út af hörku og blúður hérna í öftustu línu hjá Durðardíku. Óöpinn steig eitthvað hérna, missteig sig eitthvað þegar innsparkið var að koma. Mitti sig aðeins en áfram, leikurinn heldur áfram. Keflavík á boltanum hérna en þá er Logi bara mættur hinum megin og sópar þetta upp, þetta er glæsilega. Já, meðan leikurinn stoppi er kannski fínt að nýta tækifærið og segja ef að bíllinn bilar að gera heyra í bílalegu Akureyrar, þeir græja það. Og langbesta bensín á landinu og kaffið og smurðabrauðið það er á enn einum að gera kíkja þangað líka. Það er einsparkir sem Keflavík á og er að sleppa í gegn hérna en glæsilega gert hérna. Já, Baldvin í markinu, fljótur út og já, bjarga markið hérna. Kemur síðan meðan langan hérna. Keflavík að skalla þetta tilbaka á markmann. Já, yfirvegar hérna að spila bara inn á völlinn. Keflavík að gera vel hérna. Hörku bara átti þetta beggja liða. Þvílíkur naglbítur hér. 1-1 þegar að Örfá sigur eftir leiknum. Spurning hvort við fáum mark hérna. Komur hérna glæsileg vörn. Sölvi að það sitist mér í vörninni sem að stoppa þetta en þá koma Víkingar 3-2. Kemur sendinginn og hann hittir ekki boltan almennilega óöpinn. Hún notar dómarinn tækifæri og flautar til hálfleiks. Ætlum að taka okkur pásu og leikmenn og komum eftir örskamma stund með
seinni hálfleikinn. Já, seinni hálfleikurinn farin í gangi hérna hjá okkur á KA TV. Mosfellingar sem byrja með boltan. Kemur hérna eitt langur fram. En flottur, varnarleikur í Keflavík. Garðar hana. Nærið hennan. Garðar eitt meira þessum, nei, óöfinn. Búið hérna hörkubarátta Garðar á boltanum. En kemst inn í þetta Hlynur fer fram hérna einum en óöfinn. Elías í markinu fljótur út og grípur inn í. Koma Keflvíkingar. Sé ekki alveg hvað að gerast þetta. Hörkubarátta. Aukaspyrna þarna. Logi brýtur á sér. Ekki frá því að sé að þetta eftir 3 stafa tölum bara hérna á Akureyri. Slíkt er veðrið. Kemur spyrnan hérna. Þessi bara á ramman. Rétt yfir markið og óöppin. Fínasta tilraun hjá Garðari. Leita þarna á boltanum, finnum hann ekki. Sýnist einhver áhorfandi þarna er að sækja hann. Ég kannski nýti tækifærið og opna mér hérna ískalt sóda sem ég keypti að sjálfsögja en einum. Það þarf að halda rottböndunum góðum, vökva þau. En leikurinn farin hér í gang, Keflavík á boltanum. Kemur hérna skotið og þessi rétt framhjá. Hver átti skotið, sá það ekki. Þetta Sölvi. Sýndist mér, ekki alveg klára á þess að. Kemur hér langur fram. Já, fellir hann hana. Já,
Flott hjá honum, killa bara upp á honum og hjálpa honum upp eftir að vera búinn að bróta honum. Þetta er fallegt að sjá. Já, takk þetta stutt hérna. Axel á Kári hérna fram með völlinn. Barátta hérna, hörku barátta. Já, Mosfellingar vinna hér hornspyrnu. Kemur hornspyrnu hérna inn á völlinn en Keflavík hefur komið sér í burtu, vel gert. Já, þessi bolti út af innspark sem Fyrtur líka á. Boltinn hérna undir útsendingabílnum, bíðum eftir að hann væri fundinn. Hann er fundinn, sýnist mér. Hann er hérna. Axel Vörn. Þessi bolti alla leið heim á Baldvin í markinu. Baldvin skoðar stöðuna, kemur síðan hérna með langan fram. Hann hittir hann ekki almennilega, komast fyrir þetta, Keflvíkingar. Já, opinn. Ára Maron með innsparki hér fyrir Keflavík. Sprettur hérna hefði líka glæsileg vörð þarna hjá Maron en hann er að sleppa í gegn eða hvað, nei, flott vörð. Maron alveg með þetta, Hlynur og Maron hann að hörku bara þetta milli þeirra tveggja. Og koma Keflavík að geta þeir stilt hérna upp í sókn. Hörku sprettur hérna, já, nei. Sá ekki alveg hérna fyrir áhörðu hvað er að vera að dæma. Það er ekki innspark bara sem afturölding á held það. Og skotið þarna en ná að henda sér fyrir þetta rauðklæddir. En það koma þér á boltan með skotið en vel varið þarna hjá Baldvin í markinu. Kemur langur bolti fram hérna. Barátta hérna. Innspark hérna sem Sæmi vinnur fyrir afturöldingu. Og skemmtileg hugmynd hérna, óheppin. Hver var þetta? Ari sýndist mér hérna sem átti þessa skemmtileg hugmynd en komst ekki. Völlurinn kláraðist. Afturölding komið aftur á boltan, fá innspark hérna. Það er það smá hérna læti inn í bílnum og fá leikskýrslu fyrir næsta leik. Er að fara þessi yfir hana. Innsparkið kemur hér. Setja hann tilbaka og kemur hérna langur fram en hann er með þetta alveg á hreinu hérna í vörðin hann Garðar. En þá er hörku kapphlaup hérna um boltan en vel gert þarna hjá Baldvin í markinu. Hann fljótur út og speitir þessu langt bara nánast yfir allan völlinn. Ætlaði að finna félagann sinn þar, hann Sæma. En þá koma Keflvíkingar.
Bjartur kemur hérna í pressuna en gera vel þarna afturlíka menn spila sig vel þarna út úr þessu og gera vel en missa boltan hérna komnir á boltan aftur Keflavík. Hann að prjóna sig í gegn og hann að sleppa í gegn og skorar! Keflavík komið yfir. Sammi þarna gerðir hrikalega vel, fór fram hjá þeim 1-2 og setur þennan í netið. 6,5 mínúti eftir þessu. Bara komið í gangi hérna aftur hjá okkur. Afturhalding á boltanum, flott vörn. Barátta hérna, Keflavík og koma hérna, tekur sértingun inn á völlin og skýtur en hann verið í markinu. Komið smá hiti í þetta hérna hjá okkur. Kemur hér langur fram. Koma þessir burtu Keflavíkingar. Glæsilega gert þarna. Sammi á boltanum. Kemur hér langur fram. Keflavíkingar komast inn í þetta. Skoti, bara fín skottilraun þarna. Markmann har verið ekki í markinu en þessi bolti fram hjá Óðbjörn. Kemur síðan hér langur fram en inn að ferðina frá markverði afturleikar. Þeir eru að komast hérna í gegn eða hvað? Nei, flottur varnarleikur þarna. Garðar og sýndist að vera Garðar og Sölvi sem voru að vinna þarna saman, stoppa hann Ásgeir en komið hér í gang aftur, hætta hér skotið en koma sér fyrir þetta Maron hann kom sér fyrir þetta skot og gerði vel sprettur hérna boltan, spilar hérna inn á völlin, gerir vel en missar hann óheppinn aðeins svo langt frá sér en fljótir á boltan aftur skemmtilega ætlaði að gera hann að Sæmi en Maron sér við þessu og geta afturhaldingamenn komið hérna upp völlin ætlaði að taka þarna þrýðing, góð hugmynd en þeir eru ennþá á boltanum hérna en flott unnið tilbaka Bjarti þetta nýtt sér þetta eitthvað innspark hér sem Keflavík fær flott spil hérna en glæsilega séð hann í vörninni hjá Axel sýndist mér koma afturhaldingamenn sendingin ekki nægilega nákvæm þá geta Keflavík eitthvað sleppa í gegn hérna eitthvað barátta hérna glæsilega gerð hörku barátta hérna Sæmi kemur hérna upp hægri kantinn koma svo baráttu, skemmtilegt að sjá Keflavík með boltan hérna reyna að spila sér í gegn skemmtileg skæri hérna en missir síðan boltan aðeins svo langt frá sér Óðbjörn
Sæmi, skemmtileg sending, er að sleppa í gegn hérna en gerir vel í markinu. Ásgeir við það að komast þetta í gegn, þetta er ekki búið. Barátta hérna en Keflvíkingar koma þessu síðan í burtu, þá geta þeir sótt hratt hérna. Koma Keflvíkingar hérna, glæsileg vörn hjá Maron. Sammi hérna leita skotinu, bara finnur skotið og setur hann í fjær og skorar! Og búinn að rekja boltan hérna upp nánast alla völlin og endar þetta með skoti. Og það skot syngur í fjær. Sammi gerir þetta vel, staðan orðin 3-1. Mínúta hérna eftir þessum leik. Skemmtilega gert þarna hjá Sæma fyrir ekki, lætur boltan fara. En við sjáum við þessu, þetta er ekki búið. Kemur skotið hérna, en þessi fram hjá Kristján. Tilraun þarna. Hittir boltan kannski ekki almennilega, óöpinn. Pressaði hérna á markverð Keflvíkinga en Elías vissi hvað hann var að gera. Kemur hér síðan langur fram og þá flautar dómari leiksins leikinn af. 3-1 fyrir Keflavík. Ætlum að taka okkur smá pásu, komum eftir smá stund.
Já, þá erum við komin í næsta leik hérna hjá okkur. Það er ekkert annað en Álftanes Alex Þór og HK Ívar Orri í, við erum mætt til Bretlands að segja, enska deildin. Og við erum hér með leikskýrslu beggja liða. Skulum renna yfir þær. Liði HK er númer 9 Breki, númer 5 Leo, númer 67 Styrmir, númer 63 Kári, númer 15 Alexander, númer 75 Birkir, 37 Elmar, númer 23 Marel og 1 Aron Logi. Og þá er það lið Álftanes. Þar er númer 66 Alexander Gauti, númer 16 Alexander Einarsson, númer 10 Jóhann, 4 Alex Viggo, númer 7 Gunni, númer 4 Gabriel, númer 8 Elmar Þór og í markinu er Alexander Veigar. HK hér inn á miðjuna. Slepp í gegn hérna eitthvað, nei, góð vörn hann hjá Gabriel. Kemur sér fyrir þetta, hendir sér í horn. Og hann stilla HK sér upp. Sýnist að vera Elmar sem ætlar að taka þessa spyrnu. Kemur spyrnan. Þeir verjast þessu. Liggur hérna bara og sendir hann, skemmtileg. Hörku bara þetta hérna á kantinu. Hvar endar þetta? Já, HK, Leo, koninn og teginn með skotið. En fer aftur í Leo hana, frábærlega gert í Alexander í markinu. Lokaði skotinu vel hana. Kemur markspyrnan hér inn á miðjuna, vel gert. Framlengir hann svo hérna upp kantinu Elmar. Og hvað gera þeir hér? Elmar ætlaði hann alla leið eða eitthvað. Það reynir að finna félaga sinn hinum meginn, gekk ekki, en þá var það Alexander Einars. Já, hann kemur honum hérna áfram, vel gert. Hvað endar þetta? Inn á teignum, skotið og það er rétt fram hjá frá Alexander Gauta. Já, fín sókn þarna hjá Álftanesi. Koma HK-ingar, Styrmir, góð vörn þarna hjá Elmari. Koma þeir aftur. Það er Gunni, ætlar hann alla leið eða eitthvað, koninn og teginn með sendinguna og svo kemur skotið en frábærlega varið. Já, smá pressa frá Álftanesingu núna. Ég sá ekki alveg hver átti skotið þarna fyrir Álftanes. Það hafi ekki verið Alexander Gauti. Koma HK-ingar. Styrmir, missir hann út af óöfn. Kemur Gunni. Gunni að reyna að finna félaga sinn hann inn á teiknum, gekk ekki en liggur í stíkjunu hann Elmar og á bakvið vinnur hornið. Kemur hornspyrna. Inn á teginn, þessi í gegnum alla pakkan. Innspark hinum megin.
koma hákvæðingar, slepp í gegn með skotið. En frábælega varið Styrmir sem að slapp hana aleinn í gegn. En að halda þessum inn á, nei, er svarið. Boltinn einhvers staðar hérna undir bílnum. Erum að leita á honum. Hann er fundinn! Kemur Elmar. Já, geta hákvæðingar svo trætt. Góð vörn hins vegar hjá Gabriel. Koma F-fæðingar aftur. En frábær vörn hana hjá Jóhanni. Komið svo inn á teigi með skoti en það er framhjá. Koma HK. Sé ekki alveg fyrir Sindra myndatökumanni hvað er að gerast hér. Hákvæðingar slepp í gegn eða hvað? Nei. Góð vörn hjá Alexander Einars. Stungan í gegn eða hvað? Nei, góð vörn. Frábær vörn hann hjá hákvæðingum. Kemur Gunni inn á miðjuna á Jóhann. Reyna að finna Elmar á kantinu, gekk ekki. Góð vörn hjá HK. Já, Leo vinnur síðan innsparki hérna fyrir HK og þeir eru slepp í gegn hérna eða hvað. Elmar er skotið en frábær vörn hann eða Gabriel Frosta hendi sér á það. Koma HK búið að vinna hann aftur hér. Koma hérna upp. Inn á teginn. En afturheldi hreinsa frá og vinnur síðan innsparkið. Afturheld, nei, það er engin afturhelding hér. Það var síðasti leikur. Það er Álftanes sem ég ætla að segja. Afsökunar úr þessu. Allar að skipta kanti hérna, gengur ekki. Getur Álftanes komið hérna. Já, kemur Alexander Einars inn á teginn með skotið en það er vel varið hjá Aroni í markinu. Og getur HK komið hratt inn, þeir eru að sleppa í gegn eða hvað? Já, Elmar með skotið, það er framhjá. Óheppinn hann með skotið. Gerði glæsilega fram að því. En skotið framhjá óheppinn. Já, það er búin að vera hörku skemmtun hérna hjá okkur þessi fyrri hálfleikur. Færi báðum megin og hörku barátta eins og við viljum hafa fótboltaleiki. Gabriel aðeins að leika sig með hann í aftustu línu, gera það vel. Gunni síðan með fastan boltinn á miðjuna. Geta HK-ingar komið hinum megin.
Nær hann þessu? Nei, ég er rétt með þess að nota. Elmar Leifí eldi þetta hann uppi og komast inn í þetta hér og óheppinn með touchiðan Alexander Týr. Það er kominn fyrir sendinguna þannig aðeins þungt touch. Kemur Jóhann. Alexander Gauti. Elmar nær hann þessu? Nei, góð vörn hjá HK. Og þá er einu ferðin að koma þér í gegn hinum megin. Elmar með skotið, það er varið. Vinnur hann aftur eða hvað endar þetta? Já, Álftanes nær að hreinsa frá. Frábærlega gert hjá þeim. Freista þeir að sækja hratt hinum megin. Já, frábærlega gert hjá Gunna hana. Kemur henn inn á teiginn. Reynir fyrirgjöfuna, gengur ekki, góð vörn hana. Alex missir hann þarna, þá er 3-1, geta nýtt sér þetta. HK-ingar er að sleppa í gegn hérna. Elmar með skotið og hann geigar ekki í þetta skipti. Frábært mark hérna hjá HK, gera þetta frábærlega. Virkilega vel gert hjá HK. Gera þetta óaðfinnanlega. Vinna boltan hátt, orðnið 3-1. En Alexander Veigar í boltanum hann að svekkjandi, ná honum ekki. Gabriel setur hann hérna upp kantinn. Og góð vörn hann að sýndist að vera, hvort það ekki verið Gabriel. Flott spil hérna hjá Álftanesi, kemur Jóhann inn á teiginn en góð vörn hana hjá Leo sem er kominn aftastur núna. Var hérna með fremri mönnum áðan. Kemur hornið, slær markmann eða hvað, ég sá það ekki hreinlega. Eða hvort það hafi bara farið í gegnum pakkan. Nei, við hefum bara farið í gegnum allan pakkan. Þá kemur Styrmir, flegiferð hérna. Ætlar hann alla leið, kemur boltanum inn á teiginn en glæsileg vörn hana hjá Alex. Boltinn á nær en þeir hreinsa frá og geta þeir svo trætt hérna megin. Þeir nýtt sér þetta. Frábær sending hjá Alexander. Og Gunni að sleppa í gegn með skoti en frábærlega var hjá Aron í markinu. Þetta var virkilega góð skyndisókn hjá Álftanesi. Aron lokar á skotið. Boltinn inn á teiginn. Jóhann. Hápressa hérna í Álftanesi. Vinna hérna innsparkið. Geta þið komið hérna Alex. Flottu kloppi hérna, skemmtilegt. Bara Jóhann. Setur hann yfir á Alexander. Er það ekki Elmar. Hann með skoti, frábærlega varið. Aron Logi í markinu. Gerir þetta glæsilega, sýndist að vera Gunni sem átti skoti. Þá kemur Alexander hinum megin á Elmar, hann nær þessum ekki og þá er kominn hálfleikur hérna. Við tökum okkur smá pásu.
komin hérna í seinni hálfleikinn og það er bara strax mark hérna á HK. Já, fekk mér hérna einn sopa nokkanum mínum og bara strax mark. Flott sókn hérna. Glæsileg sókn hérna hjá HK í byrjun seinni hálfleiks. Þá kemur Alexander Gauti. En góð vörn hjá Leo. Góð vörn hjá Jóa hana. Þeir missa boltan út af, getur HK komið. Marel setur hann hérna yfir á Breka, hann með skotið. Glæsileg vörnani á Alexander Einars. Hendi sér fyrir skotið. Boltinn inn á tegin, það sé gegnum allan pakkan. Innspark hérna sem að Álftanes á. Kemur honum ekki yfir hann á félaga sinn. Helma setur hann hérna yfir. Marel reyna að finna félaga sína hann inn á tegnum, gekk ekki. Var það Alexander á Breka. Breki með skoti en vel varið hjá Alexander Veigar í markinu. Langur hérna fram, en góð vörn hana hjá Alexander. Jóhann vinnur hann aftur hérna. Á flott spil og beint í bílinn hérna hjá okkur. Myndatökum er stórhættu. Jóhann er með innsparki. Hvað er enda þetta? Alexander Gauti. Jóhann. Kemur honum á félaga sinn hana Elmar. Hann missir hann út af. Kemur HK hinum megin, en góð vörn hana hjá Alexander Einars. Lúðrar þessum hérna allavega fram Alexander. En enginn þarna nema Alexander í markinu. Það er Breki. Fer hérna inn á tegin og fyrirgjöfin, hann er enginn. Þá kemur Álftanes, Alexander Gauti hér. Elmar inn á tegnum, fær hann hér og kemur sér fram hjá markmanninum og ætlar að pota honum inn, en þar er engin annar en Leo sem hendi sér á þetta.
skotið en vel varið. Já, innspark sem Álftanes á hérna. Alexander Gauti með setur hann yfir á Jóa. Hann fer í skotið. Þetta er rétt fram hjá markinu. Skotið hér en þeir henda sér fyrir þetta aftur. Hver á þennan? Álftanes. Alexander Gauti sleppa inn í gegn eða hvað. Kemur með boltan fyrir. Skotið. Rétt fram hjá Jóhanni. Óheppinn hann var í frábæru færi. Óheppinn hann. Kemur Álftanes aftur. Elmar. Skotið og það er skora. Já, virkilega vel gert hjá Álftanes hérna. Vinna hann hafna hátt á vellinu og skora. Frábærlega gert. Já, barátta hérna á miðjunni. Alexander Gauti á Elmar. Jói nær þessu. Kemur hérna inn á völlin en verjast þessu HK-ingar. Jói kemur hann svo hérna út af alvöru barátta. Og HK vinnur hann hérna hátt á vellinu. Geta það nýtt sér þetta. Kemur Alexander Einars. Meðan hérna reyna að finna Alexander Gauta en Leo á undan í boltan. Pissar bara hérna sjálfur á stað. Ennþá með hann. Hvar endar þetta? Á góð vörnana hjá Alex. Sýnist dómarinn hafa dæmt brot hérna. Skil honum hérna yfir. Vel gert þarna. Koma Álftanesingar en góð vörn hjá Leo. Styrmi, nei Alexander segi síðan hann í baráttunni við Jóhann. Hver á þennan? Það er Álftanes. Koma þeir hér. Kemur Leo. Á Elmar. Flott vörn hérna. Kemur Elmar nær hann þessu. Nei, góð vörn hjá Birki að mér sýndist að vera. Boltinn inn á teiginn. Og hvar endar þetta? Missir hann í markinu hann Aron en
liðsfélagarnir koma til bjargar hana og svo frábær vörn hjá Alexander. Nei, Alex segi ég. Kemur Elmar, ætlar að pota honum hann á félaga sinn Alexander Gauta. Fín hugsun, Leo kemst inn í þetta. Hörku barða hérna á miðjunni og hér koma HK-ingar. Breki eldir þetta. Alexander Einars, fína vörn, hann kemur þessu í hotspinnu. Þrjár mínútur eftir að þessu hérna rúmlega. Nægur tími fyrir 1-2 mörk. Já, Alexander Gauti nær þessum. Setur hann hana inn á miðjuna á Gunna. Gunni finnur Elmar hér, geta þeir nýtt sér þetta. Inn á tegin, skoti, hvað endar þetta? Þá kemur Gabriel. En flott vörn hjá HK-ingum. Kemur Breki. Já, vel gert hjá honum hérna. Inn á tegin. Skoti. Það fer innkast hinum megin. Já, kemur HK með þetta Alexander Veigar í markinu. Kemur svo með hálofta bolta hérna fram völlin. Elmar fyrstur á hann. Kemur Alexander Einars. Ennþá með hann, fer bara í skotið og það er rétt fram hjá markinu. Fínasta tilraun. Já, alls ekkert svo galið. Kemur Breki fyrir HK. Góð vörn hjá Alexander. Gunni ætlaði að finna Alexander Gauta hana. Gekk ekki en fær hann síðan hér. Já, vel gert hjá Alexander Gauta hérna. Komin inn á tegin. Skotið er frábælega var í Aron í markinu. Þá er komnir í skyndisókn hinum megin. Elmar 1-1 við Alexander Einars. Hvað gerir hann hér? Já, komin inn á tegin með skotið og þessi er inni. Frábærlega gert hjá Elmari Levi. Kemur HK-ingum hérna í 3-1. Þeirra er 1 mínúta eftir að þessu. Já, virkilega vel gert hjá HK hér. Virðast alltaf sigla þessu. En þetta er ekki búið fyrir en dómarinn segir það. Gunni. Þá er það Gabriel. Já, Alexander Gauta. Hann með fyrirgjöfina en Aron með þetta í markinu. Fín sókn þarna hjá Álftanesi. Geta HK-ingar komið hinum megin. En Gunni stoppar þetta. Kemur hún svo í hann á Alex. Hann ætlar bara í skoti, gerir það og þessi er inni. Frábært skot þarna. Langt fyrir utan tegin. Einn alvöru snutta hérna í lokin. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka hjá okkur. Og það er HK sem að vinnur hér 3-2 sigur á Álftanesi í ensku deildinni. Við ætlum að koma að Vörmuspori aftur.
Já, við erum þá komin hér af stað með næsta leik í frönsku deildinni. Þetta er leikur Þór 3 á móti Stjörnunni Alex Þór. Hörku leikur í vændum, Björgvin. Heldur betur. Komin hér í gang. Engin leikskýrsla fyrir þessa leiki. Stjarnan er að sleppa hérna í gegn og skýtur, en glæsilega varið. Koma Þórsar að reyna að byggja upp sóknirna. Stjarnan pressa vel, hann heldur boltanum. Eysteinn sýndist mér þetta að vera í Þórsliðinu. Svo Björgvin sagði, við erum ekki með skýrslur en það eru nöfn á bakkinu á svo leikmönnum. Koma Þórsararnir, fellur við hérna, hann heldur boltanum, kemur honum að félaga sinn. Eysteinn, hörku spretti, nær hann halda boltanum. Nei, er svarið, markspyrna. Stjarnan reyna að koma hann fyrir en vel vakandi í vörninni Þórsarar. Reynir Stjarnan aftur, lyftur hann inn fyrir en enn og aftur eru þeir vel vakandi hérna. Sterkur stjörnumaður hérna með hörku tilraunir fram hjá markinu. Dómarinn sagði öxl í öxl. Líklega var það rétt hjá honum. Björgvin hefur bara yfirgefið mig hérna, ég sé um þetta einn. Ég verið að láta ykkur það nægja. Bæði lið svona aðeins að þreifa fyrir sér. Prjóna sér þetta í gegn. Næstu því alla leið. Mikil barátta boltan hérna. Það mikilvægt að koma auka bolti hérna inn á frá velli 9. Og skila honum. Ætlar að setja hann upp hægri aðeins og fastur beint á stjörnumann. Reynir síðan skotið en Þórsarar komast fyrir þetta. Í bili. Koma stjörnumennina. Sending fyrir. Nei, það stöðva þetta. Stór og sterkur hérna. Tróð sér bara í gegn. Þórsarar vinna boltan aftur. Stjarnan pressar þetta innspark fyrir Þórsara. Styrmir Leó, ætlar að taka það. Eysteinn sem ætlar að taka þessa. Enn og aftur koma stjörnumenn þessu í innspark. Skemmtileg hreyfing þarna en Þórsararnir eiga þennan. Það kom hann fyrir mikil barátta þarna. Þórsarar vinna hann aftur eða hvað.
Nei, Stjörnumenn eru komin með hann. Flottur snúningur þarna, kemur hann fram að félaga sinn. Hörku sprettur, stígur þarna boltan, dettur en er ennþá með hann. En Þórsar að stoppa þetta á endanum. Þarna smá boltinn boppar þarna yfir markvörð Þórsara og inn. Stjörnumenn komnir í 1-0. Þetta var óheppilegt. Misreiknaði sig aðeins þarna í markinu og boltinn boppaði yfir hann. Svona getur gerst. Mikil barátta þarna um boltan. Þórsar koma þessu fram. Geraði hérna skilaði sig á tilbaka markmann sinn sem ætlar að taka hann í fyrsta þarna. Slæsa hann. Þórsar komnir í færi skot en vel varið. Fáum hornspyrnu. Hornspyrna á stór hættulugum. Hættulegasta horn síðustu ára og hérna kemur spyrnan inn í miðjandegin. Fáum annað. Nei, fegum ekkert annað að markspyrna. Innspark sem Þórsar að reyga. Kemur Stjarnan með þetta. Hann er pínu einn akkurat núna. Félag hans er að koma í seinni skipunum. Kemur þarna fínasti bolti en Þórsar að skalla þetta í innspark. Ætlar að sitja hann hérna ekki alveg vakandi hérna Stjörnumenn. Erum með hann hérna á í færi og skotið rétt yfir markið. Boltinn týndur. Nei, hann er kominn. Mikil barátta í þessu hérna, í þessum fyrri hálfleik. Svo áður segir að við erum 2:15 í dag og restin á mótinu. Bara forkeppnin sem var 2:12. Hörku sprettur. Næra að halda þessu inn á eitthvað. Stígur svo á bolta og brúsa einhvern veginn á sama tíma. Fellur við. Mikil barátta á miðjunni. Stjörnumenn lásu þetta vel. Kom hann fram með hvað hann er vel vakandi hérna í vörninni. Númer 14. Innspark. Aftur. Það setur hann tilbaka og reyna að byggja upp. Tekur eitt langan boltinn í Þórsaran og hornspyrna væntanlega niðurstaðan.
Fór hann nær, fekk hann aftur. Vel tekið á móti þarna hjá Eysteini sýndist myndi að vera. Það eins og Dimitar Berbatov. Slíkt var touchið. Það slettum aðeins. Reyndi þarna skemmtilega snúning. Gekk ekki og þarna smá misskilningur. Stjörnumaðurinn nær boltanum. Reynir síðan bara skotið eða hvort þetta hafi verið sending. Þannig aðeins og fastur fyrir sendingu, aðeins og laust fyrir skot. Hörkusprettur. Hann enn með hann. Finnur félaga sinn, hann komin í færi og Þórsararnir, frábær skyndisókn þarna. En boltinn í hliðanettið rétt framhjá. Virkilega skemmtileg skyndisókn þarna hjá Þórsarum. Andri nr. 29 í Stjörnuliðinu eins og ég segi, reyni að sjá svona eins vel og ég get nöfnin aftan á bakki leikmanna. Við erum ekki með skýrslur. Hörkusprettur. Skemmtileg fótavinna þarna og reynir síðan skotið og það rétt framhjá. Frábær fótavinna þarna. Gerði þetta virkilega vel, kom sér í skotið en rétt framhjá markinu. Hérna, alveg laus hérna hann Andri út í vinstra megin. Tekur skærin að gengur upp eða hvað hann er. Jó, ég sé ekki nafnið á hann, ég ætla ekki að búa til eitthvað nafn. Gerði þetta vel í vörninni. Mói heyrist mér. Rosalega vel gert. Þetta var hrikalega vel gert. Kom boltanum á félaga sinn hann og Þórsararnir jafna. Aftur sýnir hann. Þú veist, ég veit ekki hvað hann heitir. Séð það ekki. Frábæra fótavinnu hann og laumar honum inn á félaga sinn. Sem var þarna einn óvaldaður, jafnar metin. Koma Stjörnumenn. Andri reynir bara skot, Mái. Góða vörn þarna. Spark sem Þórsararnir fengu. Virkilega vel gert þarna og laumar hann svo inn fyrir og Eysteinn sloppinn einn í gegn. Skotinn vel varið. Virkilega flott sending inn fyrir, gott hlaup en vel varið. Kom hann inn í miðjan teginn en Stjörnumenn skalla þetta. Og svo hörkutilurinn hann hittir hann ekki alveg nóg vel á félaga sinn. En Stjörnumenn vel vakandi. Þórsararnir búin að vinna hann aftur en hörkutækling hann. Frábær varnartækling. Nú fer dómarinn að líta klukkun sína. Flauta til hálfleiks mjög líklega núna og við ætlum að taka okkur smá pásu 1-1 í hálfleik, komum eitt smá.
Og við erum komin inn á stað og Stjarnan strax í færi með skotið rétt framhjá. En markspyrna þá sem hann taka stutt og svo langan. Og Eysteinn hörku bartu hérna en hann stóð þetta vel í vörninni hérna á Stjörnunni. Já, gerir þetta vel. Ekki hægt að vera með svona tæknimenn hérna sem er með grín. Hérna koma Þórsarnir í dauðafæri. Væl varið. Tæknimenn með grín. Það er Rear Brít. Hvað gera Stjörnumenn hér? Flott spil á Stjörnumönnum hérna. Þórsarnir þétti tilbaka. Og Þórsarnir vinna innsparkið. Hörkuskalli hérna, varnarskalli. Kemur Stjörnunni beint í sóknin aftur. Og svo erum við skotið frábær markvarsla. Frábær markvarsla þarna og fáum hornspyrnu. Hornspyrnu á hættulegum. Kemur hérna gegnum allan pakkan. Ríkala skemmtileg hornspyrna þarna gegnum allan pakkan samt. Og þarna skilur hann að félaga sinn aðeins og fast að ná ekki að hemja hann. Frábær móttaka en vel vakandi í vörninni. Virkilega góð móttaka þarna. Stóra manninum fremst Stjörnunni. Aftur hornspyrnan í gegnum allan pakkan. Þórsarnir að reyna að vera snöggir. Það. Koma hérna. Góður sprettur hérna. Hann er komin í færi með skotið rétt framhjá. Barátta hérna, það er allt í jafnum. 1-1. Það er 19 mínútur að detta á klukkuna. Flott spil á Stjörnumönnum hérna. Kemur hérna Stjörnumenn vilja meina að hann hafi notað hendurnar hérna. Dómarinn ekki sammála, hlustum á dómarann. Nennum ekki að lenda í öðrum áramótaskets. Næna mótinu fer ekki út í þá sálma samt. Kemur að Róman heyrðist með hann heita, tekur boltan með sér, stoppaður en vinnur innsparkið. Það ætlar að gera hér. Fær hreyfinguna, Stjörnumenn komast inn í þetta og vinna innsparkið.
Róman sé ekki alveg hvað er að gerast þetta er boltinn kominn fram Stjörnumenn vinna innspark Róman ætlar að taka hann í fyrsta erfiðu bolti þarna mikil snúningur á honum markverður Stjörnunnar ætlaði að grípa hann náði ekki að halda honum boltinn í hornspyrnu kemur hérna út ætlar að taka hann beint í skoti en Stjörnumenn lása þetta og vinna aukaspyrnuna hárrétt Stjörnumenn náðu að lesa þetta þarna voru vel vakandi fyrir þessu það var eitthvað æfingasvæðinu á Þórshöfðunum við höfum séð svona virka hérna boltinn lag hann í gegnum allt Stjörnumenn með skoti rétt framhjá og tilurinn hjá Stjörnumönnum en beint í lúkurnar á markverði Þórsara skemmtilega gert hérna en Flóki vel vakandi í vörninni hjá Stjörnumönnum og svo skotið er rétt fram hjá Stjörnumenn Þórsarnir stoppa það en hann er engi Þórsari og staðan ennþá 1-1 hérna en það er tími fyrir mark eða mörk það er alveg á hreinu innspark sem Þórsarnir eiga setur hann út og eitt langur fram og Flóki í Stjörnuvörninni er fljótur, stór og sterkur en hérna hörku tilraun hérna hjá Þórsurum rétt framhjá alltaf fjall hérna skemmtilega fyrir hann og auðvitað áttu að skjóta bara en rétt fram hjá markinu hitt hann vel, stefnan ekki nógu góð hérna Stjörnumenn Andri held ég á hann enn með hann en Þórsarar bjarga hornspyrna á títtnefndum hættulega staðnum hvað gerir hér? Síðustu tvær hafa farið í gegnum allan pakkan. Hérna kemur hún á nær en Þórsarar velvakandi í vörninni. Þjálfari Þórsara nánast búinn að fella sinn eigin mann hérna en boltinn var farin út af. Hérna Stjörnur ætla að taka hérna skemmtilega snúning, gekk ekki. Eysteinn ætla að finna félagið sinn að það í hælinn óheppinn þarna eru sloppnir í gegn hittar hann ekki alveg nógu vel hérna og rétt framhjá þarna kemur spyrnan bara í gegnum miðjan pakkan Andri vel vakandi hérna en Þórsararnir pressuðu þetta vel það eru komnir í færi hvað gera hann hérna, gera þetta skemmtilega finnur félagið sinni nóti en þá meðan ætlar að setja hann inn í en beint í lúkurnar á markverði Stjörnunnar
Þórsararnir pressa rosalega vel núna á Eysteinn. Heilmikil stærðan munur hérna og það vítaspyrna sýnist mér. Já, hann náði að koma sér fram fyrir hann, fekk bakgrindíkuna, notaði stærðarmunur hérna og vinnur vítaspyrnu fyrir Þórsara. Og kemur hér og hann skorar af öryggi. Þórsararnir komast í 2-1 þegar 4 mínútur eru eftir af þessu. Stjörnumenn, finnur bara Þórsaran hérna sem komin í skotfæri á hörkuskot en rétt fram hjá. Mikil barátta boltan. Já, aukaspyrna. Þetta klárlega skotfæri. Kemur hér hörku tilraun. Vel vakandi í markinu að náða að koma boltarmann í gegnum pakkan. Gera Stjörnumenn hér. Koma Stjörnumenn hérna. Vel vakandi hérna 1-2 í vörninni. Kemur aftur hérna. Hörku tilraun vel varið. Hvað endar þetta? Stjörnumenn koma þessu í burtu. Nei, Þórsararnir komu þessu í burtu. Það gerist hérna sé ekkert fyrir áhorfendum akkurat núna. Takk hérna sprettin, ennþá með hann. Markspyrna, marki Stjörnunnar. Virkilega vel gert hérna. Þórsararnir komnir bara í skotfæri, tekur skotið rétt fram hjá. 1 mínúta eftir af þessu, staðan 2-1 fyrir Þórsarana. Gæti reynda að vera eitthvað aðeins minna eftir. Við vorum pínu seinir á tímanum hérna í upphafi seinni. Þarna náða laumunum hérna og hvað gerist? Var þetta á línu hérna Stjörnumaðurinn. Og þarna flautar dómari leiksins til leiksloka. Lokatölur 2-1 fyrir Þór. Og við komum aftur eftir smástund með næsta leik.
Já, og þá erum við næst í dönsku deildinni. Þetta er leikur KR 3, Fjölnir 3. Ég er með lið Fjölnismanna hérna. Það er nummer 2 Kristófer Atlas, nummer 23 Gunnar Helgi, nummer 24 Elvar Guðni, 28 er Adrian Máni, Elias Baran er nummer 42, 56 er Ármann, 60 er Viktor Sölvi og 84 er Gísli Dór. Og þetta er komið að staðina hjá okkur. Það eru KR-ingar sem eru komnir bara einn í færi. En Fjölnismenn þétti fyrir, stoppa þetta í bili í það minnsta. Það dettur hérna Kristófer í góðri pressu, en hann stendur þetta af sér. KR-ingurinn og finnur félaga sinn hérna. Hvað gerist hérna? Hotspilna. Hörku barátta hérna endar í annari hotspilnu, syns mér. Kemur hérna nær. Hörku spilna hérna yfir allan pakkan. Gerist hér, Fjölnismenn með hann. Koma sér hérna KR-ingar stöða þetta. Sitt hérna tilbaka, fresta þess að byrja sóknina. Góð pressa hjá KR-ingum og hörku tilraunin. Farið í varnarmann, hotspilna. Kemur hérna inn í miðjan tegin, gegnum allan pakkan. Innspark. Gera þetta hérna, KR-ingar komnir í færi eða hvað. Fjölnismenn koma þessi burtu. KR-ingar aftur konum meðan spila hérna á mill sín í öftustu línu. KR-ingar koma hann með það fyrir. Já, nær hann með það fjær. Með skotið, hörku markvarsla hérna. Nú veit ég ekkert hver þetta er í markinu. Hann er nú með hvað? 23 sýnist mér. Þá er það Gunnar Helgi. Fín tilraun en framhjá markinu. Spila Fjölnismenn aftast, KR-ingar pressa þetta vel. Flott spil hjá Fjölnismennum, en KR-ingar sem fyrir komast inn í þetta, en góð pressa hjá Kristófer Atlas. Og svo fram. Það er Elvar, reynir að ná sér aðeins á fastu fyrir hann. KR-ingar ætla að sitja hérna fram. Fjölnismenn fyrir, en KR-ingar fá hann aftur. Hvað gera KR-ingar hér? Hagnaður hérna. Já,
dómaranum. Boltinn inn í. Bjarga þessu þarna Fjölnismenn. Káringar. Langar að segja að þessi heiti Andrés, númer 47 hjá Káringum. Adrian Máni ætlar að taka þessa aukaspyrnu. Kemur hann hérna beint í hendurnar á markverði Káringa. Hörkusprettur hjá Sölva, heyrist mér að heita. Gerar hér. Ætlar að setja hann inn fyrir Finnu félaga sinn. Kemur hérna í lúkurnar á. Ætlar að kalla hann Gunnar Helga í bili allavega. Og þannig annað kemur í ljós. Hörku barða þarna Fjölnismenn með hann. En allalega markvörð Káringa. Hvað gerist? Fljótur að koma honum í leik. Hörku sendi hérna á Elvar. Er hérna í færi eða hvað? Það er ná að vinna vel tilbaka Káringar og boltinn í lúkurnar á markverði þeirra. Flott spil Fjölnismönnum. Góð pressa í Káringum. Smá misskilningur hver ætlar að taka hann en finna það út á endanum. Káringar með hann. En boltinn í lúkurnar á markverði Fjölnis. Góður bolti hérna inn fyrir. Hann tekur skotið. Varið eða hvað? Nei, hann lekur inn. Sýnist þetta að vera Elvar Guðni sem átti þetta skot. Markvörður Káringa var í þessu. Lag inn boltinn. Gerist hér. Káringar spila hérna á milli sín. Fjölnismenn vinna hann. Elvar ætlaði að taka þetta einn bara þarna, var einn. Gekk ekki. Gerar hér að reyna að byggja upp sókn í róleitum. Ætlaði síðan að taka hann eitt langan en Fjölnismenn stoppa það, en gerir vel þarna í vörninni á Káringum. Hvað gerist hér? Fjall þarna við en ekkert á þetta.
Ætlar að setja hann á móti og það gengur upp. Langur bolti hann í gegnum allt. Hvað endar þetta? Hann í skotfæri, hvað gerir hann? Finnur félaga sinn sem þá komin í færi en skýtur rétt fram hjá markinu. Hótaði þarna skotinu og laði hann til hliðar á félaga sinn en skotið rétt fram hjá. KR aftur komið með hann. Innspark sem þeir vinna. Hann ætlar bara í skoti síns mér, já, fyrir varnarmann og í horn. Kemur hérna hörkuskot í varnarmann, boltinn dettur hérna fyrir hann á afturskot og ver í horn. Kemur hann í færi með skotið í varnarmann. Takandi hann stutt, kom hann fyrir, hann er hann einn, missir hann gegnum sig. Leggur hann út af félaga sem með skotið en yfir markið. Gerist hér hörkuskot yfir markið. Hörku tilur hann að framhjá fjær stönginni, svo nálægt var það. Þvert yfir markið. Fjölnismenn hérna að reyna. Hvað gerist? Boltinn dettur fyrir KR-ingana hana. Og þeir skora. Jafna metin. Það 2 mínútur eftir á sem fyrir hálfleik hérna. Góð pressa þarna, þeir ætla að koma sér yfir strax eða hvað. Komnir hérna í færi. Já, vítaspyrna. Vítaspyrna er það. Hárréttur dómur. Vítaspyrna fyrir KR-inga. Kemur hér, hvað gerir hann? Hörkuspyrna. Örugg spyrna og kemur KR-ingum hérna allt í einu í 2-1 þegar 1 mínúta er eftir þessu. Dagur held ég að hann heiti sem tók þessa spyrnu. Hvað gera KR-ingar hérna? Annað færi bara, hann verið þetta hörku tilraun. KR-ingar glaðvöknuðu allt í einu inn á vellinum.
Vinna hérna hotspinnu. Taka það stutt. Ætla síðan að setja hann fyrir, gekk ekki en fá innsparkið. Rétt hjá dómara leiksins, stoppa þetta. Boltinn þarf að vera að stoppa á línunni. Það voru Fjölnismenn sem eiga gera þær hér, reyna að koma honum langan. Dómari leiksins flautar til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu. Nei, hann flautar bara ekki til hálfleiks. Núna flautar hann til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu. Við erum að fara á stað aftur. Og það er komið að stað. Seinni hálfleikur. KR-ingar leiða 2-1. Það er nóg eftir þessu. KR-ingar eru komnir hérna í færi bara. Og endar í markspyrnu sýnst mér. Eða hvað? Já, markspyrnan var að koma Fjölnismenn. KR-ingar byggja upp sókn. Hvað gera þær hér? Reyndi þarna skot, sendingu en það kom í varnarmanni Fjölnis. Hotspinna kemur hérna á fjær, reynir síðan skotið en framhjá markinu.
hérna innsparkið þvert yfir. Svo inn fyrir. Og hvað gerir hann? Vel vakandi í markinu. Það í hornspyrnu. Káringar hérna, góð pressa í Fjölnismönnum. Káringar halda þessu. Hörkusprettur. Fjölnismenn reyna að byggja upp aftasta manni. Gerist hér að dómarinn stoppar þetta. Kemur hérna hörku tilraun framhjá markinu. Kemur hér og Káringar enn og aftur en vel vakandi hérna í vörninni. Sá ekki alveg hver þetta var sem átti þessa tæklingu en virkilega góð var hún. Andrés á Dag. Hérna flott spil á Káringum akkurat núna. Hann er komin inn í skotfæri á skotið en rétt yfir markið. Káringar enn og aftur búin að vinna boltan. Hörku skot en vel varið. Vel varið hjá Adjeld Gunnari Helga í markinu. Fjölnismenn. Dagur vinnur hann. Heldur bara áfram, stoppar. Finnur félaga sinna þarna en Elías sýndist mér þarna í vörninni. Gerði vel og það var Kristófur Atlas á hörkuspretti en Káringar vinna vel tilbaka. Hotspyrna Fjölnismenn eiga. Kemur þetta fastur niður í bjarga á línu Káringar.
Fjölnir ennþá með hann. Ennþá aftur vera hann. Þá er KR loksins koma að þessu. Hörku sprettur. Nú þarf hann félaga sem með sér. En Fjölnismenn vinna vel tilbaka. Bjarga þessu. Ætlaði bara að prjóna sig þarna í gegn en Elías að mér sýndist þéttur í vörninni. Kemur hérna hörkuspyrna á nær en í Fjölnismann og í annað horn. Kemur núna fjær yfir allan pakkan og innspark sem Fjölnismenn eiga. Aftur vinna KR-ingarinn, Fjölnismenn vinna hann tilbaka. Bjarga vel hérna í markinu. 6 mínútur eftir og KR-ingar að vinna 2-1. KR-ingar vinna hann aftur hérna. Góð pressa á KR-ingum en hann ver vel í markinu. Heldur hann hérna inn á. Fjölnismenn hérna komast ekki lengra en fá aðra til hún hér eða hvað. KR-ingar stöðva þetta. Reynir bara skotið, gerir þá vel varið. Var þarna bara að syngja upp í skeytunum. En vel varið. KR-ingar taka stutt, 1-2, ætla síðan að taka hann í fyrsta inn í en hitt hann ekki alveg nógu vel þarna. Það gerist hérna. Mikið fram og tilbaka hérna akkurat núna. KR-ingar setur hann fastan fyrir en aðeins og fastur þvert yfir. KR-ingar með skotið, vel varið. Fjölnismenn taka þetta stutt. Aftur kemst hann. Markspyrna eða var þetta hotspyrna, aðeins spurningin. Það gera Fjölnismenn hér. Hann með félaga sem með sér. KR-ingar vinna vel tilbaka. Frábær sending, boltinn í gegnum pakkan og endar í markspyrnu fyrir KR-inga.
Þarna finnur félag sinn sterkur með hann ennþá. Fann þarna félag sinn, dómarinn veitti hagnaðinn og KR skora. Það var þetta hörku samstuðin, KR héldu boltanum og skoruðu. Þrjú eitt fyrir KR. 2 mínútur eftir þessu. Það er svo langur beint í lúkurnar á markverði KR. Félagsmenn komast inn í þetta að freista þess að minnka muninn. En ágætis tilraun, en beint í hendurnar á markverði KR aftur. Og vinnur tími með KR-ingum, ekkert að flýta sér. Spila bara hérna aftast. Svo reyna að skoti, klæsileg sjónvarpsmarkvarsla þarna fyrir okkur. Hornspyrna sem Fjölnismenn eiga. Þegar hálf mínúta er eftir af þessu. Hörku spyrna þarna, vel vakandi í markinu. Fjölnismenn hefðu bara þurft litla snertingu þarna. En þarna koma KR-ingar, tíminn vinnur með þeim, eins og ég segi, ætlar að finna félagið sinna þarna aðeins að fasta eða hvað. Nei, heldur hann inn á. Kemur sér bara inn í teginn. Ætlar síðan að setja hann inn í en fer í stöngina og dómari leiksins flautar þetta bara af. Loka tölur 3-1 fyrir KR. Tökum okkur smá pásu og komum aftur smá stund.
Já, þá erum við mætt í næsta leik. Það er engin önnur en sú argentínska sem er komin hér á stað. Fara yfir lið HK. Það er númer 6 Patrik, númer 74 Jóhann Berg, númer 28 Guðmundur, númer 17 Kristófer, númer 10 Kristján, númer 16 Breki Freyr, númer 96 Valur, 26 Fannberg og númer 10 er Marino. Þetta er komið í gangi hérna hjá okkur. Og skotið, og það er mark! Glæsilegt skot þarna fyrir utan teiginn. KM komnir yfir. Já. Lét bara vaða þarna Magni. Og hörku skot þarna. Já. Stórkostlega skemmtun hérna bara strax fyrstu mínútu leiksins. Koma HK. Patrik. Já, tilbaka. Sé ekki alveg númerið á markmannum hann, en ég er ekki alveg viss hver er í markinu hjá HK. Það var Aron, alla leið tilbaka. Bolti svo hérna fram. Og þá koma HK-ingar að sleppa í gegn hérna eitthvað. Kristófer með skotið og rétt framhjá. Á frábær tilraun. Snýr hérna af sig varnarmanninn og lætur vaða, en þessi rétt framhjá markinu. Koma KM hinum megin. Langur fram hérna hjá markmanni HK. Og Magni tilbaka. Og Aron aftur tilbaka. Rólegir hérna bara í uppspilinu KM. Já, fínt spil hjá KM-um hérna. Og svo stungan hérna inn fyrir að koma inn á teiginn. Hvað gera þeir hér? Skotið, það er framhjá. Já, fínt spil hjá KM-um hérna, en ofnir með skotið. Koma HK, já, þetta er rétt. Magni brýtur af sér hana, þetta er hárrétt. Sleppi í gegn hérna HK-menn eða eitthvað. Skotið, en já, endur taka aukaspyrnuna, sýnst mér. Stungan inn fyrir, en markmaður HK með þetta allt á hreinu. Þá er það Kristófer. Setur hann á Kristján sem færi hann svo yfir og aftur á Kristófer. Það stígur á boltan óöpinn, var að sleppa í gegn og svo skotið, en frábærlega varið. Koma HK-menn aftur og við það að sleppa í gegn hana. Fín vörn hjá KA. Heldur þessum inn á eitthvað. Já, gerir það. Karel yfir á Magna. Og Aron ætlar að finna hann aftur hana. Gekk ekki, fín hugsun. Kemur Kristófer. Hann missir boltan hana ofalega á vellinu. Og Magni. Aron ætlar að finna hann aftur, gekk ekki, en Magni vinnur hann hana inn í teig, HK. Léleg óöpum með sendingun tilbaka hana.
Kristoffer heldur þessu inn á. Já, gerir það. Koma KM-menn. Boltinn hér tilbaka. Það var Óskar inn á teignum. Yfir á Magna. Hann inn á Karel sem með skotið. Varið, frábærlega varið í markinu. Hjá HK. Langur fram hérna. Já, góður skalli hana. KM-menn komnir á hann aftur. Óskar. Inn á Karel. En komast inn í þetta. Þá var það Kristján. Eða Marino. Já, eftir að finna út í þið. Tveir hana númer 10. Langur fram, Óskar reynsar. Óskar kemst aftur inn í þetta hana. Og þá var það Kristoffer sloppinn í gegn eða hvað. Snýrast í varnarmanninn en vel var í markinu. Hann náði ekki nógu góðu skoti, þannig að hann var búinn að gera allt frábærlega fram að því. Svo bara óheppinn með skoti í rauninni. Það var Halldór. Er hann að sleppa í gegn eða hvað, kominn inn á teiginn. Skotið, það er í hliðarneti. Já, hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Geta HK komið hratt, já þetta er rétt. Þetta er hárrétt brot. Það var ekki Patrik sem var að hörku spretti hérna. Það ætlar svo bara að lúðra þessu hérna á markið, þessi yfir markið. Innan hérna hátt af vellinum HK. Finnur Kristoffer inn teig eða hvað. Já, Óskar reynsar, þá er það Halldór á Magna eða Aron. Já, hvorugur nær boltanum. Já, þá er það Breki. Alla leið tilbaka. Held að með það sé ég sá eitthvað af númeri markvarða HK að sé Jóhann Berg sem er í markinu. Já, hérna sé ég það skýrt og greinilega að það er Jóhann Berg sem er í markinu. En þá kemur Halldór fyrir KA inn á teiginn með skoti. En þar er títt nefndur Jóhann Berg sem að grípa boltan frábærlega. Koma HK tilbaka á Jóhann, stilla upp, vel gert hjá þeim. Langur fram á Kristoffer og ætlar að stinga honum hann inn á Kristoffer. Óheppinn hann að var það Halldór. Frábærlega gert hjá KA, kominn hérna inn á teiginn með skotið og þessi er inni. Virkilega vel gert þarna hjá KA. Hlaupa þarna upp vinstri kantinn og setja hann í netið, frábærlega gert. HK var búið að vera að ógna jöfnunarmarkinu heldur betur. Geggjum stungusendingum og annað. Og það var vel gert þarna hjá Jóhanni að finna val. Smá þungt touch hjá honum. Þá kemur KA Aron. Færir hann yfir.
Og svo mislukkuð sending hérna fram á við. Markspyrna. Markspyrna frá marki HK. Það Jóhann Berg sem tekur hana. Ára Halldór. Já, HK komast inn í þetta, geta mögulega sótt hratt hérna. Finna Kristófer. Og hann kemur honum alla leið yfir á Val. Hann með skoti. Það framhjá. Flott sókn og spilið þarna hjá HK. Sundur spiluðu vörn Káamanna þarna. Langur fram hérna, en sýnist Fannberg vera með þetta, kemur hann tilbaka á Jóa markinu og Óskar kemur sér svo frá. Koma Káamenn inn á völlinn, ennþá með hann eða hvað? Nei, góð vörn hana. Á brot rétt. HK hér, langar fram, þeir skýla þessu bara út af eða, nei, markmaðurinn hirðir hann. Kemur Óskar hér. Ætlar hann allarleið sjálfur, setja hann á Halldór sem komin í færi, ætlar að setja hann aftur á Óskar, en glæsilegur varnarleikur hérna. Já, HK koma sér fyrir þetta, gera virkilega vel. Það var Þorkell sem skoraði þarna fyrir Káa annað marki áðan. Það var bara stolið mér, hann datt inn núna. Ég varð að koma því að. Karel og Halldór fær hann aftur eða hvað? Nei, hörku varnarleikur hann hjá Patrik. Var það Þorkell. Inn á Aron. HK vinnur hennan, getur mögulega svo hratt. Nei, Óskar. Hörku baráttu hérna á milli Vals og Óskars. Og hver vinnur þennan? Guðmundur. En Káa virðist eiga innsparkið. Koma Káamenn. Þorkell að sleppa í gegn hérna eða hvað, komin með boltan á kantinn á Halldór, en hittir ekki boltan, ætlaði bara að skalla hann frí skalli, en hittir ekki boltan. Innspark hérna við hornfána. Jakob dómari vill endurtaka spyrnuna, má ekki lyfta honum. Koma HK hér, 3-1, en Óskar með boltan tilbaka. Vel leist hjá markmanni Káa, hana kemur Þorkell og fínt spil hérna, en enn eina ferðina komast þeir inn í þetta í vörninni, gera þetta virkilega vel í vörninni. Ári Kristófer
Finna Val hann heldur ennþá boltan. Nei, Halldór vinnur hann. Það er allt í einu orðnir 3-2 hinum megin. Karel. Hörkuvörn hann. Valur. Boltan hérna fram, 2-1. Getaði nýtt sér þetta. Kristoffer að sleppa hérna í gegn. Já, ennþá með. Nei, Óskar vinnur hann á honum. Fín vörn. Þá nýtir skommina dómari sér það og flautar til hálfleiks. Við ætlum einnig að taka okkur smá pásu, komum að vörmu spori. Já, ára komin hérna í seinni hálfleikinn. Magni ætlar hérna bara að reyna að skota hann nánast frá miðju. Kemur Halldór, komin inn á teginn á Karel. Aftur út á Halldór, en komast ég fyrir þetta varnarmenn HK hann að gera glæsilega. Já, koma KM-menn, hápressa hjá HK. Já, vinna hann boltan hérna hátt á vellinum, á kemur Karel. 3-2, hvað gerir hann hér? Það að setja hann inn á Halldór, en Jói Berg með þetta í markinu. Já, pressa hérna og er að vinna hann hér eitthvað, nei. Setur hann í KM-mann og út af hana. Vinnur það svo við köllum marksspyrnu. Já, boltinn á Val hérna á miðjunni. Óskar vinnur hann.
Hver á þennan? KM eiga hann. Magni með hann hérna inn á Aron. Finnur Karel en góð vörn hann hjá HK. Já, fín vörn. Fínt spil hérna hjá HK. Valur sem kom honum hann áfram. Halldór vinnur síðan vel tilbaka. Setur hann alla leið tilbaka á markmanni. Og Karel á miðjunni. Reyna að finna Þorkell en góð vörn hana. Hver á þennan? HK. Og stingur hann inn fyrir og Kristoffer vinnur boltan komin á tegin en missir hann örlítið og langt frá sér. KM. Halldór finnur Karel. Komur hann yfir á Þorkell, gengur ekki góð vörn hana hjá Fannbergi. Það er Halldór á Þorkell sem er aðleitt hinum megin, kemur inn á völlin með skoti en Jóhann Berg með þetta hana í markinu, öruggar hendur. Það er Breki. Leita liðsfélögum sínum. Og Jóhann með boltan hérna langa fram, Óskar vinnur þennan. Heldur að sinna á eitthvað, nei. Já, Guðmundur. Hálofta boltar hérna. Fram og tilbaka. Til Karel tekur hann niður. Finnur Halldór upp í... Nei, þetta er of langt. Jóhann örugur með hennan. Lúrar hann svo hérna fram. Hárbolti. Hvað endar þetta? HK vinnur þetta. En Óskar vinnur hann síðan tilbaka. Þorkell á Óskar fær hann síðan aftur. Þá er það Magni. Háan bolta hérna fram, nær Halldór þessu, nei. Jóhann kemur út um markinu og gerir það frábærlega. Tímasetti þetta virkilega vel. Þá er það Valur eða ekki, nei. Patrik var það. Ennþá með hann hérna, glæsilega gert. Kemur Halldór komin inn á tegin, setur hann út í tegin. Þorkell er þar, næra skotinu, gerir það en þeir henda sér fyrir þetta laglega. Leikmenn HK, boltinn aftur hérna upp á Halldór. Næra halda þess inn á. Fær hann aftur á Óskar sem fer bara í skotið. Valur er fyrir því. Einsbakk sem KM eiga hér. Stilla KM upp hér. Karel, glæsilegur snúningur. Og setur Magna í gegn, hann kominn inn á tegin með skotið, það er framhjá óhöpinn. Flott spil og snúningurinn hann það, en hittir ekki markið. Koma KM aftur Magni á Óskar, langa í skotið. Það er þessi boll. En það upp. Gekk ekki á Guðmundi. Á mistökarna hjá Erik í markinu en það ver síðan skotið. En kom í kjölfarið.
Halldór tilbaka á Erik. Karel tilbaka. Þá er það Magni. Hann missir hennan út af óheppin. Halldór að komast inn á teiginn hér. Hvað gerir hann? Skotið, frábælega vari á Jóhann í markinu. Ekki búið eða hvað? Hot. Stillaði sér hérna upp. Stutt hotn, nei, blöffa það og Jóhann ver. Þá er það Kristóður hérna 1-1 en Aron sér við honum. Já, 1-2 hérna, Aron fær hann aftur með fyrirgjöfina. Karel með chippuna yfir óheppin. Já. Lúrði þarna á fjær en setur boltan yfir. Að finna hana Kristján í gegn, gekk ekki en hérna geta þær mögulega sótt hratt en Óskar sér við þessu. Þá er það Magni, setur hann á Karel. Innspark sem að káa á hér. Boltinn kominn í leik á fjær, nær Halldór þessu. Já, gerir það. Kominn inn á teiginn og Karel skorar, hælspyrna. Já, flott hælspyrna hana hjá Karel. Virkilega vel gert þarna. Staðan orðin 3-0 fyrir KA. En nægur tími eftir fyrir fleiri mörk. Langur fram Kristófer eldir. Þetta er álitlega nær hann þessu. Munaði engu að setja hann að tána í boltan. Þá er það Óskar. Nær hann þessu? Nei, flottu varnarleikur á Patrik. Og Fannberg síðan. Þá er það Karel. Finnur Halldór sem er aðleitn hinum megin. Nær hann að nýta sér þetta skoti? Nei, glæsileg varnarleikur. Patrik kemur sér tilbaka og hendur sér fyrir þetta. Þá er það búið að taka hornið hér og já, við þetta. Þá er enginn tilbaka hjá KA. Koma KA-menn Halldór að sleppa hérna inn fyrir með skotið og skorar. Já, frábær sókn hana hjá KA. Halldór skorar. Þá er Patrik kominn með þetta aftur á stað hérna fyrir okkur. Og það er Kristófer. Já, ennþá meðan gerir þetta vel, kemur honum á Kristján. En þá er Halldór kominn tilbaka í vörnina. Magni spila vel út úr þessu hérna. Kristófer, þá er 3 á 1 hérna. Setur hann yfir. Og skotið og það er mark. Flott sókn hana hjá HK. Virkilega góð sókn hjá HK þarna. Hlaupa svo og ná í boltan.
Var þetta ekki Marino sem skoraði? Held það. Koma HK aftur. Valur. Nei, Patrik segi á Kristján. Hann með boltan fyrir. Og skotið en frábæla vari á Erik. Hann lúrði hann á fjær. Virkilega vel gert. Það var að Halldór í 1-1 stöðu. Hann kemur sér fram hjá sínum manni og slepp inn á tegin. Hvað gerir hann hér? Skotið. Það er varið Karel en vel gert hjá Jóhanni hann að bjargar á línu. Kemur hún svo hérna fram á Kristófer. Þetta var virkilega vel gert. Það var Erik. Já, Þorkell með hann hérna. Flottur þrýningur. Karel þá kominn hérna upp vinstri kantinn. Þorkell á Karel, hvað gerir hann? Vinnur, nei, halda þess inn á markspinna frá marki HK. Jóhann með langan hérna fram á Kristófer en Magni gerir vel. Það var Breki. Það var Magni. Halldór. Hápressa hérna hjá HK núna. Freista þess að finna fleiri mörk hérna. Marino reynilega hættir ekki að hlaupa þarna. Alveg þvól á drengnum. Stoppar ekki. Fannberg gerir þetta vel. Kristófer hörkubartu við Halldór hana. Þá flautar dómari leiksins til leiksloka hjá okkur hér í argentínsku deildinni. KFM með 4-1 sigur. Við komum aftur eftir örskamma stund.
Þá höldum við áfram, við erum komin í ensku deildina. Það er Þór 4 á móti Þrótti 4. Þróttarar í grænum vestum. Ég er með skýrsluna hérna hjá Þórsurum. Það er númer 5 Anita Þórunn Kristinsdóttir, 77 Daniela Björk Kristinsdóttir, 22 Elisa Dagný Guðmundsdóttir, 27 Júlíana Rós Þorsteinsdóttir, 21 er Hildur Benný Jóhannsdóttir, 55 Maríanna Ósk Hafþórsdóttir, Sigríður María Ingadóttir númer 45, 25 er Sigurbjörg María Bjarnadóttir og Vilborg Harpa Jónsdóttir í markinu númer 1. Innspark sem Þórstelpur eiga. Fer bara þetta sjálf. Hann er stöðvuð í bili. Aftur innspark sem Þórsar eiga. Settir hann það tilbaka bara. Stöðvuð Þróttarar freista þess að koma sér ofar á völlinn. En vel unnið tilbaka hjá Maríönnu. Boltinn fór lengst þarna yfir næstu á völl 10. Innspark Þróttarar eiga. Þórsararnir koma hérna hörkusprettur. Daniela en vel unnið tilbaka. En Daniela vinnur boltan aftur, kemur hann fyrir. Hörku skotfæri, fínasta tilraun hjá Júlíönu sýndist mér, en yfir markið. Boltinn fór eitthvað lengst. Týndur bolti. Hvað eru mennirnir með varaboltan? Jakob dómari kominn lengst inn á vinnusvæðið hérna fyrir aftan, sækja boltan. Kemur hérna Þróttarar. Innspark sem Þórsararnir eiga. Setur hérna yfir Júlíana. Nær honum. Kemur honum fyrir eða hvað. Gerir það en hefur verið farin út á markspyrna. Kemur hérna hörkusprettur en vel unnið tilbaka hjá Þórstelpum. Maríanna hörkupressu en Þróttarar vinna innsparkið.
reyna að byggja upp sókn. Það fær nút á þarna. Innspark sem Hildur Benny tekur. Flott spil á Þórstelpum. En það ná. Gera Þórstelpum vel gert þarna. Hildur Benny. Og þá var Daniela. Hún stöðuð. Hörku barátta hérna. Þórsarar eiga þetta. Aftur vinna Þróttarar boltan. Það sitja hérna upp í hornið. En aðeins á fastur og Vilborg vel vakandi í markinu. Spretti hérna að reyna að setja hann inn í fínasta tilraunina á Sigríði Maríu. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna í horninu. Þórsarar með hann. Komin inn í færi. Fín skot tilraun en það er ekki nóg miklum kraft í skotið. Koma Þróttarar. Hörkufæri fyrir aftaran. Vinna Þróttarar boltan í hættulegu færi með skotið og skora. Þróttarar komnir í 1-0. Komið að staðinn aftur hjá okkur. Mikil barátta. Aftur fer boltinn eitthvað lengst. Jakob þarf að taka á sprett. Gera hérna Þórsarar stöðar. Þróttarar. Nei, það er að fara hann í vinstri kantinn. Önnur tilraun. Skemmtilega gert þarna hjá Daníelu. Vinna tilbaka á Vilborgu og reyna að byrja upp á nýtt. Enn og aftur boltinn kominn yfir á næsta völl. Þórsarar reyna að koma þessu upp í spil hérna. Gera vel með sann. Þróttarar ná hann aftur. Þróttarar komnir 2-1 og færi. Skotið en vel gert þarna. Sýndist þetta Hildur Benny í vörninni. Mjög vel. Hvað gerist hér? Færi, skot, Vilborg ver. Koma þessu síðan
Þrá. Þórsar að vinna boltan, gerir þetta vel og geta núna sótt hratt. Hörkusprettur finnur. Hörkusprettur þarna hjá Sigríði Maríu reyndi að finna að mér sýndist Elísu. En markvörður Þróttara vel vakandi í markinu. Flottur snúningur þarna og hann er ennþá með hann. Finnur félaga sinn, komin í færi. Hótar skotinu. Finnur félaga sinn síðan aftur en endar hjá Vilborgu í markinu. En eru Þróttarar að vinna boltan en Þórsar að koma þessi í burtu. Skemmtilega gert þarna og komin í skotfæri en vel varið á Vilborgu. Mikið miðjumóð hérna akkurat núna, Þróttarar spila sig í gegnum það. Þórsararnir, Elísa, já, fær aukaspyrnu rétt. Sigríður María ætlar að taka þetta. Setja langan líklega. Gerir það hörkuspyrna. Elísa lúrði þarna fyrir aftan. Aðeins og fast fyrir hana. Í lúkurnar var markvörður Þróttara. Flott vörn hjá Anítu. Undir bílinn hérna hjá okkur. Kominn í leitirnar. Þróttarar fá annan séns hérna eða hvað. Flott spil. Það eru þétta fyrir hann í vörninni að Þórsurum. Hvað gerir hann hér? Fer hann í skoti bara eða hvað? Já, gerir það en fram hjá markinu. Hann lúrði þarna félagans líka á fjær. Og aðeins of fast fyrir hann. Þróttarar. Hann er komin inn í færi eða hvað. Þá með hann. Spila hérna. Aðeins og fastur. Endar hjá Vilborgu markinu. Mikil barátt í þessu innspark sem Þórsararnir eiga. Hálf mínúta eftir af þessu hérna. Þórsarar hérna, vantar hjálp. Þróttararnir pressa. En virkilega vel gert hérna. Kemur hann svo fram. Þá flautar dómari leiksins til hálfleiks og tökum okkur smá pásu eins og leikmenn.
Já, þá komum við hérna með seinni hálfleikinn. Staðan 1-0 fyrir Þrótturum, 15 mínútur eftir. Aðeins að fastur markvörður Þróttara setur hann bara langa fram. Fínt spil hjá Þrótturum hérna og hann komin í færi eða hvað. Missi hann aðeins og langt. Skotfæri, ná að henda þessi fyrir, fá annað tækifæri eða hvað. Þá koma þessi hérna í spil, reyna aftur. Flottur snúningur. Þéttur varnarmúr Þórsara. Það komast þér inn í okkur og geta Þórsarar komið hratt á það hátna en vel unni tilbaka. Hann var 1 á móti 3. Frábærlega tímasett tækling. Og reyna Þróttarar aftur. Markverður Þróttara komið sér bara í spil, virkilega vel gert. Boltinn þetta hérna inn á leggur hérna inn á félagsinn sem á hörku í tilraun hérna, ætlaði að snúa honum hann í fjær, rétt fram hjá markinu. Flott sókn hjá Þrótturum. Þá koma Þórsararnir. Já, pínu tæft þarna en sluppu með það. Hörku tilraun hérna en Vilborg vel vakandi í markinu. Hérna, Daniela gefst ekkert upp en hann sterkur hérna, Þróttarinn heldur boltanum. Flott fótavinna hérna og hvað gerir hann? Ennþá meðan sendir hann. Já, aukaspyrna rétt. Fór hann í bakki á honum. Aukaspyrna á stórhættulegum stað. Hvað gerir hann hér? Tekur skotið og hann skorar. Hörkuspyrna. Skorar beint úr aukaspyrnunni. Kemur Þrótturum í 2-0. Virkilega vel skotið. Baldur heyrðist með hann heita. Aukaspyrna á mínu skapi. Bara fastur. Geta verið að reyna eitthvað að lyfta honum yfir vegginn á svona færi. Bara setja löppin í gegn. Þannig koma Þróttarar aftur, freista þess að bæti í. Aðeins á fastur eða hvað. Endar í markspyrnu, hann hefur verið komin út af. Taka hérna langan fram Þórsarar. Elísa á hörkuspretti en Þróttarar vinna vel tilbaka. Reyna hérna að hitta í okkur hérna. Gekk ekki. Elísa kemst þarna inn í boltan, kemur hún sér í færi eða hvað?
ennþá með hann. Finnur Daníelu. Daníel með flottan snúning en þeir eru margir hérna kringum hana. Hirða af henni boltan. Þarna gerir þetta vel hérna Þróttararnir en vel gert hjá Sigurbjörgu í vörninni. Gera hér annað innspark eða hvað? Þórsararnir eiga þetta. Þórsararnir þetta. Í staðis að reyna að koma sér ofar á völlinn. Aukaspyrna. Þarna Daníel ætlar að tróða sig bara í gegn en missir hann aðeins svo langt frá sér. Mínútur eftir þessum leik og staðan 2-0 fyrir Þróttara. Nú eftir að þessu er markað mörk og það alveg á hreinu. Kemur hérna Daníel að færa hann tekur á mót honum eiginlega bara með bakkinu. Vinnur innsparkið. Ætlar að gera hér. Fer sjálf bara. Þarf svo að skilja hann frá sér. Nei, Þróttarar koma þessi í burtu. Geta núna byggt upp hraða sókn. Heldur hann vinna á. Finnur félaga sinn hérna hinum megin. Hann stoppar. Gerir vel. Flott spil en vel vakandi hann í vörninni. Þróttarar halda áfram. En þá með hann, skot. Og hvað gerist hérna? Setur hann fram hjá. Reyna að setja hérna upp en Þróttarar. Nei, vel gert þarna, vel vakandi í markinu, hvað gerist? Nei, enda í markspyrnu, sleppa með þetta Þróttarar þarna. Hörku tilraun framhjá. Koma Þróttarar. Ekki fram og tilbaka hérna núna. Daníela elti boltan. Vel vakandi í markinu á Þrótturum. Koma Þróttarar sér í færi eða hvað? Aukaspyrna, já. Karæktið að nýjan.
ætlar að gera hér? Reikna með hann skjóti úr þessu. Gerir það fastu bolti en við komum í varnamanni þarna og síðan í hliðaneyti í annari tilraun. Markspyrna á marki Þórsara. Þróttar að komast inn í þetta og í færi en Vilborg vel. Langur beint í lúkurnar á markverði Þróttara. Koma hérna Daniela ætla að setja hann upp í hornið en þar var engin. Tíminn vinnur með Þrótturum. Þeir eru ekkert að flýta sér. Setja hann inn á miðjuna, tekur vel á mótorum með mikið pláss. Ætlar að setja hann inn fyrir en gekk ekki. Daniela hörkusprettinn næra haldan vinna eða hvað. Gerir það en er stöðuð. Fín tilraun í varnamann og hotspyrna. Kemur hérna inn á teginn. Þróttar að koma þessi burtu. Hörku sending hérna, hann er sloppinn inn í gegn en vel varið á Vilborgu. Skemmtileg. Koma Þórsarnir hérna. Nei, Þróttar að vinna vel tilbaka. Þróttararnir innspark sem Þórsararnir eiga. Þarna er Daniela að sleppa inn í gegn. Gerir þetta vel. Markverðið Þróttara vel vakandi þarna. Kom vel á móti. Stoppar þetta. Daniela ætlaði að fara þarna fram í á honum. Eina sem hún gat gert til að eiga möguleika á að skora. En hann lokaði þessu vel. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Lokatölur 2-0 fyrir Þróttara og við komum aftur eftir smástund.
Þá erum við hér komin í næsta leik. Það er Vestri Fataya á móti Aftureldingu í frönsku deildinni. En mér skjallast ekki á Afturelding Jakob. Og leikurinn kominn í gangi hérna hjá okkur. Boltinn inn á teiginn. Og svo skotið hérna fyrir utan, en vel varist. Vinna boltan hérna. Aftur vestramenn, Sæmi, kemst ekki í skotið. Þá kemur Afturelding ennþá með hann hérna á kantinu. Kemur inn á völlinn. Skotið, það er framhjá. Dagur. Dagur vinnur hann aftur fyrir Aftureldingu. Setur hann hérna upp í kantinn. Náður að halda þessu inn á. Nei, aðeins á langu fyrir Vigni. Hörku barátta hérna. Elvar vinnur hann fyrir Aftureldingu. Komast í gegn hérna eða hvað. Kemur inn á völlinn. Finnur Vigni hinum megin. Hann fer í skotið. En góð vörn hann hjá Vestra. Skotið hérna bara langt fyrir utan gerir það. Hörku vörn hérna hjá Vestra. Já, flott barátta þetta. Boltinn í leik hérna á Vestra. Það er Vignir inn á miðjuna, komast inn á teiginn hérna og hvað? Vítaspyrna hérna sýnist mér. Skotið í stöngina. Fylgir eftir en vel varið. Ekki búið, jú. Áframhaldur Afturelding. Kemur hornspyrnan á fjær, en hesta yfir allan pakkan. Afturelding, nei, segir Vestri sem að á þetta innspark er. Vildu fá hann á óbeinu aukaspyrnu sem hefði átt að vera í rauninni. En dómarinn ekki alveg með þetta á hreinu hana. En Afturelding búið að vinna boltan aftur. Þá kemur Vestri. En Afturelding hreinsar.
Birgir setur hann hérna fram. Hörku barátta hana. Ykkar taka sér góðan tími í þetta. Vestramenn. Afturhalding vinnur hann hér eða hvað? Nei. En þá meðan hann í öftustu línu. Kemur Afturhalding aftur. Komnir inn á teiginn, setur hann fyrir en hetti gegnum allan pakkan hana. Já, óhefnir hana Afturhalding. Aftur er að ná í boltan hér. Koma vestramenn hér, búið að taka innsparkið. Ætlar að koma hann fram en varnarmenn Afturhalding að sjá við því. Kemur Afturhalding. Já, flott spil hérna, slepp í gegn eða hvað. Og skoti fram hjá óheppinn hana. Kemur Afturhalding. Var að fá hérna nafnalistan, þetta slökka á mér í smá stund. Alltaf gaman þegar við fáum nafnalista hjá liðunum. Langur hérna upp kantinn, Örvar nær hann þessu, það er góð vörn hjá Sæma. Og fín hreinsun hérna á vestra. Hreinsar Birgir hinum meginn í innspark. Uffi hornfána. Kemur vestri hér. Brot rétt. Kemur aukaspyrnan, Sæmi. Nei. Það er Huldar sem að tekur þetta inn á teiginn. Hvað er þetta? Á markmanni. Afturhaldingar að koma þér hér. Koma þér hér, góð vörn hjá vestramönnum. Koma Afturhaldingamenn hér inn á teiginn en góð vörn þarna á vestramönnum sem geta sótt hratt í hinn áttina. En góð vörn hjá Mark hana. Og komnir inn á teiginn, skotið, Veran í slána að fylgja eftir og skora. Frábær markvarsla þarna hjá markmanni vestra í fyrra skotinu. En
Aftureldingamenn fylgja vel á eftir og setja þetta í markið. Já, vel gert hjá þeim hérna. Já, komlega aftur í gang. Vestramenn spila hérna bara fyrsta manni. Vel spilað. Já, hvað enda þetta? Sæma hérna. Já, sem komin á flegi ferð hérna. Elvar vinnur án boltan eða eitthvað. Nei, ennþá með hann. Já, hann missir hann boltan. Óöpinn. Já. Kemur afturhelding. Góð vörn hjá Elíasi. Hörku barátta hérna miðjunni. Svo langur fram hérna, hvenær þessu? Það enginn nema markmaðurinn sem nær þessu. Já, kemur afturhelding. Já, flott vörn í Elíasi. Já, kemur Eiríkur, hörku barátta í honum hérna. Og Sæmi hinum megin fyrir skotið, frábærlega varið. Virkilega flott sóknarna hjá Vestramönnum. Kemur boltinn inn á teiginn. Markmaður Vestra, nei, Aftureldingar segi með þennan. Og þá eru Afturelding sloppin í gegn hérna, hvað gera þeir hér? Setur hann fram hjá markmanninum og í markið. Já, frábær skyndisókn hjá Aftureldingu þarna. Langur fram hjá markmanni og hann bara klárar þetta örugglega. Flott sókn hjá Aftureldingu. Komið í gangi hérna aftur. Já, Sæmi hinum megin. Og eru þeir að sleppa í gegn hérna eða hvað? Nei, flott vörn hjá Aftureldingu. Þetta er svo rosalegt. Virkilega vel gert hérna. Hornspyrna sem að Vestramenn eiga. Já, þetta er brot rétt. Boltinn fram. Og aftur að sleppa í gegn hérna eitthvað. Skotið rétt fyrir utan teiginn í stöngina. Óheppinn hérna í stöngina. Flott hjá Sæma hérna, er hann að sleppa í gegn eða nær Elvar þessu, Elvar hreinsar í horn. Vel gert hjá Sæma hana. Virkilega vel gert. Þá fáum við hér hornspinnuna. Ætla að setja hann út í teiginn. Óheppinn komast fyrir þetta. Þá er það 1 á 1 hérna. Hann er sloppinn í gegn. Og skotið og það er mark. Flott mark hjá Aftureldingu. Virkilega vel gert hérna í rétt fyrir lok fyrri hálfleiks. Óheppnir hérna Vestramenn búin að fá í raun bara 2 á sig úr skyndisóknum. Þá flautar dómari leiksins til hálfleiks hérna hjá okkur og við ætlum að taka okkur smá pásu.
Já, smá vissin á hljóðinu hjá mér afsakið, góðan aftur. Seinni hálfleikurinn hafinn hérna hjá okkur og það er hornspyrna sem að Vestramenn eiga. Bolti inn á fjær en þessi gegnum allan pakkan hana inn á næsta völl. Boltinn hérna á markmannin, spyrnir honum langt fram. Og skotið og þeir skora! Vestramenn skora hér, frábært mark. Sé því mér ekki alveg hvað stendur hann aftan á leikmanninum sem skoraði. Hann er hann á fjær. En þvílík afgreiðsla, frábærlega gert. Vestramenn strax búinir að minnka hér munin. Alvöru afgreiðsla hana. Kemur afturhelding inn á teiginn og hvað endar þetta? Ennþá með hann, skotið, það er framhjá. Já, þetta er markspyrna. Kemur hérna langur fram, Dagur með hennan. Bara alltaf hérna á miðjunni, kemur svo með hann hérna Davíð. Hann ætlar að framlengja en reynsa þetta menn afturheldinga. Það er Davíð, kemur honum hérna inn á miðju og Sæma. Þeir reynsa hérna í horn. Vigni sem gerir það. Kemur hornspyrnan og næri þetta skipti, þar er enginn. Það eru 2 á 2 hérna, Vestramenn snöggið tilbaka. Já, flott vörn þarna hjá Sæma. Kemur síðan með hann hérna bara sjálfur upp. Já, koma hérna inn teginn eða eitthvað, nei. Boltinn hérna út fyrir og skoti. Fín tilraun en þessi yfir markið. Vinnan hérna hátt á vellinum eða eitthvað, nei. Gera þetta vel, Ára Aron, þeir eru 3 á 1 hérna. Boltinn aðeins svo vinnalega hérna. Gerir vel í markinu hjá Vestra. Kemur út og hirðir þetta. Kemur Vestri. Var það Huldar. Hörku baráttu hérna. Huldar ennþá með hann og skotið, það er framhjá. Og komnir aftur hérna. Huldar með skotið, það er yfir markið. Óheppinn hann kom sér í góða stöðu. Þetta er alvöru leikur sem við erum að fá hérna. Vestramenn búinir að heldur betur stíga hérna upp í seinni hálfleik. Búin að skapa sér fullt af stórhættulegum færum. Og misskilningur hann á milli manna. Já, vel gert hjá Vestra hér. Og þá er þeir að sleppa í gegn hérna. Og hvað gerist hér? Að kloppar markmanninn og setur hann.
Frábær afgreiðsla á Vestaramenn að koma sér hann inn í leikinn en kemur þessi skyndisókn þarna. En það er nægur tími eftir að þessu fyrir fleiri mörk. Flott vörnina en Vestramenn ennþá sækja á fullu. Þeir eru gríðarlega ógnandi fram á við núna. Kemur hérna inn á völlinn, skotið og glæsileg markvarsla þessi á leiðinni í J-Lloyd. Samuel. Frábær varsla þarna. Boltinn á nær en markmaðurinn með hennan. Kemur svo með hérna langan fram. Og hvað endar þetta? Elías vinnur þetta hérna. Og vinnur innsparki í leiðinni. Koma Vestramenn. En sjá við honum hann að Vignir í vörninni. Hver á henn á bolta? Ég sá það ekki alveg. Er það Vestri? Jú. Það var það Huldar. Langur hérna fram. Elías og Sæmi í hörkubaráttu þarna. Sæmi vinnur hann. Við það að sleppi gegn hana. Stoppar á síðustu varnamanni. Hvað endar þetta? Komnir hérna inn á teginn með skoti og þeir bjarga á línu. Þeir bjarga á línu. Komst þarna framhjá, með skotið framhjá markmanninum. En varnarmenn stoppaði þetta þarna á línu. Hvað endar þetta? Krafsana í tegnum hjá Afturheldingu og svo koma þér hérna upp Afturhelding. Já, hver á þennan? Vestri, það er rétt held ég. Koma Afturhelding inn á teginn. Hvað endar þetta? Frábærlega, kemur hann vel út í markinu. Já, Vestra kemst fyrir þetta og varði að gera það líka. Gerði þetta frábærlega. Já, vel gert hérna, árið 4-3. Kemur Huldar inn á teginn með skotið og þessi er inni. Já, frábærlega gert hérna. Snýr hann af sér 2 varnarmenn og setur hann svo í fjærhornið. Glæsilega gert. Sæmi í pressunni. Elvar hérna fyrir Afturheldingu. Langur fram. Hvað enda þetta? Góður skalli. En Elvar vinnur hann síðan. Kemur hann hérna fram á félaga sinn. Og er orðnir 3-1. Setur hann fyrir. Enginn í markinu og þeir skora. Já. Flott spil hérna hjá Afturheldingu. Prjóna sig bara í gegn.
Frábærlega gert. Staðan orðin 5-2, 4 mínútur eftir að þessu. Við eigum eftir að fá fleiri mörk, ég alveg sannfærður það. Koma vestramenn hérna. 4-2 skiptir yfir og skotið og það er mark. Glæsileg spilamennska þarna. Alveg eins og hinum megin áðan. Þá gerir Vestri bara eins, prjóna sig í gegn. Prjóna sig þarna í gegn laglega og frábær finish. Kemur Vestri aftur, getaði minnka munin enn meira fyrir loka mínúturnar. Sett smá pressu á þetta. Huldar með skotið, vá. Utanfót að snutta þarna. Ekkert svo fjarri markinu. Vinnan hérna hátt á vellinu með hvað. Vigni með hann hérna flott á snúning. En þá er Huldar að sleppa í gegn hér. Og vel gert hann í markinu, nær honum. Kemur svo með hann hérna langa fram. Koma vestramenn. Og þá eru Aftureldingar að sleppa í gegn hér. Setur hann fyrir, hvað endar þetta? Skot frábærlega varið. Fylgja eftir og hann fyrir yfir marki. Leit hérna boltanum. Hvar er boltinn? Aftureldingar sleppa í gegn. Setur hann hérna fyrir og þeir skora. Já, flott sókn þarna hjá Aftureldingu. Flott sókn þarna. Staðan er 6-3 mínúta eftir þessu. Annað einspark hérna fyrir vestramenn. Það var það einspark sem að Aftureldingar á en svo beint aftur út af fyrir vestramenn. Boltinn hér inn á. Halda þessu hérna inn á, vel gert. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka hér hjá okkur. Og já, þetta enda með 6-3 sigri Aftureldingu.
í frönsku deildinni. Við komum að Vörmuspori. Já, þá erum við komin hér í næsta leik. Þetta er leikur Völsungur 1 á móti THK Ísak. Þeir eru verið að spila í dönsku deildinni og við erum hér með skýrslur beggja liða, en ég ætla nú að hinkra með að lesa hann upp þar sem er komin hérna hornspyrna sem THK á. Og kemur hún hérna spyrnan þessi inn á teiginn og Völsungur nær að hreinsa þetta en þá hætta þetta samt. Ætli að nýta tíman og fara yfir skýrslu. Byrjum á THK Ísak. Það er nummer 22 Ingimar, nummer 4 Helgi, 9 Eldar, 17 Óðinn, 66 Kalli, 10 Hilmar, 11 Henry, 94 Sigurbjörn. Nummer 2 í markinu er Mikael og 5 Ólíver og Ólafur Bjarni. Hann var það óheppinn að hann slasaðist hérna í gær eða fyrirpartinn í dag og ætlum að skila batakveðjum á þann meistara sem er heima að horfa. Og við erum að skýrsla Völsungs er að detta inn, hún er komin og þar er númer 3 Alexander Þór, númer 5 Baldvin, númer 7 Ríkard, 22 Olgeir, Viktor Daði 17, 21 Viktor Fannar, Liljar Þór er án númer sýnist mér, Baldur Freyr og 11 Fannar Árni. En hér á meðan ég var að lesa upp skýrsluna bara biðst ég afsökunar, ég misti af þessu marki en Völsungur var að skora. Má ég sjá. Hver sem að skora það, sýndi þetta vera leikmaður 22 Olgeir Einar, 1-0 fyrir Völsung. Og það farið hér í gang aftur, THK koma hérna en flott vörn hjá Völsung, koma þessi í burtu, baráttum boltan hérna, baráttuna innspark hérna sem Völsungur á. Olgeir tekur það, ætlaði að taka þríðningina en þeir sjá við þessu. Hilmar í vörninni hjá Tindastól, gerir vel. Flottur
flottur hérna, Olgeir ennþá með boltan og hann hliður bara í skotin, þessi hliðalneti. Mikael í markinu, öruggur með þessi verið að fara fram hjá. Kemur boltinn hérna fram, Kalli vinna innsparkið það ekki, eða fór út af hliðinu, sé ekki almennilega hérna fyrir áhorfendum. Og kemur Kalli, flott spil hérna hjá THK. Innsparkið við fá hérna. Bara alltaf hérna hörkuleikur sem við erum að fá inn í dönsku deildinni. Ég held að þetta sé betri í fótboltadeildinni en að horfa á FCK og Midtjylland. Og koma Völsungur á boltanum. Flott vörn þarna hjá Óliver, sýndist mér þetta að vera þarna. Sá við honum. Bara sækja boltan. Sýnist Viktor þetta hefði verið að jogga þarna á völl 9 ná í hann. Já, boltinn kominn. En sjáum við þessu varnarmenn Tindastóls. Dómari dæmir hornspyrnu. Hornspyrna sem þeir fá. Kemur hornspyrnan hérna inn á teiginn. Þeir hreinsa þetta í burtu. Innsparki hér sem Tindastóll á, taka það fljótt, setja hann upp vinstri kantinn, þá er það Helgi. Helgi reynir bara skoti en þeir komast að henda sig fyrir þetta, varnarmenn Völsungs. Og Kalli setur hann inn á teiginn, ætlar að snúa hérna óheppinn Helgi, en ennþá á boltann á Tindastóls, Kormáks og Kvatarmenn. Þessi síðan skoti sem endar fram hjá. Markspyrna frá marki Völsungs. Kemur sér hérna eitt langur bara fram. Og baráttu boltann, glæsileg vörn hana, Hilmar. Já, afsakið þetta innáskipting hérna í lýsindunum, hleypa mönnum í mat og svona. Ég ætla að reyna að klára þetta fyrir ykkur hérna. 6 mínútur liðnar, Völsungur, THK. Tindastóll, Hvöt Kormákur. Völsungur hérna reyndi hérna utan fótar, snuttu inn í. Hornspyrna, góð spyrna hérna út í teiginn, hún í skotfæri. Viktor hérna fekk hann skotið og svo annað rétt fram hjá. Sá ekki alveg hver átti þetta skot. Völsungur þetta í skotfæri, hörku tilraun og hann syngur í netinu, Baldur Freyr. Kemur Völshungum í 2-0. Fín pressa. Þarna eru Tindastóll Hvöt menn að sleppa í gegn og vera vakandi hann í markinu.
Og svo hörku tilraun og hann syngur í netinu. Minnkar munin í 2-1. Hver var það? Það verið Óðinn, já. Smelt honum hann utan að kanti. Og minnkar munin í 2-1. Völsungar freista þess að koma sér aftur í 2 marka fórstu en aðeins og fyrst sendingarna mynd í hendurnar á Mikaeli. Sterkur þarna Lexi vörninni. Og þarna ætlar hann að lauma honum inn fyrir frábær sending hann og Alexander Fann Ríkard sem tók hann í fyrsta en virkilega vel varið á Mikael í markinu. En þetta koma Völsungar aftur og þeir komast í 3-1. Baldur Freyr aftur skorar. Hér pínu fram og tilbaka akkurat núna. Við þess að fara að rigna á okkur hérna. Neita að trúa því. Liðin í pínu vandræðum að ná valdi á boltanum en þannig farin út af, já. THK hérna í góðri sókn en Alexander stendur fastur í vörninni. Endar í hornspyrnu þó. Mikill barningur hérna við markið og kemur hérna en yfir allan pakkan. Viktor Daði hörkuspretti finnur hérna og já hann bara tók eitt touch og svo gegnum klófið af varnarmanninum og niður í hornið sýndist að vera hann Ríkard. Koma Völsungar hérna. Boltinn skilar sér hérna.
Liftur hún minnaði hvað? Nei. Innspark sem Völsungar eiga. Mikill barningur. Hvað endar þetta? Með skotið og mark. Skorar hérna. Óðinn sýndist mér aftur. Minkar munin hérna í 4-2. Þegar þessi fyrri hálfleikur að renna sitt skeið. Og hérna eru THK komnir aftur bara og þeir skora. Eldar mikil barátt í honum og þeir eru komið 7 mörk hérna í fyrri hálfleiknum. Fjögur, 3. Það er Aron dómari flautar hérna til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu í þessum stórskemmtilega leik. Já, þá er þetta komið að stað aftur. Óskum eftir sömu skemmtun og í fyrri hálfleik og hérna er Eldar bara skotið en fer í hornspyrnu. Það kemur hún og hörkuskalli. Eldar reis þarna manna hæst. Skallin yfir markið. Hörkusprettur hérna. Tekur þetta bara í fyrsta. Og Völsungar. Hörku barátta hana, boltinn út af. Mikilvæg björgun hana hjá Liljar. Var að fara að sleppa í gegn. Henry sýndist mér. Nei, hérna er Eldar kominn í færi og hann skorar. Og hann er að jafna leikinn
4-4. Því líkur leikur sem við erum að fá hérna. Liðin halda áfram. Liljar neglir honum fram. Mikael í markinu neglir honum bara í fyrsta. Koma Völsungar. Ennþá inn á segir dómarinn. Það var Henry fyrir THK. Mikil sprettur hérna. En boltinn í lúkurnar á Viktori í markinu. Fljótur að koma honum í leik. Flott spil hérna hjá Húsvíkingum. Liljar finnur Ríkard. Tók vel á móti honum með hann. Gerir þetta vel. Setur hann fastan fyrir. En Mikael markinu stóð vaktina vel. Liljar. Mikil barátta hérna. Flottur sprettur en meðan finnur svo Eldar. Flott spil. Kemst hann í skotið, gerir það en Fannar stóð þarna fastu fyrir. Koma THK aftur, flott spil. Eldar leggur hann út og hörku skot í varnarmann. Fær aðra tilur hérna en nú það framhjá. Það var hann Oliver. Völsungar kom honum í leik. Og eru þeir í fínni stöðu. Kemur flottan bolta. Frábær sending hérna. Viktor í dag sýndist mér inn á Baldur. Eða hvort það er Ríkard. En vel varið í markinu. Spark sem THK eiga. Flottu bolti þarna, hann er komin í færi en Liljar varðist þessu vel þarna gegn Henry. Þarna kemur Viktor Daði á hörkuspretti en meðan finnur Baldur en má vera þarna fyrir Viktor Ríkard með skotið í slána. Small í sláni þessi. Mikil barátta á aukaspyrna. THK menn ekki alveg nógu sáttir en þýðir ekkert að vera að deila við dómarann hérna. Kemur langur hérna, flikkast til Mikael sem er fljótur að koma hann fram. Aftur fær hann í hendurnar ekki og Mikael á róar hann aðeins. Tekur síðan langa hann. Fór hann í hendina á Eldari. Eldar vissi það strax. Var ekkert að reyna eitthvað að fela það. Óheppinn hann boppaði beint fyrir framan hann upp í hendina. Kemur þetta langur fram. Vel vakandi í vörninni. Viktor Daði. En meðan
stígur svo á boltan, já. Steiga boltan út af innspark. Eldar gerir þetta skemmtilega en já, vinnur innsparkið. Liljar þá sitja hann það fyrir að finna Ríkard. Boltinn best á Baldur, finnur Viktor Daði, Viktor Daði finnur Baldur aftur. THK koma þessi burti í bili eða eitthvað. Já, ennþá með hann, koma honum í spil, 1 langur. Eldar eldir, en vel vakandi hérna í vörninni. Skemmtilega gert þarna Kalli. Og svo skipta yfir Eldar með hann. Nú Hilmar er að koma hann fyrir. En Völsungur bæja hættinu frá. Gerist hér. Völsungur koma þessu í burtu. Já, Viktor Daði tók vel á mótornum en ennþá með hann. Nei, ekki hægt að dæma hendi að þetta. Það er bara þannig með bolt. Hendurnar alveg upp í líkamann. Og þetta kemur hann fyrir en aðeins og fast fyrir Ríkard. Reyna að finna Ríkard inn fyrir aðeins og fast. Endar hjá Mikael. Kemur með hann langan. Boppar þetta yfir. Það var að Hilmar hörkuspretti en Liljar stóð sterkur. Og ennþá með hann. Og finnur félagið sinn hana. Vel gert. En THK standa sterkir og Hilmar með hann núna. Já, tekur hérna 1-2 með Völsungnum bara. En Húsvíkingar koma þessi í burtu. Hörku tilraun en fram hjá markinu. Hálofta Ríkard heldur hann vinna á. Viktor Daði reyna að koma sér í skotfæri, gerir það en rétt yfir markið. Og þetta örkutilraun. Liljar mikil barátta. Mikil barátta hérna í þessu. Hilmar mitti sér smá en sterkur stendur upp.
Gerir hann vill skjóta, gerir það. En nei, ekki ætti að dæma hendi þetta. Nei. Völsungur ennþá með hann. Dómarinn lætur þetta ganga. Hörku tilraun. Vel varið, hotspinna. Kemur þetta inn í, og hvað endar þetta? Mikil darradans, Völsungar bjargaði sig í bilið, þess að kemur hörku skot hérna og hann endar inni. Ingimar, stórkostleg skottækni hérna, hálfpartinn utanfótar, söng í netinu. Hammar á hann bara í fyrsta, gegnum allan pakkan. Frábælega skotið, koma THK í 5-4. Sendingir hann fyrir aftan. Gerist hér. Það er Völsungar eiga þetta. THK bara að hreinsa þetta. Mitti sig aðeins þarna í hreinsunni. Gera ég aðeins á fastur. Bara hörku tilraun. Tíminn vinnur með THK hérna. Hver að vera síðastur hérna á Húsvíkinga. Kemur með hann langan en skall þetta í burtu. Smá misskilningur hérna eða hvað. Það er velvakandi í markinu. THK í færi með hörkuskot en framhjá. Nú er leiktíminn að renna sitt skeið. Og markvörður, hann flautar ekki neitt. Dómarinn flautar til leiksloka. Við komum aftur eftir smástund með næsta leik.
Já, við erum komin hér af stað með leik Selfoss 2 og IBVF Sigga í ensku deildinni. Þetta er hörku byrjun hérna hjá Selfyssingu, þeir eru bara komnir í færi með skoti en þeir komast fyrir þetta. Gera vel hérna varnarmenn IBVF. Þeir eru með hér leikskýrslu Selfyssinga. Það er númer 7 Óskar Bragi, Kári Vilberg nummer 97, Jakob Freyr 17, Hrafnkell 3, Ísak Guðni 77, Stefán í markinu nummer 23, Aðalsteinn 95, 35, Guðlaugur Breki og Ríkharð Már nummer 27 og Selfyssingar eru komnir yfir. Læsilega gert. Skemmtilegt fagn hérna hjá þeim. Sólin fann að láta sjá sig. Hver átti þetta mark sá ég ekki. Má ég sjá, ég ætla að reyna að sjá hérna hvort þetta hafi verið Jakob Freyr, sýndist það, ekki vissa. En Selfyssingar komnir aftur hérna. Og frábær sending og skotið og þessir í stöngina óöpinn. Þetta er ekki búið. Jó, hann að koma leikmenn IBVF, koma þessi burtu. Á, barátta hérna, hörku barátta, gaman að sjá. Koma IBVF og skotið og þessi í stöngina. Boltinn skiptist á að færa í stöngina hérna á báðum mörkum. Hefum getað verið konum með 3 mörk í leik. Koma Selfyssingar, sendingin ekki alveg nóg nákvæm, uppkallin út af innspark hérna. Það að reyna að lesa aftur treyjur hjá IBVF. Og ætlaði að þræða hann inn á 9 hjá IBVF en tókst ekki óheppinn. Selfyssingar. Og skoti hérna, já, IBVF jafnar. Smá óheppni hérna í varnarmönnum Selfyssinga og IBVF nýta sér það og jafna leikinn. Það komið hér aftur í gang, Selfyssingar. Ríkharð hérna skiptir boltanum yfir og barátta hérna. Aðalsteinn hérna og Óskar voru með hann hérna hinum meginn, sýndist mér. Missa hann hérna að koma IBVF og sprettur hérna, er þetta ekki brot? Jú, hann komst á undan manninu. Og hann ætlaði að pota í boltan en hann komst í boltan undan hérna númer 9 hjá IBVF og vinnur aukaspyrnu. Spurning hvort ég get ekki nýtt sér þetta eitthvað lúðra eins og bara á markið. Vonandi bara stöngin að slá eins ekki fyrir í þetta skiptið. Kemur aukaspyrnan hérna á þessa marki en flottur varnarveggur hérna hjá IBVF, sýndist að þetta hafa farið af. Ríkharði hérna í vegnum en IBVF menn halda boltanum. Vel gert hérna. Á, flott sending hérna upp í horn. Þeir halda boltanum, ætlaði að fara að koma hérna út í boltan og taka hann Stefán í markinu en honum ekki. En missa síðan boltan hérna út af innspark sem Selfyssingar eiga. Stefán í markinu, spila bara frá fyrsta manni, ekkert stress. Kemur síðan hérna eitt langu fram en varnarmenn IBVF komið sér burt í bilið. Þeir eru hins vegar 4 á 3 hérna, geta nýtt sér þetta. Kemur sendingin en glæsileg vörn þarna. Á koma, sjáu þið skemmtileg taktar hérna og sendingin hérna, fín sending. Nær hann ekki að halda þessu inn á? Jú, ætti að gera það. Jú, heldur þessu inn á. Getur hann komið boltanum inn á teginn, gerir það. IBVF er ekki búið en skotið og þessi endar síðan
í öruggum höndum Stefáns í markinu sem fljótur að koma svo fram. Ætla finnur félaga sinni þarna, Jakob. Þetta smá hjálp hjá Jakobi fyrir Jakob og kemur Aðalsteinn hérna á sprettinum. Já, fer að aftan í hann og næri getur missir hérna dettur, þetta brot, þetta hárrétt. Hárrétt. Kemur aukaspyrna hérna, sé ekki númer hérna alveglega aftan á hver að fara að taka þetta, sýnst þetta að vera Jakob. Nei, þetta ekki Jakob, ég get sagt ykkur það. Kemur spyrnan hérna, fastunir með jörðin en óheppinn. Ríkharð sem tók þessa aukaspyrnu, frábær tilraun. Koma Eyjamenn, flott varnarleikur. Já, Kára. Kemur innsparki hérna. Kemur á hörkuspretti og ætla að þræða hann inn fyrir á félaga sinn. Þetta ekki búið eða hvað? Jú. Koma þessu hérna langt í burtu. Innspark sem IBV að fá held ég, var þessi ekki farinn? Jú, hann farinn. Kemur hérna innsparki fljót til að taka þetta. Flott spil hérna. Ætlaði síðan að skipta þetta yfir kant og endar þar boltinn. IBV að fá boltanum hérna. Flott spil, skipta boltanum hérna vel á milli sín. Kemur sér sendingin á tegin, hann vattaði aðeins upp á þetta hérna, óefnir. Það var það Jakob sem á hörkuspretti hérna, en frábær varnarleikur. Er undan honum í boltan og kemur honum hérna tilbaka á markvarsinn. Og það verður spyrna honum síðan langt fram. Það var það Óskar hérna, var í baráttunum boltan, en hver endar þessi, þetta bolti sem Selfyssingar með. Óskar ætlaði að koma hann upp hægri kantinn og óbeinn. Þá koma Eyjamenn. Já, hann trekkir bara löppur og skýtur og þessi rétt framhjá. Frábær tilraun hérna. Óheppinn með skotið, flott tilraun, flott skot. Selfyssingar spila hérna frá fyrsta manni, frábær pressa, komnir á boltanum leikmenn IBV fyrir að vinna hotspinna, er þetta markspinna? Nei, boltinn fer ekki út af, áfram leikinn. En þá hörkubarátta hérna, missa boltan IBV í hörkusjens hérna, boltinn inn á tegin og skoti og þeir eru að jafna leikinn. Nei, þeir eru að komast yfir í 2-1, afsakið. Voru búin að jafna víst áðan. Glæsilega gert, pressan að skila sér hérna hjá IBV. Staðan hér orðin 2-1 eftir 8 mínútur. Það kom í gang hérna aftur. Hörkuleikur hérna sem við erum að fá í ensku deildinni. Langur bolti hérna fram, góð hugmynd. En hefnast ekki alveg óheppinn. Koma Selfyssingar. Flott sending hérna. Fá hann inn í eða hvað? Já, kemur boltan inn í hann. Hann með þetta í markinu hjá Vestmannum. Geta IBF menn komið hérna svo hratt. Þeir eru 5-6 hérna frammi. Nei, þeir eru 5-3. Kemur sendingin inn í teginn og óheppinn. Þetta var svona sending og skot eiginlega bara einhvern veginn en óheppinn að hafa enginn verið þarna tilbúinn og fjær. Nú var Selfyssingar. Ríkharð spyrnir þessum bolta fram. Sjáum baráttuna, hörkubarátta hérna. Haldur boltanum inn á hérna, já. Og flott sending hérna og er það Ísak. Ísak setur bara á markið en hann verið þetta glæsilega. Verið þetta í hotspinnu sem Selfyssingar fá.
Kemur boltinn inn í teginn, hann endar hérna fjær og skotið, hvað endar þetta? Varnarmenn, varnarmenn IBVF koma þessi burt í bili. En þetta ekki búið ennþá, kemur sendingin hérna inn á teginn, óöfinn. IBVF kemur svo aftur frá, innspark sem Selfyssingar eiga. Ísak sýnist mér sem tekur þetta, já. Finnur félagsinn hérna og hann fer í skotið og þetta glæsileg markvarsla. Frábært skot líka. Guðlaugur hérna, Guðlaugur Breki. Fasta spinnu meðfram jörðinni. En glæsilega varið. Spinna hérna inn á fjær en þessi bolti aðeins og fastur yfir allan pakkan og út af hinum einn, innspark IBVF á. Kom í gang hérna. Já, yfirvegar hérna í áttustu línu. IBVF menn spila svo bara milli sinna allu síðan að koma hann fram. Selfyssingar komast inn í þetta. En fljótur að komast á boltan aftur. IBVF innspark sem IBVF á. Kemur innspark hérna. Já, flott spil. Ætla síðan að þræða hann inn fyrir á félagsinn sem var að lúra hérna frammi. En þessi bolti enda hvar á hornspinna sem IBVF fær. Kemur hornspinnan hérna. Inn á teginn, stórhættulegur bolti, rétt næri ekki að skalla hann á markið. Kemur við hann eins og ég er alveg klár á því. Detta aðeins ofan á kollinn á honum þarna. Endar í markspyrnu frá marki Selfyssinga. Stefán tekur þetta stutt. Fær hann síðan aftur hérna. Já, rólur á boltanum hérna, kemur hann síðan hérna inn á miðan völlin. Þetta er flott spil hjá Selfyssingum. Flottu spilkafli hérna, kemur síðan eitt langur hérna á miðju og varnar. Þetta var flottu bolti en óheppnir. En þá geta IBVF sótt hratt hérna. Smá misskilningur hérna með hlaupið og sendinguna. Flott hugmyndsafn. Selfyssingar fljótir fram. Spretthlaup boltan. Kemur síðan hérna langur bolti fram. Eyjamenn gera vel hérna, eru að komast í gegn eða hvað. Kemur síðan sendingin inn á teginn, örlítið og fastu bolti og endar hjá Stefán í markinu. Þetta var skemmtileg skyndisókn hérna, það vantaði örlítið upp á að reka boltan í markið. Koma Selfyssingar. Guðlaugur Breki. Þá á boltanum, kemur honum hérna á félagsinn Kára. Kári hérna niður og síðan bara eru að fá skot hérna eða hvað. Já, þetta er skot, glæsilega varið. Ríkar hérna með skoti og vel varið í markinu hjá IBVF. En Selfyssingar komnir aftur á boltan, fljótur að komast á boltan hérna. Hann hliður bara í annað skoti, glæsilega varið aftur út. Þetta er glæsilega tveggja. Bara varsla. Og strax alveg varsla því að þeir ná frákastinu hérna Selfyssingar. Ég sá ekki hver það var sem átti frákastið og skaut á markið. Hann var fljótur upp og varði aftur. Glæsilega gert. Hornspinnan hérna. Þessi bolti á fjær en hann grípur þetta í markinu og er glæsilegt. Hann fljótur að koma svo fram. Flott spinna fram. Kaplum upp boltan. En enda sér með að fara allavega á kollega sinn hinum inn í markinu hann Stefán. Þá kemur hann með langa bolta fram líka. Þessi endar hjá hvítklæddum IBVF leikmönnum. Halda hérna í boltan. Eyjamenn. Flott spil. Flottu kapli hérna hjá báðliðum. Alltaf ekki að gefa neitt eftir. Hörku barátta. Koma Selfyssingar. Þeir eru með aðeins upp þessa sendingu þarna en þá er dómari leiksins búinn að flauta til hálfleiks. Þetta maður taka okkur
örskama pásu. Já, seinni hálfleikur að fara á staðið hérna hjá okkur, hann kominn í gang. 2-1 fyrir IBVF en þá hörku leikur sem erum að sjá hérna í ensku deildinni. Þetta bara svo Prime Manchester United á móti Prime Manchester City. Hörku leikur hérna. Gaman að horfa á þetta, þvílík gæði. Hérna bara IBVF að komast í gegn, en glæsilegu varnarleikur. Og það Óskar ætlaði að koma hann upp á félaga sinni frammi en óöfum með sendinguna en ekki búið en Selfyssingar á boltanum. Flottur snúningur þarna. Fer þarna milli tveggja, gerir þetta vel. Ennþá á boltanum, hvað er þetta ekki hot? Hvað segir dómarinn? Jú, hot er það. Kemur hotspinnan hérna, dómarinn taka smá fund með leikmönnum inn í teig. Kemur hotspinnan hérna, hættulegu bolti en slæðir þetta frá í markinu og þá geta IBVF með sótt mjög hratt hérna. Glæsilegu varnarleikur hérna hjá Aðalsteini. Barátta hérna, Selfyssingar á boltanum. IBVF spilaði það en Selfyssingar komast inn í boltan, halda þessu minna á, geta þeir sótt hratt hérna upp vinstri kantinn. Senda boltan hérna inn á miðju. Þetta er glæsilega spil. En brjóði baráttin í mönnum. Glæsilega gert þarna í vörninni. Oliver sýnist mér að standa aftan á þessari treyju. Hann prjónar sig hérna áfram en glæsilegur varnarleikur, boltinn þó ennþá hjá IBVF með skoti en ver þetta vel í markinu á Stefán. Hotspinna sem IBVF fær. Kemur hotspinnan hérna, þessi bolti á fjær. Mér sýndist þessi bolti hafa farið bara inn, ég ætlaði að fara að segja hann hefði bara sett hann beint úr hotspinnunni en hann hefur farið aftan við markið og í neti þar og stöngina. Vilsum að þessi hefði bara farið inn, ég ætlaði ekki að fara að trúa þessu. Kemur hérna langur fram, þessi bolti ætlaði Ísaki hérna frammi. Klókur hann að hanga frammi og ætla að fá sendinguna en ég menn sjá við í. Nú eru þeir komnir á boltan hérna, flottur snúningur. En þá á boltanum
Frábærlega gert. Boltinn hérna á skoti en þessi bolti yfir. Sé ekki alveg hvað er að gerast þetta fyrir kamerumanni. Ykkur barátt þarna hinum megin, Selfyssingar á boltanum. Koma Selfyssingar. Frábær barátta þarna. Jakob þarna. Fer að Jakobi út af innspark sem Selfyssingar fá. Nei, ásaki IBV fær. IBV kemur boltanum hérna yfir á hinn kantinn, þá geta þeir sókt hérna en þessi sending örlítið og föst en þeir eru grimmir á boltan og eru komnir á hann aftur eitthvað. Já. Glæsilega gert, flottur snúningur, er hann að sleppa í gegn hérna eitthvað. Ætlar að mynda vinstri löppina, skýtur en glæsilegur varnarleikur hérna. Eða hvað, ég sá ekki alveg hvað gerist þarna, jú, þetta var frábær varnarleikur. Hvort þetta hafi verið Samherji sem ætlaði að pota í hann, þannig að ég sá það bara ekki alveg. En aftur á móti frábær sprettur á leikmanni 10 hjá IBV. IBV komið aftur á boltan. Komið hérna upp hægri kantinn. Spila boltanum hérna flott á milli sín. Geta reynt að koma boltanum inn á teginu eða hvað. Nei, flottu varnarleikur hjá Guðlaugi. Á kveiknar á stuðningsmönnum Selfyssinga. En IBV fá boltanum. Glæsilegur sprettur þetta en flottu varnarleikur hérna hjá Aðalsteini. En hann komast aftur á boltanum með skotið en þessi rétti við markið. Þvílíkur hraði sem að býr í þessum leikmanni númer 10 á IBV. Þá er það markspyrnan frá marki Selfyssinga. Kemur hérna langur bolti fram. Eyjamenn svona við það að komast í þetta. En síðan kemur einn langur fram hjá Selfyssingum. Endar alla leið á markverði Eyjamanna. Vel gert þarna hjá Guðlaugi. Hleypa þessu bolti ekki að upp kantinn. En aftur á móti boltinn kominn langleginn yfir á vel 10. Það þarf að eldast við þennan bolti eitthvað. Nei, það hefur komið nýr bolti. Þá koma Eyjamenn. Glæsileg sending en vel lesið þarna í markinu hjá Stefáni. Koma út á móti og nær að loka á þetta. Koma Eyjamenn hérna upp kantinn en flottu varnarleikur hjá Guðlaugi. Breka. Les síðan sendinguna þarna. Komin á boltan og flott sending en óöfn fær hann í hælinn en þó meðan þó. Þetta er ekki búið. Þessi bolti ekki farinn. En þannig er hann farinn hins vegar. Innspark sem Selfyssingar fá. Ég held ég sé sammála. Ég held að boltinn hafi ekki verið farinn allur út af. Meiri hlutin á hana kannski. Ekki alveg allur. Segir dómarinn allana og þá hlustum við. Selfyssingar hér. Óöfn hann að Aðalsteinn ætlaði að finna félag sinn en þá geta IBV komið hérna fljótir. Glæsilega gert þarna er hann að sleppa í gegn eða hvað skotið. En þessi rétt fram hjá markinu. Óöfn. Þvílíkur sprettur hérna. Glæsilega gert. Mikill hraði í þessu IBV-liði. Þeir eru mjög mikið fljótum mönnum. IBV menn aftur. Spurning hvort að hlaði skotið eitthvað. Nei, missa hann aðeins alltaf frá sér. Selfyssingar komast á hann. Geta þeir komið hérna. Kemur hérna langur fram. En flottu varnarleikur. En boltinn boppar hérna smá miskilningur. Boltinn ennþá í gangi.
En óheppinn, boltinn skoppar þarna upp í hendina og hann ætlar að taka snúninginn, óheppinn. Jakob þarna ætlaði heldur betur að klára þetta en hann var óheppinn hvernig boltinn boppaði þetta, snúningur á boltanum. Þegar hann boppar. Kemur síðan hérna langur fram, Selfyssingar komnir á boltan. Og hörku skot hérna og þessi í netinu! Ríkharður með bombu! Þvílíkt skot hjá Ríkharði. Glæsilega gert og þarna jafnar hann leikinn í 2-2 þegar það eru 6 mínútur eftir þessu leik. Há vaknar aftur yfir stuðningsmönnum Selfyssinga. Allt orðið jafnt hér á ný. Galopinn leikur. Sindri myndatökum að kinka kolli, hann er sammálaði. Selfyssingar komnir hér aftur, en glæsileg vörn þarna hjá IBF, þá geta þeir svo trætt, 2-2 hérna. Koma þær hérna, og ætla að fara aftur inn á völlinni, flottu varnarleikur, þetta er ekki búið þó. Selfyssingar reyna að vinna boltan hérna, en IBF ennþá á boltanum. Hvað gerist þetta? Missar hann aðeins langt frá sér, ennþá með boltan samt. IBF heldur ennþá í boltan, en það var glæsilega gert, koma boltanum í burtu þarna, að endanum Óskar spyttir þessum út af innspark sem IBF á. Ég er að vera rugglar þetta, þetta er búið að vera svo galopinn og skemmtilegur leikur. Allt að gerast. Innsparkið hér, kemur, flott sending, barátta hérna. Það er ekki hotspinna, hann er ekki farin þessi. Nei, áfram leikinn, þetta er endan í markspinnu. Glæsilega gert þarna hjá Stefán í markinu, fljótur að koma þessu í leik. Aðsteinn fram á Jakob setur hann aftur hérna inn á völlin og hann er að koma sér í gegn eitthvað sendinginn og vel gert þarna í vörninni. Og þá þeir eru 4 hérna á 2 eða hvað, en sendinginn óheppinn hann aðeins fyrir aftan leikmanninn og út af 4,5 mínútur eftir, nægur tími fyrir sigurmark hérna. Innsparki hér, allarlega á Stefán í markinu. Kemur síðan langur bolti hérna fram. Já, finnur félag sinn hérna. Kári ætla að sjá hann koma boltanum aftur inn á völlinu, lesa IBF. Ári þeir komin á boltan hérna, hætta. En flottur varnarleikur, gefa ekkert eftir í vörninu hérna, Selfyssingar. Emil fljótur þetta fer bara sjálfur og hleður í skotið, en þessi alltaf öruggur hjá Stefáni í markinu. Þá er það spurning hvort að Selfyssingar geti snúið vörnin sókn og sóktar aftur hérna núna. En óheppinn missir hann aðeins frá sér hérna. Og IBF kjóma hérna, alveg barátta hérna. En þá á boltanum. Flott spil hérna. Sendingin hérna yfir á hinn kantinn, er ennþá með boltan, IBF. Flott spil hérna. Trekkir síðan bara löppin og skítur, en koma sér fyrir þetta. Óskar sýndist mér þetta vera. Já, sjáu þið hérna, vinna Selfyssingar boltan, er þetta brot? Nei, áfram leikinn. Baráttan hérna, sjáu þið þetta, hörku barátta. Og endar í innsparki sem IBF fær. Ari með þetta innspark, IBF, finnur Ísak með langa fram. En þá með boltan ekki IBF menn, jú, þetta er ekki brot, jú, þetta er brot. Þetta er aukaspyrna og stór hættulegur stað. Næstu jafn hættulegt og hættulegasta horni á vellinum. Leikmaður númer 5 sýnist mér sem ætlar að spyrna í boltan, ég sé ekki alveg hvað stendur aftan á honum. Miður. Hann er tilbúinn að trekkja löppina, kemur spyrnan hérna. Skotið og þetta varnarmanni og rétt framhjá. Nálægt í að vera sjálfspark þarna, en þessi bolti rétt framhjá. 2 mínútur eftir að þessu. Það er að koma markaður okkur megin, ég finn það bara.
Og skallinn, en þessi framhjá óöpinn. Er það útspark frá marki Selfyssinga, Stefán. Kemur með hann langan hérna en IBVF komast í þetta barátta hérna á kantinu fjær. Selfyssingar hafa betur og kemur sendingi fram með hann að sleppa í gegn þetta, hvað? Þetta er glæsilegt útlöpi á markverði markverði IBVF, glæsilega gert. Sýndist þetta að vera hvað? Kári sem var að sleppa hann í gegn. Já, Kári var það, en vantaði 2 stærðu meira í skóm, þá hefði hann líklega geta potað þessum. Kemur hotspinna hérna þegar að mínúta er eftir þessu, boltinn hérna á fjær, en aðeins of hári yfir allan pakkan. Markspinna frá marki IBVF, leikmenn að drífa sig núna. Hélt hann hefði verið að rekja boltan út þetta, það var vist ekki, hann átti bara eftir að koma boltanum fyrir. Og koma Eyjamenn, hörkusprettur hérna, glæsilega gert. Hann er ennþá á boltanum, ítti í hann hérna aðeins. Þetta er brot. Já, hófilega verk. En aukaspyrna sem að IBVF fær á flottum stað. Það eru 5 sekúndur eftir þessu leik, en ég ætla að giska að þetta sé bara seinasta spyrna leiksins. Kemur spyrnan þetta í vegginn og þá notar dómarinn tíman og flautar leikinn af. Hörku spennandi leikur þetta sem við fengum í ensku deildinni sem endaði með 2-2 stórmeistara jafntefli. Við ætlum að taka okkur nokkrar sekúndur í pásu og komum með næsta leik eftir smá stund.
Já, þá erum við komin hér í næsta leik. Það er gríska deildin. Það er Breiðablik og Njarðvík Freysteinn. Já, blikarnir í vestum koma hérna, býðum aðeins. Segja upp liðin. Sjáum hér færi en vel varið. Já, það er Jökull í markinu. Nú rennum við þá snöggulega yfir liðin. Já, Njarðvík byrjum þar. Það er númer 50 Adam Breki, númer 68 Andri Steinn, númer 22 Andri Þór, númer 24 Aron Frans, númer 38 Bragi, númer 92 Ísólfur, númer 44 í markinu Jökull Freyr. Sjáum hvað gerist hér árum við klárum. Boltinn inn á teiginn og skotið, þessi rétt framhjá óöfið þarna. Þá klárum við þetta. Þetta var samt leikmaður númer 22 Andri sem átti skotið þarna. Það var að síðustu tveir hér. Það er númer 14 Jónatan Leó og númer 20 Theodór Nói. Koma Njarðvíkingar hér, boltinn í gegn á Andra, nær hann þessum, já, en vel varið hann í markinu hjá Blikunum. Já, Njarðvík hér, Jökull, spyrnir þessu hérna fram. Já, flottu varnarleikur að koma þér hérna upp vinstri kantinn. Heldur þessu inn á, já, Adam Breki. Heldur bara hérna áfram inn á teiginn. Hvar endar þetta? Skotið er frábærlega varið í markinu hjá Blikum. Það er Eiður Aron. Kemur hornið, svo förum við yfir lið Blika. Verður svolítið erfitt fyrir mig að sjá númerinn vegna, já, þess að þeir eru í þessum vestum, en ég reyni. Það er númer 57 Brynjar, númer 5 Elvar, númer 43 er Birkir Leó, 79 Bjarki Rúnar, númer 15 Heiðar Már, númer 9 Ómar, númer 53 Viktor, 21 er Vignir og já, í markinu Eiður Aron. Njarðvíkingar hérna komnir inn á teiginn og Adam reyna að finna hérna Theodór. Já, Jónatan. Á Ísólf. Halda þessu inn á Blikarnir. Kemur Ísólfur hér á boltinn, skoppar hérna vel í grasinu, en komin helli rigning allt í einu hérna, ekki alveg þess við viljum, en gott fyrir grasið. Koma Blikarnir. Ísólfur vinnur hann hérna, geta þeir svo trætt Njarðvík eða hvað. Þá kemur honum hérna fram á Andri ennþá með hann, en þeir kom honum í horn hana. Kemur hornið, önnur hornspyrna.
koma Blikarnir, geta þeir svo trætt hérna eða hvað? Nei. Já, þá koma þeir hér. Það reyna þríðningin hann að Andri nafnarnir. Gengur ekki upp í þetta skipti. Og það var 1-1 staða hérna. Blikarnir koma hérna á fleygiferð, allar setja hérna í gegn klofið hérna á Jónatani, gengur ekki. En Blikarnir hér aftur. Það Birkileg og missir hann út af óhöppi. Á flott spil, nær hann þessu, nei. Gerir það ekki. Og boltinn hér fyrir, hvað endar þetta? Hittir ekki boltan hann Aron Frans, óheppinn. Það rignir duglega hjá okkur núna. Gerir aðstæður eilítið meira krefjandi. Þá kemur Njarðvík. Theodor Nói. En flott vörn hjá Blikunum. Geta þeir svo trætt hérna að finna upp kantinn hér. Ég held þetta sé Birkileg sem var hérna fyrir Blikana. Gríðarlega erfitt að sjá aftan á í þessum vestum. En svona þetta. Já. Þetta ekki, hvað er hér? Innspark eða hot sennilega með hvernig menn stilla sér hér upp. Og inn á teiginn og skallinn, en frábær varsla hana hjá Jökli í markinu. Koma Njarðvíkingar, hápressa hérna hjá Birki. Já. Hvað endar þetta? Komnir 3-2 hérna, en flott vörn, en gerir vel hann Aron og svo skotið frá Andra, en það er framhjá. Og maður Blikarnir. Boltinn hérna upp kantinn. Orðnir hérna 3-2. Boltinn fyrir, en vel varið. Taka frákastið, skoti í slána og yfir. Óheppinn hérna. Setur hann í slána og yfir. Óheppinn. Sá ekki hver þetta var. Já, koma Njarðvíkingar. Sá ekki almennilega þarna fyrir myndatökumanni. Já, koma Blikarnir inn á teiginn. Hvað gera þeir hér? Geta nýtt sér þetta. Ennþá með hann. Frábær varnarleikur hérna hjá Andra Steini. Kemur út í horn.
Hornið hérna inn á teiginn. Ætlaði að senda félaga sinn hann í gegn, það gekk ekki. Já, kemur Njarðvík og þeir eru að sleppa hérna í gegn og skotið og þessi er framhjá. Já, Bragi kominn hann óvænt einn í gegn. Já, erum aðeins að innspark hér. Sem að Blikar eiga að ég held. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna í horninu góða. En ég veit að það er hlýtt því það er yfirleitt 90 gráður. Kemur boltinn og svo fyrir. Hvað endar þetta skotið en þessi framhjá. Já, óhefnir hann að vel gert hjá Blikurum. Já, koma Njarðvíkingar. Já, boltinn skoppar hann að gríðarlega á vellinu núna, erfitt viðuregnar. Hver nær þessum? Það eru Blikarnir. Já, koma Blikarnir hér. Finna á hérna inn á miðju, en þá hreinsa Njarðvíkingarnir. Það er Adam sem að gera það. Og hver á þennan sá það ekki alveg fyrir myndavélinni. Komið poncho á hana. Svo okkur rigningar. Koma Njarðvíkingar. Og geta sótt hratt hérna mögulega eða hvað. Nei, Blikarnir eiga hérna innspark. Á Njarðvíkinga vinnan hér, það er Adam. Kemur með hann hérna. Og er þetta brot eða hvað? Já. Held þetta hafi verið Elvar mögulega sem var við það að sleppa í gegn hana á Blikum. Nei, þetta var Ómar sennilega. Það brotti á honum hana. Boltinn inn á teiginn, bara á ramman, hann ver hann út í teiginn. Hvað endar þetta? Ómar í baráttunni hana við Adam og vinnur hornið fyrir Breiðablik. Já. Æsi spennandi leikur hérna. Búið að vera stál í stál. Boltinn inn á teiginn. Og já, Blikarnir vinnan hérna hátt á vellinu. Geta nýtt sér þetta eitthvað. Já, koma Njarðvíkingarnir, Aron. Já, setur hann hérna yfir. Já, Ísólf sýnst mér. Og svo skoti hér fyrir utan hjá Aroni, en það er framhjá og það er það síðasta sem gerist hérna í fyrri hálfleiknum. Við ætlum að taka okkur smá pásu.
Já, það er, við erum að græja hérna ponchoið á myndavélina, það verður smá svona hérna í byrjun. Já, Máni myndatökumaður kemur hérna í nærmynd, gaman að þessu. Það er kannski búið að gerast þarna en ég var að sjá þetta í símanum. Helvíti skemmtilegt. Alvöru nærmynd að bjögga myndatökumanni þarna. Já. Það er gríðarlega gaman að þessu. Og þá koma Njarðvíkingar hér að sleppa í gegn. Skotið er frábærlega varið í markinu. Andri með skotið þarna, en Eiður sagði bara takk en nei takk. Koma blikarnir hinum megin, hittir hann ekki óheppinn. Já, koma Njarðvíkingar. Langur fram, en þið sjá við þessu í vörninni. En þeir eru svo að sleppa aftur hér í gegn eða hvað? Nei, frábær vörn. Og svo aftur frábær vörn. Virkilega vel gert þarna. Koma Njarðvíkingar nær hann þessum, já, fer fram hjá markmannu, heldur hann sinn á, nei, missur hann út af. Koma blikarnir. Já, missa hann hérna út af óheppinn. Hérna háloftabolti. Blikar vinnan hér. Sýndist að vera Elvar. Nei, sennilega. Það hafi verið Heiðar. Ísólfur er að reyna að finna hann inn á teignum. Andra félaga sinn, en það gekk ekki, en halda boltanum. Gerir þetta vel. Koma Njarðvíkingar. Já, finnur Andra hérna. Sem ætlar svo að færa hann yfir, en góð vörn hjá Blikum. Og svo skoti, en góð vörn, og Ísólfur vinnur hann hérna svo við vítategin og skýtur í varnarmann. Hornspyrna fyrir Njarðvíkinga. Kemur hornið á nær, en Blikandi sjá við þessu. Ísólfur búinn að vinna hann eftir. Þá Adam bara með skotið hérna langt utan velli. Eiður ekki neinu vandræði með þetta. Já, Viktor hann að innspark. Hver á þennan? Mér sýnist alltaf að frósi okkur. Já, veit ekki hvort að ég heyri í mér ekki. Mynd allan á Frossi. Við erum svona aðeins að vinna í þessu hérna. Hangar til held ég bara áfram að lýsa og gjamma.
Njarðvíkingar að fá innsparkið. Þökkum Sindra tæknumanni meira að reyna að redda hlutunum hér. Kærlega fyrir. Já, markspinna hér. Já. Skotið þarna rétt fram hjá Njarðvíkingum. Blika búin að koma í leik en þeir vinna hann hérna Háttavellina en að halsinn á nei er svarið. Í miður. Kemur Gústi. Tæknimaður hér. Blikar sleppa hér í gegn. En góð vörn þarna. Spinnan hérna á Aron. Kemur svo með hann aftur hérna upp kantinn. Já, vel gert hérna, alvöru barátta. Aron að vinna hann hérna. Og Andri setur hann hérna yfir á Jónatan. Nær að halda þess inn á. En brýtur síðan af sér hérna. Á rétt. Dómar Alexis. Koma Njarðvíkingar á boltinn hérna í bílinn. Já. Tæknimennirnir okkar hérna hoppuðu nánast út úr bílnum brá svo mikið. Já. Það var gaman að þessu. Tæknimenn enn að ná sér hérna niður en við höldum okkur við fótbolta. Koma Njarðvíkingar inn á teiginn og skjóta í stöngina. Óheppinn hann Andri. Það var komið fram hjá markmanninum, átti bara eftir að pota honum inn. En setur hann í stöngina. Svakalega óheppinn hann. Og svo skot hérna utan á velli en það er varið af Eið líka. Svakalegt færi hann. Já, komin inn á teginn Njarðvíkingarnir en Blikarnir hreinsa frá og svo bara skotið hjá Adam en setur hann beint í Theodor félaga sinn hana sem var búinn að beygja sig niður til að vera ekki fyrir en var fyrir. Já. Og Blikarnir hér að sleppa í gegn. Hvað gerist hér? Skotið eða hvað? Nei, ennþá með hann. Já, markmaðurinn kemur og bjargar þessu. Þarna gríðarlega vel gert. Var svolítið óákveðinn þarna hvort hann ætti að skjóta. Má ekki lyfta boltanum. Boltinn hér. Alla leið yfir á hingkantinn að næra honum ekki. Óheppinn.
Þá koma blikarnir. Hörkusókn, en þeir hreinsa frá þarna. Það var enginn annar en Bragi sem komur þarna í burtu. Biðst bara afsökunar á að vera ekki með nöfnin á hreinu hjá blikunum. Eða gríðarlega erfitt að sjá í gegnum vestin. Nær hann að halda sig inn á, já, gerir það. Finnur félaga sinni hérna fyrir utan teginn, hvað gerir hann? Já, góð vörn hjá blikunum. Svo langur hérna yfir vörnina, hann kominn í gegn en þá kemur Jökull út úr markinu og hreinsar upp. Blikarnir komnir aftur, fer bara í skoti eða fyrirgjöf, en þeir náðu þess ekki. Á þessi allarlegi gegn náður þessu, nei. Gera það ekki. En vinnan hérna á miðsvæðinu. Já. Blikarnir sem eiga þetta. Koma Njarðvíkingar en Eiður gríðarlega öruggur hann í markinu. En búin að vinna hann aftur hér. Adam. Blikarnir gera vel, hreinsa í horn. Já, koma blikarnir hérna með útsparkið. En Njarðvíkingar vinnan hér. Og komnir hérna upp að teig en vel gert. Hér í dómaran. Það verður að vera. Já, allt að gerast hér. Og glæsileg vörn þarna hjá Bliku. Langur fram. 2 á 1 hérna, hvað enda þetta? Skotið á nær, vel varið. Held þetta sé innspark frekar en horn. Fær hann hérna fyrir utan. Þeir í skot, fyrirgjöf og þeir ná honum ekki þarna óhefnir á teignum. Já, kemur hér langur. Og þeir að sleppa í gegn hérna blikarnir skoti, frábælega varið, fær hann aftur. Fyrir í skoti og aftur frábælega varið hjá Jökli í markinu, þetta er ekki búið. Skotið og það er framhjá. Vá. Nokkrar sekúndur eftir að þessu hérna hjá okkur. Hýlík spenna hérna í lokin. Hornið búið mögulega. Og boltinn hérna inn á tegnum, hvar endar þetta? Ennþá hérna inn á tegnum. Og svo langur fram hérna. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka hér hjá okkur. Enda með 0-0 jafntefli í grísku deildinni. Við komum með annan æsispennandi leik eftir örskamma stund.
Já, höldum við áfram hérna hollensku deildinni. Þeir sem voru að velta fyrir sér þessum rauða skjá hérna áðan, þá var það ponchóið sem við erum að nota hérna aðeins fyrir kameruna meðan rignir á okkur. Það er Haukar 3, Káa, Guðjón Ernir. Það mætast hérna í hollensku deildinni. Káa menn hérna aðeins á fastur, missir ánum. Já, út af. Björn Steinar tekur innsparkið hérna. Barátta hérna í upphæðu leiks. Bæði liðar inn að fóta sig hérna á vellinum. Káamenn hérna komni inn í teginn með skotið rétt fram hjá fjärstönginni. Markspyrna. Góð pressa Káamanna hérna. Það gera þarna Haukar bæja hættunum frá í bíli eða hvað. Komið þetta inn í teginn. Markvörður Haukar þarna nær honum í 3. tilraun. Harðfylgi. Boltinn hérna í innspark. Það er markverði Káamanna. Kemur með hann langan. Haukarnir verjast vel. Inn í teginn en markverður Hauka vel vakandi, fljótur að koma niður leik en beint á Káamann bara. Komið inn í færi, boltinn bestinn inn í teginn, skot, hann verið þetta enn og aftur. Önnur tilraun. Og það gerist þetta mýkt darraðadans í tegnum. Haukarnir koma þessu í burtu í bili. Endar markspyrnu. Þarna næri Halldór minna á hann. Haukarnir stela boltanum og eru komnir hérna en þarna smá klaufagangur Káamönnum. Sé ekkert hvað gerist þarna fyrir áhorfendum eins og staðan núna. Gerist hérna, Káamenn er að sleppa hérna í gegn. Stefán náði ekki alveg valdið á boltanum hana en fær innsparkið.
Er komin inn í tegin allt í hennu, skot, en ver hann í markinu og aftur bolti fyllinginn, hann ver og ver og ver, því líkur markmaður. Hvað er þetta? Endar í innsparki. Markmaður Hauka þetta meðan langan beint á Káamann samt. Koma Haukarnir. Fresta þess að koma sér hérna í tegin. Nei. Það er svo langt. Kemur hérna, já, hann sama boltan í markinu. Aðeins og fastur hérna endar í markspyrnu sem Haukarnir eiga. Innspark, setur hann inn í, fær hann aftur eitthvað, nei. Góð pæling en gekk ekki upp. Haukarnir innspark. Setur þetta tilbaka, KV pressa. Með boltan kemur hann inn í eitthvað. Nei. Á, hætti við að búið að dæma aukaspyrnu fyrir Hauka. Hár rétt. Hörku tilraun hérna Haukunum. Vinna innsparkið bara. Hann á að vera fyrir hérna Káamenn. Haukarnir vinna boltan á miðjunni. Og ákveðnir hver á að taka þetta hérna í Haukunum. Setja hann tilbaka og reyna að vinna, byrja sóknina hérna. Káamenn stoppa þetta og geta núna þetta endar í hornspyrnu, já. Hornspyrna á stórhættulegum stað. Gera kemur þetta inn í í rétt yfir hann á fjærstenginni. Haukarnir reynda að setja hérna langan upp miðuna. En missa síðan að boltan og hann boppar hann að skoppar yfir á báða.
Haukandi komni í færi hérna eða hvað, nei, KM bjarga. Og síðan hörku skot þarna, en vel varið. Hörku skot langt utan að velli, smell hittan. Markur KM vel vakandi og varði þetta. Hvað ákveðin hérna, hvað hann vil gera. Smá misskilningur hérna, Haukarnir komast inn í þetta. Kom hann fyrir. En hann fer þetta glæsilega í markinu. Svo endar þetta í hotspinnu. Kemur hotspinnan hérna inn í miðan teginn. Og reynir hjólhestaspindinu hérna. Hitt hann ekki. Boltinn síðan í lúkutnar á markverði KM. Þetta hefði verið hrikalega skemmtilegt. Skýtur hann í samherja. Gerir sér mikið kapphlaup. Aukaspyrna hérna sem KM eiga út á kanti. Kemur hérna að sitja fastan með jörðinni en undir alla. Hefur átt viðkomu. Já, hefur farið í leikmann Hauka. Hotspyrna það. Þetta kemur hún. Haukarnir skalla þetta en KM ná honum eða hvað, nei. Þetta finna félagið sinn og eru þetta komni tveir saman en vel unni tilbaka, hægir alltaf aðeins á þeim. Og endanum þetta innspark fyrir Haukana. Sittur hann þetta tilbaka. Bara treður sér inn í gegn. Kemur boltinn inn í skallinn. Og svo það Haukarnir sem setja hann. Datt þarna fyrir hann og smelt honum. Alexander, nummer 45, Haukaliðinu. Smell hitt hann hana. KM freista þess að jafna mittin. Haukarnir hafa engan hófa því hins vegar. Skemmtilegur hæll þarna. En endar í innsparki fyrir KM. Gerist þetta Haukarnir að sækja hratt. Frábælega unni tilbaka. Hörku sprettur hérna og gott spil og þarf að finna félag sinni hérna aðeins og fastur. Heldur þó inn á. Finna hann aftur hérna inn í teg. Hann einn. En þá flautar dómari leiksins til hálfleiks og við komum aftur eftir smásund.
komum við þetta með seinni hálfleikinn. Staðan 1-0 fyrir Hauka. 15 mínútur eftir að þessum leik. Og einna finnur félag sinn. Kemur hann sér skotfæri? Nei, gengur ekki. Vel varist þarna. Menn læða boltan hérna inn á teginn. Hann enn með hann. En Haukarnir ná að hreinsa þetta í bili. Það reynir að lauma honum hérna, stingur hann inn fyrir, en aðeins svo uttalega fyrir sóknarmanninn. Markverður KM að handsama boltan. Tekur hann langan. Innspark. KM eiga. Berstinn á Tómas. Ætlar að finna félagið sinn hérna en Haukarnir hérna að koma sér í færi eða hvað. Klaufagangur í vörn KM-ana. Reiðfall nýjan aukaspyrna. KM eiga. Tekur hann hérna langan fram. Stefán. Kári. Ætlaði að finna Stefán aftur hérna. Gekk ekki. Tómas. Ætlaði að finna félagið sinna þarna yfir en Haukarnir komast inn í þetta. En KM vinna vel tilbaka. Kolbeinn svinsaði þetta í horn líklega frekar en innspark. Kemur hérna hotspinnan beint í hendurnar á markverði KM sem missir hann samt frá sér og Tómas tekur engar áhættur, setur hann aftur í hot bara. Kemur hérna og ætla að stýra honum hann inn en rétt yfir markið. Markspyrna frá marki KM-ana. Tekur hann stutt hérna á Tómas. Tómas missir hann aðeins frá sér en verður þetta í markinu. Haukarnir komust hann í skot. Nú tekur hann langan. Innsparkið hérna setur hann upp. Stefán eldir en Haukarnir verjast vel. Svo bara hamrar hann hérna langt. Yfir allan völlin. Markspyrna frá marki KM-ana. Takk hann stuttan. Kári. Já, heldur honum hérna. Dómari stoppar þetta. Það var ekki aukaspyrna en hann hefur meitt sig samt sem aður. Halda að þetta væri bara svo kallaður
drop ball fyrir Káamenn þá væntanlega. Káamenn, setur hann bara fram. Markvar Hauka var kominn þetta bara langt út úr markinu. En bjargar þessu. Þorvaldur fyrir Haukana, kloppar hérna. Spar sem Haukarnir eiga. Endur taka þetta, lyft honum aðeins svo mikið þarna. Kári vinnur boltan, finnur Stefán þarna sem að sleppa einn í gegn. Markvörður Hauka kemur á móti og verið þetta vel. Stefán ætla að taka hann þetta bara í fyrsta, gerði það. Markvörður Hauka varði vel í hopp. Kemur þetta sendingin fyrir inn í miðjan tegin en Haukarnir ná að bæja hættinu frá. Skemmtilega gert hérna, mikil barátta boltan. Koma Káamenn reyna að finna hann upp á topp, gengur ekki. Stungan inn fyrir Haukarnir, geta komist í 2-0 eða hvað, nei, setja hann í hliðarnetið. Góð sending, gott hlaup, fínasta tilraunin í hliðarnetið fór hann. Gerist hér, Haukarnir standa þéttir í vörninni, stoppa þetta. Tómas gerir sama hinum megin fyrir Káamenn. Haukarnir hann að vinna innspark. Hann kom inn hann að Jógöngur að vinna sér inn innsparkið. Kemur sér með hann inn á tegin og finnur félaga sinn hann að. Haukarnir ennþá með hann. Kemur sér skotfæri eða hvað, gerir það og skorar. Haukarnir bæta í 2-0. Mjög flott skot hana, þéttingsfast niður í hornið. Óverjandi. Skemmtileg fótavinna hana undir pressu. Og svo hana fín tilraun, sendingin og föst. Gera Haukarnir hér, skemmtilega spilað og hann lúrir einn hann inn í teg, sér hann ekki, reynir skotið, verið þetta vel. Haukarnir reyna þá aftur, vinna boltan strax aftur og hann færir hann lekur í gegnum allan pakkan og skorar. Haukarnir eru komnir í 3-0. Sendingin hann að lak í gegnum allan pakkan. Lúrði hann á ferðstönginni og
Sett hann fast á markið, skoraði. En það komu KM-menn. Það færi fyrir þá að minnka munin hérna. En vel unni tilbaka hjá Haukunum. Virkilega vel unni tilbaka, bjargaði þessi í horn. Hotspilna hérna, kemur hérna inn í miðjantegin á Kára. Kári í færi en verja þetta. Hendar í horni. Kemur hérna hotspilnan, hittir á KM-menn en Haukarnir enn og aftur ná að vera fyrir þessu. Reynir hérna skemmtilega snúningi, stoppaður, mikil barátta en Kári með hann, ennþá með hann. Það svo einhvern veginn teygja með hann bara sitjandi. Kom honum hann á félaga sinn en Haukarnir bjarga. Kemur þetta inn í á fjær. Aðeins og erfiðu bolti hérna. Markspyrna frá marki Hauka. Tekur hérna langan. Endar í innsparki fyrir KM-menn. Fer bara sjálfur. Þykist senda, fór sjálfur. Kom honum svo á félaga. Kemur síðan eitt langur en markverður Hauka bara vel vakandi en Kári fær hann aftur hérna. Finnur Egil sem missir hann. Boltinn á milli. Þá eru Haukarnir komnir hérna í áreitlega stöðu. En vel unnið tilbaka á Kára hann. Hann hefur fundið fyrir þessari teklingu á gervigrassinu. Það er nokkuð ljóst. Hann er sterkur. Hann endur taka þetta. Gera hérna, koma boltanum fyrir, fær hann aftur. KM-menn koma þessu síðan frá eitthvað, já. Haukarnir fljótir á hann aftur, þeir eru bara aðeins grimmari núna, Haukarnir. Fann engan hana en ein mínúta eftir þessu. Lítur vel út fyrir Haukana sem eiga hérna skoten fram hjá markinu. Einhver misskilningur hérna hjá KM-mennum. Við erum svona aðeins vera búin að gefast upp bara. Kannski skiljanlega. Þetta er búið 3-0 fyrir Hauka. Hérna hörku tilraun hefði getað bætt við þarna. En vel varið. Hörku tilraun hér en vel varið. Og hér flautar dómari leiksins til leiks loka. Loka tölur 3-0 fyrir Hauka. Við komum aftur eftir smástund
Já, komið sæl, verið velkomin til leiks hér í kólumbísku deildina. Hér er að eigast við lið Víkings og ÍR. Við erum hér með skýrslu frá liði ÍRinga. Þar er í markinu Steini. Aðri leikmenn eru númer 3, Ágústín, númer 10, Ragnar Erik, númer 32, Kasper, númer 44, Ísak, númer 50, Víkingur, númer 57 er Mikolaj, númer 72, Aron Bragi og númer 84 er Davíð Jón. Hörkulið hér á ferð sem og að sjálfsögðu líka lið Víkingana. Hér eru Víkingarnir einmitt í sókn. Boltinn hann er sendur tilbaka á Steina í markinu sem að kemur honum í horn. Víkingar byrja leikinn að krafti eða hornspyrnu strax upp að og skallinn og það er mark. Víkingar er að skora, komast hérna yfir á og fagna hérna glæsilegt mark. Það er Ágúst. Á, það er hugmyndaflug í fagninu, freeze frame. Vel gert. Þetta var ekki bilun í útsettingu, þeir bara stoppuðu allir. Allt í frosti. Hér Víkingarnir strax búin að vinna boltan aftur. Það er kannski leit númer 90 í liði ÍR-ingana sem að er ekki á skýrslu. Það er fróðilegt að sjá hver það er. Sést Víkingur verið hérna frammi og Davíð Jón á miðjunni. Ragnar á vinstri kantinum. Víkingarnir spila þessu bara tilbaka og upp hérna og ná að vinna boltan hérna. Ragnar Erik kemur á Víking. Víkingur 1 gegn 2 en flottu varnarleikur hana. Sendi ekki reynda upp vinstri kantinn en er hann ekki út fyrir? Jú, svo er víst. Og þessum er bara neglt langt fram. Engin séns að teknir þarna í vörninni og ÍR-ingunum. Þeir þola ekki að fá þessu mörk. Eru búin að fá þessi 1 núna. Ætla sko ekki að fá þessi annað. Hér eru þeir með mikla pressu á markaskorar Víkinga. Ágúst sem að kemur nú til vinstri. Skemmtilegi taktar þarna. Boltinn upp í horn. Og nær hann haldur minna og nei er svarið við því. Markspyrna hérna, hlýtur að vera Steini. Langur fram hérna. Víkingur með þríðningsspili hérna út til vinstra megin, þessi rennur út fyrir. Og hér er að sleppa í gegn Víkingar og það er mark. 2-0 fyrir Víkingunum. Og hér koma þær aftur. Heyrðu. Þeir liggja allir eftir. Hann skýtur á alla. Getur einhver spilað þennan leik? Heyrðu, þeir eru staðnir á fætur. Er þetta allt saman uppvakningar í liði Víkinga? Það er stóra spurningin. En frábær byrjun hjá Víkingi Reykjavík.
Langur bolti hérna fram frá íringunum. Þarna eru bara Víkingarnir. Nálægt í þarna komast inn í þetta. Leikmaður númer 90. Sýnist hann þetta Þorsteinn. Hann verður allavega að kalla það Þorsteinn þá þetta alveg kemur í ljós. En ætli það sé Steini sem áður í markinu? Það spurning. Þetta verður alltaf að koma í ljós. Spila hann til hliðar. Aron Bragi upp á Þorsteinn. Þorsteinn verður bara að koma leiðrétt mig í hálfleik ef þetta er vitlaust hjá mér. Og Davíð með háan boltaðinn upp í áttina Víkingi. Og hér er mikil barátta og Víkingur vinnur hann frábærlega gert. Hann er að sleppa inn í gegn með tæklingur aftan í og þetta er ekki falleg tækling. Rænir upplöðu marktækifæri og þjálfarinn gerir vel að skipta honum bara velli í smá kælingu. En þetta er alltaf möguleikinn í 5. flokki þar sem er ekki spjöld. Víkingur hafði gert þetta gríðarlega vel undan. Og Víkingur hann ætla bara sjálfur að taka. Hleypur á boltanum. Dundra! Beint í haus. Og ég hélt kannski að hann væri að fara að dæma. En nei, hann flautaði þetta aldrei. Og Ágústín hérna, já. Bjargar hérna. Og hér eru Víkingarnir komnir upp hinum megin. Sendingin á teginn. Hreinsa frá Íringar. Víkingur hérna. Kemur Þorsteinn á fleygi ferð upp kantinn. Og vinnur hornspyrnu. Boltinn inn á teginn. Hættulegu boltið er hreinsa frá. Inn á teginn. Skotið! Hann lekur það meðfram en ætla hann ekki alltaf verið með þetta í öruggum höndum. Allt saman í toppmálum. Marki Víkingana. Ágústín hérna lyftir boltanum hátt upp. Víkingur með smá takta tekur hann á kassan en gerði ekki ráð fyrir seinasta varnarmanni, aftasta varnarmanni Víkinga sem að stöðva þetta. Hér eru þið 3 íningarnir komnir hátt í pressu en og vinna boltan. Fá hérna einn spark. Hefðu örugglega viljað fá hættulegt 2 upp úr þessu. Eftir mikla pressu. Og hér er þeir að skipta mann til að taka aukaspyrnuna. Áhugavert, hann hleypur hana. Sýnist hann eiga að negla hann langt fram. Negla hann allan lengra upp kantinn. Davíð hérna mættur í baráttuna fyrir Íringa. Kemur honum á
Ragnar, Víkingar setja inn dómaran. Dómaran lætur leikinn halda áfram þar sem Víkingar héldu boltanum. Mikil sprettur þarna og það Míkolaj sem nær boltanum. Fyrst afsökunar ef ég ber vittlust fram með Míkolaj hérna með kloppa, skemmtilega gert. Alvöru taktar. Davíð. Víkingarnir vinna boltan. Og hérna frábær sending. Skotið fast og það varið og óheppinn þarna. Markvörður ÍR-inga. Ég hélt hann væri með þetta og herru, það enn eitt fagnið. Þeir eru farin að róa. Það gott væp hérna yfir Víkingunum. Það verður ekki annað sagt. Svipurinn á ÍR-ingunum hefur verið betri. Þeir verða að halda áfram. Leggja sig fram. Snýst að bæta sig líka. Það gott á milli að fá að spila erfiða leiki. Míkolaj hérna. Og hver komin á hægri kantinn? Það hann Ísak. Spurning hvort þeir séu farin að spila með boltan á hinum vellinum, hvort þeir ætla að nota 2 bolta þar. Nei, boltin komin tilbaka. Engar ágjur. Við fáum haldunum og Víkingur hérna komin inn á teiginn fyrir ÍR með skotið frábærlega klárað hjá Víkingi. Frábært jafnvægi þarna stóð þegar pressan kom í hann og kláraði snirtilega niður í fjær. Við erum aftur komið leik. Ekki það, við höfum alltaf verið með leik. Markaleik, að minnsta kosti. Fylg mörk, 4 mörk á fyrstu 13 mínútunum. Og Víkingur, hann að sleppa aftur í gegn eða hvað? Æ. Varnarmaður Víkinga gerði vel þarna. Ég hægja á honum. Þó hann hafi ekki náð boltanum, hægðan á honum. Þannig að markmaðurinn gat komið út og tekið boltan. Skemmtileg snerting hana. Fara henni upp hægri kantinn. Vantaði örlítið meiri kraft bara í þess sendingu og Davíð kemur hann út af. Já, góð hugmynd, ekki allir á sömu blaðsíðuna. Langur bolti hérna fram. Spila tilbaka. Og langur fram hinum megin. Ef ég vissi ekki betur, þá held ég að vera að horfa á Íslandsmeistaramótið í borðtennis. Það einmitt Víkingur sem hefur oft orðið Íslandsmeistari þar. Hann hlýtur að vera Guðmundur Stefánsson. Frábær sendingin á teiginn og vel varið þarna. Bjargar því að Víkingar skori 4. markið í blá lok fyrirháleiks. En Víkingar aftur konum með boltan, ætlaði að setja 4. markið hér. Nei, Ágústín með flotta varnarleik, en þeir fá horn. Síðasta sem gerist í þessum fyrirháleik, hornspinna Víkinga. Þeir skoruðu á hann eftir hornspinna á þessum stað. Hættulegur staður. Og fjær, sami maður, þetta ekki Ágúst, sem skallar hann rétt fram, já hann skoraði mitt með skallaðan. Þeir verða að hafa góða gætur á honum í hornunum. Hörku skemmtilegur fyrirháleikur að baki og við komum aftur eftir örskamma stund.
Já, liðin voru ekkert að tvínóna við þetta í hálfleiknum, drífa þetta af stað. Þeir vilja spila fótbolta, þeir vilja ekkert bara standa og spjalla. Ekki það að ég hugsa að þjálfarnir hafi pottþétt haft eitthvað gott að segja fyrir þennan síðarhálfleik. Ég ætla að gíska á að Víkingar vilji meira þið sama og að ÍR-ingar ætla að passa Ágúst í hornunum. Góður í hornunum, jafnvel held ég að hann sé vinstri hornamaður líka í handbolta. Mig gruna það, hann er það öflugur í horninu. Virkilega vel spilað og eru Víkingar að komast í góða stöðu hérna. Fjölmennan á teginu sendi ekki fyrir að fyrsta mann sem var einmitt ÍR-ingur. Get ekki betur síðan að þetta sé Víkingurinn, hann er búinn að taka af sér húfuna. Hann er komin í færi, Víkingur með skotið og hann skorar. Já, Víkingur skorar og skorar. Minnkar muninn í 1 mark. Og ef að ég hef verið að setja stöðuna rétt inn þá munar bara 1 marki. Það gæti verið að þetta sé vitlaust hjá mér og staðan sé 7-6 en það verður bara komið í ljós. Góðu varnarleikur þarna hjá Aroni Braga. ÍR-ingar hafa tekið húfurnar af sér, þetta er sólin farin að skína. Og þið vitið hvað mér finnst, ég dýrka þegar sólin fer að skína. Dýrka er þetta líka þegar blómin springa út, en það er svona mál. Ágúst hérna með smá fyttu, fínasta finta en standa þetta vel í vörninni. Boltinn er alveg upp við okkur, Víkingur hérna, hann er svo fimur með boltan, hann heldur á bara tærnar á sér og fær hér auka spyrnu. Dómari leiksins er yfirleitt með allt á hreinu, en það er mikill stuðmaður. Og hér er bara væntanlega skot. Míkolaj með skot, fyrir á fjæri og hann er að skora og jafna leikinn með frábæri spyrnu, löngu færi. Míkolaj frábærlega gert þarna, óreimaðan vinstri skó, það skiptir engum máli því hann skaut bara með hægri. Neldi honum að það upp í fjærhornið og það er allt orðið jafnt. ÍR skora mörkin eins og segir í laginu. Og það virðist svo sannarlega að vera staðan hér. Og hér Víkingur með skot niður í fjær og hann er að skora. Þeir eru heldur betur að snúa þessum leik. ÍR-ingarnir, íþróttafélag Reykjavíkur. Hvað er að gerast hérna, þvílíkur viðsnúningur? Þetta er það sem við elskum við íþróttir, það getur allt gerst.
Því ekkert að leggja árar í bát. Víkingarnir þurfa að finna árarna sem notuðu til að róa í fagninu áðan og fara að róa ennþá hraðar sömu átt eða þeir ætla að komast tilbaka í þessum leik. Þetta lítur að Þorsteinn, já, leikmaður númer 90. Og boltinn út í horni, hann ennþá inn á. Víkingarnir hreinsar upp kantinn. Aron í mikilli baráttu fyrir íringana. Leggur hann tilbaka, Davíð upp á Víking. Víkingur kemur á lengra. En Ísak nær ekki alveg stjórn á þessu bolta. Já, mikil baráttu hérna, það eru Víkingar sem vinna boltan. Það er ennþá nægur tími til stefnu, það eru 8 mínútur eftir að leiknum. Heldur betur tími. Og Víkingar hérna fara af stað í sókn. Mikil baráttu hérna boltan, hann gengur á mitti, hann er þvílíkt ákveðinn. Þeir eru komin í færi, Mikula hendi sér tæklingu síðustu stundu. Og hvar endar þetta? Endar í hornspyrnu, sýndist mér, já. Hornspyrna. Hér tala menn bara powerhead fyrir fram mig. Kannski þurfa Víkingarnir smá orku. Og þessi bolti, hann var aftur miðaður á Ágúst. Og aftur var hann nokkuð laus. Boltinn á teiginn, hættuleg sending og skotið og þeir jafna. Víkingarnir eru stór hættulegir í hornum og allt í einu er það orðinn 8 marka leikur. Gæti verið að við séum búnir með fögnin hjá Víkingunum. Þeir allan að, nema ég hafi mistað þessu þegar ég var að setja inn markið. 4-4 og það er ennþá 7 mínútur eftir. Svona á þetta að vera sóknarbolti. Og Ágústín kemur þessum í hornið það ekki, nei, þeir haldur minna Víkingarnir og þeir haldur með þau inn á skot og þeir eru komnir yfir. Víkingur 5, ÍR 4, hér koma þeir, við fáum eitthvað fagn. Og hér datt hann fraus það mikið að hann einfalda félli við. Það er erfitt að frjósa í miðurlofti. Jæja, þá er það ÍR að svara þessu. Víkingar með 2 mörk á 2 mínútum og allt í einu eru þeir komnir aftur yfir. Þetta er hreint útsagt ótrúlegu leikur sem við erum að fá hér í þráðbeinni á KTV. Og hér er boltanum hreinsað í horn og áhorfendur, þeir eru hvergi óhultir. Það verður að fylgjast með leiknum. Ef þú ert að horfa í burtu þá færðu bara boltan í þig. Hornspyrna, hérna Víkingarnir, þeir eru búin að skora 3 mörk eftir horn í þessu leik. Og
kemur að fjórða hérnu en enn og aftur stór hætta og þessi bolti endar í markspyrnu. Gefa þær í skotið og það er 7. markið, virkilega vel klárað út í fjær, óverjandi og fiskurinn, já hann er að veiða laxinn og laxinn er veiddur og það þarf að taka mynd af þessu líka, já. Miklir laxmenn þessir víkingar og allt í einu á 4 mínútum eða svo hafa þeir breytt stöðunni og 4-3 fyrir IR í 6-4 fyrir sjálfum sér. Ég kalla það ágætis viðsnúning og nú fer þetta að vera erfitt fyrir IR-ingana að fá það út úr þessu leik. Mikolaj bjargar hérna, 7. marki kom ekki. Tíu marka leikur. Sendingin inn á teginn. Erum við að fá enn eitt markið? Hann fyrir niður í tegnum. Er þetta vítaspyrna? Nei, segir dómarinn. Það var klálega smá snerting. Kannski ekki nægileg til þess að dæma. Og Mikolaj já, leikur sér aðeins með boltan. Ragnar upp á Ísak sem er komin á flegi ferð. En Ísak nær ekki til boltans. IR á innsparkið. Og þessi er hreinsa í horn. Jæja, geta íkynningarnir gert eitthvað úr þessu. Skotið! Ó, þessi lekur framhjá stönginni. Gott ef að þetta sleikti hann ekki. Áhorfendur eru farin að taka við sér hérna. Styðja sitt lið. Vel spila hjá Víkingunum hérna. Og eru komnir í góð sókn en Mikolaj sem fer klettur í IR-vörninni eins og Mark Ásland. En hér er það slepp í gegn, skotið og það er mark, klára hana á volinum, 7-4 og IR eftir frábært miðbik leiksins. Það hafa Víkingar gjörsamlega tekið yfir hér síðustu 7 mínútur eða svo. Boltinn er upp og eru Víkingar leitað í 8. Getur það verið? Skotið og þeir fá hornspyrnu. Boltinn á teginn og þessi rétt verið í gegnum alla pakkan. Í einhverja markspyrnu. Spurning hvort hann ná að taka markspyrnuna áður en að flauta af það sem að boltinn fór í burtu. Síðustu sekúndur leiksins.
hér að tifa. Víkingar eru komin með hann, er eitt loka skot. Nei, þetta er hreinsað frá og þá er flautað til leiksloka. Víkingur 7, ÍR 4 í riðlakeppni kólumbísku deildarinnar. Já, komið marg, blessuð og sæl og verið velkomin í beinu útsendingu á KTV hér frá öðrum keppnisdegi NM-mótsins árið 2025. Sólin skín, bjartir í heiði og hér eigast við Stjarnan og Fylkir í norsku deildinni. Þetta eru Fylkir Orri Sveinn og Stjarnan Jóhann Árni. Og við erum hér með lið Fylkis. Þar eru númer 24 Patrik Nói, númer 82 Benedikt, númer 28 Elvar Helgi, númer 22 Hilmar, númer 50 er Mímir, 56 Óðinn, 66 Óliver og 64 Róbert. En hér er hornspyrna og bolti lárin á tegin en aftur fyrir allan pakkan og í gegn. Og hér boltan spilað út til vinstri. Alexander hérna fyrir Stjörnuna á vinstri kantinum. Fylkismenn eiga eftir að sýna mér almennilega númerin sín. Ef það kemur þá mun ég ekki geta gleymt þeim hverju þeir eru.
Þetta er Oliver hérna fyrir Fylki, hann er upp á topp, sýnist mér á öllu. Markaskorari, fæddur markaskorari skilst mér. Eðlilega er hann settur þangað. Hafa hann sér næst markinu. Og hér bakreiting, brotið á Óðni, ætla ég að gíska á. Hér Stjörnumenn geysast að stað. Flottu varnarleikur hérna. Benedikt kemur í hjálpina. Og Benni er ennþá meðan, hann heldur að minna á, er það ekki? Jú, hann gerir það. Það var flaut á öðrum velli sem að trufla hann. Jájá. Stjörnumenn hérna. Óðir reyndi að finna Benedikt, gekk ekki upp í þetta skiptið. Og Hilmar hendi sér hérna í tæklinguna. Og svo er það Óðinn. Góð varnarleikur hérna. Sendi ekki inn á tegin en vel handsamað þarna. Sé ekki nákvæmlega hver þetta er í markinu á Fylki en ég ætla að gíska á þetta sé Patrik Nói, þá til hann kemur ljós. Róbert er með flotta vörn fyrir Fylki, kemur boltanum frá en pressa Stjörnumanna er mikil þessa stundina. Hvað gerist hér? Þeir eru að komast inn á tegin. Margir Fylkismenn í kringum hann er skotinu en það er rétt fram hjá markinu. Fylkismenn fljótir að koma um þetta í leik. Óðinn fær hérna boltan. Og hér vinna Stjörnu með boltan en komst það fyrir skoti, lúmskot hérna löngu færi. Patrik verið í horn. Þessi hornspyrna í hliðarnetið, hann ætlaði að setja lágan fasta niður og nær. Það var bara aðeins svo mikið á nær, þannig að það fór út fyrir. Löng sending hérna fram, ætluð Óðni en örlítið og löng fyrir hann. Sendingin í gegn en það er búið að flauta þannig að má ekki lyfta boltan svona hátt í innsparkinu. Það verður að ná einni snertingu fyrst áður en að boltanum er lyft. Það er svona reglanir yfir hné en þetta er svona cirka hné til mitti sem að ætti að sleppa. Dómarleiksins sem þetta allt á hreinu. Fylkismenn eiga hér innsparkið að vera að fara yfir þetta allt. Hér kemur sendingin, allt eftir kunstana reglum. Og Hilmar er hérna við það að komast í boltan, það er hann ekki. Hilmar
undir pressu, gerir vel hérna, kemur boltan á Benedikt. Benedikt er kominn á teiginn, leggur það fyrir marki og Mímir sem er nýkominn inn á. Vá, nálægt því að koma Fylki yfir. Þessi bolti fram hjá markinu. Hilmar, þessi bolti aftur fyrir markspyrna Stjörnunnar. Hér mikil barátta á miðjunni boltan. Það er Hilmar sem er með hann fyrir. Já, hann ætla bara að fara svo jarðið hann í gegn. Og hér er Benedikt komin í færi með skotið en vel staðsettur í markinu að vera þetta. Hér Stjörnumenn komnir í skyndisókn, Fylkismenn íbúið gott færi hinum megin, kemur skotið, ákveður að skjóta, var með mann lausan inni á teignum. Ágreif það, búið að fara yfir þetta. Og hér boltinn gengur hann langt á milli liða. Hörku sprettur en Hilmar gerir þetta vel. Kemur sér fyrir. Og næst Mímir og hér eru margir Fylkismenn komnir í kringu boltan. Hilmar hendir sér í tæklingu. Þeir eru fjórir hérna og klemmir hann á milli. Það má víst ekki. Og ég held reyndar að þetta vera einhvers konar aukaspinna en það virtist nú bara vera innspark. Langu boltinn upp til hægri. Hér aðeins að menn takast í hendur, eitthvað að kýtast. Dómarinn bara stöða leikinn fyrir þetta. Og leikur er bara komin aftur í gang. Já, við erum með góða stjórn á leiknum. Já, Stjarnan er með boltan, geysir sinna stað og hann langar í skotið, ákveður að láta boltan ganga áfram, en það var það skynsamlega ákvörðun og hér boltinn á teiginn og þessi er rétt framhjá. Já, Patrik spilar hann með út til vinstri
Tveir komnir í pressuna frá Stjörnunni og skota löngu færi að framhjá markinu. Sýnst að það var Elvar Helgi að það vinstramenn í vörninni hjá Fylki bláum skóm sem var settur undir mikla pressu. Patrik aftur með boltan á eigin marki. Boltinn, stopp, já. Reynslu mikli dómarar sem að dæma hér á ennimótinu með þetta allt á hreinu. Boltinn á teginn. Hvað gerist? Elvar kemur svo frá. Fyrir skot. Þetta var negla og Stjarnan eru komnir yfir. Geggjað skot og 1-0 fyrir Stjörnunni. Alvöru dæmi. Þrettán mínútur að slá á klukkunni þegar að Stjarnan leiða hér með innmarki gegn engu. Þetta er fyrsti leikurinn í B-riðli norsku deildarinnar. Það er augljóst að Stjörnumenn ætla sér að byrja það að krafti. Ætla sér að verða Noregs meistarar. Hlýtur að vera. Mímir tekur hérna einsparkið. Komast inn í þessa sendingu Stjarnan, en Hilmar með sína 17. tæklingu í leiknum kemur þessu aftur út fyrir. Langur boltinn út til hægri og fer út fyrir hélinu. Þjálfari Fylkis hugsaði að fara að stoppa boltan en hætti við þegar hann sá Stjörnumann koma á fljúgandi siglingu. Sækja herra 4-3. Hann kýs að fara sjálfur með skotið og rétt fram hjá markinu og þá er flautað til hálfleiks. En ekkert verið að bíða með þetta. Við förum inn í hálfleikinn með Stjörnuna í 1-0 fórustu, kom aftur að vörmu spori.
Já, þá erum við komin aftur til leiks. Ég veit ekki með ykkur, en ég gat ekki beðið eftir að setja okkur að færa af stað. Og loksins hann byrjaður. Og hér, Oliver, hann fljótur að hugsa, keyrir það í sókn fyrir Fylkismenn, reynir að finna Mimi, en þessi markaskorari Stjörnunnar, hann allir á neglunum, negli þessum núna bara út fyrir hliðarlínu. Og mikil bardaðinn út í horni. Hreinsa hann það fram, löng sending, næstu bara frábær sending. Og það geraði vel Stjörnumenn. En Róbert gerir þetta frábærlega, kemst inn í. Og svo setur Benedikt afsakið boltan bara lengst yfir á næsta völl. Og boltinn, hann kominn tilbaka. Sem betur fyrr fáum við að halda áfram með þessa veislu. Þetta eru skemmtilega hreyfingar Stjörnumönnum. Vá, dregur hann það virkilega vel og hann með 2 með sér á teignum. En fær í staðinn hornspyrnu. Þetta hornspyrna á stórhættulegum stað. Þetta horn hefur gefið ansi mörg mörkin. Hvað fáum við núna? Spyrnan á teginn. En þessi á nær og gripinn. Það voru ekki alveg tilbúinir inn í líka Stjörnumenn. Það var ennþá að koma sér fyrir. Það þarf alltaf að vera eftir kúnstarinnar reglum þegar að hornspyrnan tekin akkurat þarna. Hilmar, tæklingum með 22. Hann einmitt líka númer 22. Það held ég það sem hann alltaf stefnaði í hverjum einasta leik. Fylkismenn eru hérna 4 gegn honum 1. Hann dansar samt og kemur tækling frá Benedikt. Og Fylkismenn búin að vinna boltan. Hilmar. En Stjarnan, þeir eru flottir í pressunni. Enn og aftur komið boltan. Hafa í raun og veru stjórna þessu síðari hálfleik Stjörnumenn. Eftir mikla pressu. Þessi bolti í innspark sem að Stjarnan á. Hlaupa hérna eftir honum. Nokkuð yfir á næsta völl. Spurning hvort að Fylkismenn eigi einhver svör við þessu. Það er ennþá 11,5 mínútur til stefnu. Það er engin tími til að örvænta, ekki ennþá. Skot hérna, löngu færi og rétt framhjá. Munaði með þessi litlu hann að pota í hann inn á teignum þar sem var aleinn. Hér boltinn á teig og skoti, hann var aðeins að flýta sér. Hafði meiri tíma en hann hugsanlega hélt. Og Patrik Nói öruggur í markinu með þessa vörslu. Flott tækni á honum. Hér samt nálægt í Stjörnumenn að komast í döðafæri. Óðinn finnur Hilmar. Hilmar er að hafa betri í baráttunni en völlur hann einfaldlega ekki nóg breiður í þetta skipti. Spurning hvort það þurfa að færa þessa línur eitthvað lengra. Breikka þetta fyrir Hilmar.
boltan lyftan yfir, já, það sleppur, lyftunum svona rétt í mittisæð, höldum bara áfram. Langar boltina fram og hann leikur í gegnum pakkan. Og þessi bolti að fara út fyrir það ekki, jú, sýnist það örlítið og þung snerting. Stjörnumönnum hlýtur að líða ágætlega eins og staðan núna. Fylgir hérna þessi bolti út fyrir. Erum við í smá brasi með að ná stjórn á boltanum akkurat þessu stundina. Þetta hörkulið Fylkis. Hér er enginn tilbúinn á móti einsparkinu. Hann getur hlaðið í skot og gerir það og það er Hamar. Stjarnan komnir í 2-0. Hann má ekki gefa þeim svona tíma. Hann var fljótur að hugsa. Nýtti sér það að Fylkismenn voru ekki alveg tilbúinir hana. Hvað er að gerast hér samt? Það er verið að dæma þetta mark af. Dómari vill meina að það megi ekki rekja inn á og skjóta. Ég verð nú að segja að ég held að reglan sé nú svo að það megi. Þú mátt bara ekki skora beint úr innsparki. En það má, eftir því sem ég best veit, rekja boltan af stað og svo skjóta. Líkt og hann gerði. Þannig að eftir því sem ég veit, þá ætti staðan að vera 2-0 en hún er aftur á móti bara 1-0. Og við erum þá bara með ennþá meira spennandi leik fyrir vikið. Við að KTV, við kvörtum ekki þegar við fáum spennandi leiki. Og henni er skemmtilega gert upp endalínu og Benedikt kemur í tæklinguna, heldur boltanum inn á. Áframleikir, negla og hér skorar hann bara og þetta mark telur. Þetta fær að gilda. Og þeir eru með skemmtilegt fagnanda, þeir félagar. Vel gert hjá Stjörnunni, svara bara strax. Ekkert að vera eitthvað að svekkjast af því að ekki fengið marki á hann. Svona gera gólið. Það er einfaldlega þannig. Og Hilmar hérna geysist upp vinstri kantinn. Hann ætla bara alla leið, hversu langt ætla hann að fara. Kemur boltanum með á teginn og þetta var frábær sprettur hjá honum. Hugrakkur þarna. Keyrði böllinn. Benedikt missið þennan bolta út fyrir. Hann er strax tilbúinn í vörðin núna. Skemmtilega öfu skæri hérna hjá Stjörnumönnum. Leikið með boltan, er þetta ekki Orri Steinn, sýnist mér. Og hér eru Stjörnumenn að sleppa í dauðafæri. Frábært úthlaup hjá Patrik Nóa sem að vera þetta virkilega góð varsla þarna. Liggur eftir sóknarmaður Stjörnunnar en var ekkert á þetta, einfaldlega bara góð markvarsla hjá Patrik Nóa. Hér spurning hvort að dómarinn hafi vilja meina leikaraskap væri að ræða. Allan er sóknarmaður Stjörnunnar sendur í smá kælingu. Leikurinn kominn aftur í gang. 5 mínútur eftir hérna, 2-0 fyrir Stjörnunni.
Innspark hérna sem að Fylkismenn eiga, þeir eru aðeins núna að lifna við Fylkir. Hér standaði tveir eiginlega ofan í honum. Spurning hvort þeir sé eitthvað miskilda, það er ekki tveir ofan í, heldur 2 metra regla. Svona miskilningar getur komið fyrir á bestu bæjum. Það er hornspyrna. Geta Fylkismenn klóra sig aftur inn í leikinn hér. Hilmar er það ekki sem á að taka þessa spyrnu. Spyrnum var góður. Boltinn á teig og það er önnur hornspyrna. Annað tækifæri. Og hér skotið en aftur fyrir markið. Og hér Stjörnumenn geysast það í sókn. Ætli 3. markið sé að koma hér til að gera út úr leikinn. Hann ákveður að fara inn í völlinn. Hann ætlar að gera þetta flott, ekki fara einföldu leiðina. Hliður í skotið og það er í hliðanettið. Hefði hugsan að geta bara hlaupið hann áfram í staðinn fyrir að fara inn á völlinn. Það er alltaf skemmtilega að sóla einn og skjóta svo, er það ekki? Sumir vilja reynda meina að sé jafnvel skemmtilega að skora. Hér kemur skotið og það er 3. markið. Stjarnan 3, Fylkir 0. Og þetta þýðir einfallega að leik sé mögulega að verða lokið. 2,5 mínúta er ansi lítill tími fyrir 3 mörk fyrir Fylkismenn. Það geti verið gott markmið enga síður að ná í 1 mark eða svo. Og boltinn á teginn. Og hvað gerist hér? Góðu varnarleikur hana. Benedikt klettur í vörninni. Það er inn. Nei, það er ekki innspark, það er hornspyrna sem að Stjörnumenn og Stjörnumenn taka við sér á hliðarlínunni eins og heyrist. Stuðningsfólk Stjörnunnar að vakna til lífsins. Já, heldur betur líf á hliðarlínunni. Jú. Það er líf á hliðarlínunni. Heldur betur líf á KS-svæðinu þessa dagana á ennið mótinu. N1. Já, þeir selja bensín. Þeir selja líka rafmagn. En það er rafmagnastuð hér á svæðinu. Það vantar ekkert upp á það. Mímir hérna komið með boltan. En Bjarga á síðustu stundu. Hann var við það að komast í góða stöðu. Og eigum við 1 marki viðbót í þessu leik eða hvað? Já, 1 gegn Patrik Nóa. Vel gert, virkilega góð varsla hjá Patriki Nóa. Varði það með fætinum. Gríðarlega snöggur niður. Boltinn á teginn og hreinsa frá. Og hvað er að gerast hér? Patrik Nóa ver aftur og þá er flautað til leiksloka. Stjörnumenn fara með flottan 3-0 sigur af Hólmi hér í norsku deildinni. Takk fyrir okkur.
Já, þá erum við komin hér af stað í næsta leik sem er leikur í grísku deildinni. Þetta er leikur á milli Víkings 5 og Stjörnunnar. Við erum ekki með neinar leikskýrslur eins og er allavega. Við erum að tjekka hvort við eigum þær hérna í pokahorninu. En að hotspila hérna strax í upphæði. Koma þessi í burtu. Stjörnumenn komnir á boltan. Kemur hérna langur fram upp í horn. Velta hennan. En varnarmenn Víkings með hennan. Já, sé ekki alveg hvað var að gera samt í hjörtan en Víkingur er komið bolt að geta sótt rætt hérna, no pláss. Koma hérna 3 á 2. Hann hliður bara í skoti á en þeir henda sér fyrir þetta Stjörnumenn. Já, Víkingur komnir á boltan aftur. Liðið skiptast hérna á að vera með boltan þessar upphafsmínútu leiksins. Góða Stjörnumenn. Allir setja hann bara á markið en þessi endar í örugum höndum markvarðar Víkings. Sýnir vist ekki vera með neina leikskýrslu hérna því miður. En þá koma Víkingar. En flottu varnarleikur þarna, er þetta ekki hotspinna? Jú. Hotspinna í niðurstaðan. Kemur hotspinnan hérna. Koma þær og boltinn utan, það er glæsileg vörn, þetta er ekki búið, Víkingur ennþá með boltan. Og næri þessum, nei þessi er komin út að innspark sem Víkingur á. Komið hérna af stað, já flott spil hérna upp hægri kantinn. Og setur hennan inn á teginn, missir hans á honum hérna á hópinn. Stjörnumenn komið sér burtu, það sé endar með skoti sem Víkingur ná á markið en glæsilega varið. Koma Stjörnumenn að geta það svo trætt. Flott að það er ekki brot, jú. Brýtur hann að sér, þetta er rétt. Kemur aukaspyrnan hérna, þessi á markið en þessi framhjá óöppin. Stjörnumenn, Víkingsmenn segir fyrirgefið, koma hérna hörkusbrettur og hörkubarátta, glæsilegu varnarleikur og hotspinna sem Víkingar fær. Kemur þessi bolti inn á teginn, stórhættulegu bolti en koma þessi burtu Stjörnumenn, þetta er ekki búið. Eitthvað, jú, Stjörnumenn hérna á boltanum en Víkingur fljótur að vinna hann tilbaka, koma boltanum hérna fram. Já, sjáum hvað Stjörnumenn gera hérna, spila hérna frá fyrsta manni, gera vel hérna. Kemur síðan hérna eitt langur fram en þeir komast fyrir þetta leikmenn Víkings. Flott spil hérna inn á miðuna en óöppin hérna missar hann hans frá sér. Og er það sparka þessum í burtu hérna. Og koma Víkingsmenn. Flott spil hérna, góð hugmynd er sendingin aðeins og nógæmi með bítið, þetta er ekki búið. Hörkubarátta hérna, hvað endar þetta? Jú.
markvörður Stjörnunar nær þessum og virðist hafa meitt sig þarna sóknarmaður Víkings, hvort að markvörðurinn hafi eitthvað aðeins lent óvart ofan á ökklanum á honum eitthvað. Getur haldið áfram, dómarinn tekur boltan upp og sleppar honum og má halda áfram. Innsparkis, Víkingur fær smá þarna kláss hinum endanum af vellinum. Endar þetta endar með að Stjarnan er boltanum og geta þeir svo trætt innan 2-1. Þetta er hörkusprettur flottur hérna en flottur varnarleikur kemur þessu alla leið heim á markvörð Víkinga sem spyrnir láti í burtu. Heldur hann þessu inn á, er þessi bolti nokkuð farinn? Jú, hann er farinn. Innspark sem Víkingur fær. Þessi sendi hérna inn á völlin en Stjörnumenn á að pota í hann áður en að eitthvað er hægt að gera með þetta. Annað innspark, tekur það sjálfur en dómari leiksins búinn að stoppa leikinn, má ekki lyfta boltanum upp fyrir hné eða þá boltin hafi verið ekki stopp, ég sá það ekki alveg hérna fyrir áhörfendum. En komnir hérna Víkingur og þeir eru að sleppa þetta í gegn. Nei, flottur varnarleikur, nær að pota það síðan þarna. Spurning hvort þeir komið með eitt langar hérna núna, já, gera það. Hittir hann illa þarna. Víkingsmenn komast á boltan. Barátta hérna, hörku barátta, sterkir. Stjörnumenn komur í boltan hérna, 2-1. Geta nýtt sér þetta. Þetta kemur á spretturum hérna. Ná að pota, flottur varnarleikur hérna. Nær að pota í boltan. Áður en hann sleppur í gegn bara hreinlega og Stjarnan fær hér innspark ofalega á vellinum. Kom í gang hérna. Spurning hvort að Stjörnumenn vinna boltan á vellinum. Nei, dómari leiksins búinn að dæma brot. Víkingsmenn fá fítbrotið hérna, ætlaði að koma með eitt langan, nei. Og spila bara hérna stutt á milli sín. Flott spil. Missar hann það aðeins frá sér. Hörku barátta hérna hins vegar. Hvað endar þetta? Smá ping-pong hérna eins og staðinu núna. Kemur sendingin hérna upp kattinn. Þetta fyrir af Stjörnumann úr taf innspark. Taka hérna bara spila úr stutt út frá þessu. Hörku bara þetta glæsilegu varnarleikur. Flottur varnarleikur hérna hjá Stjörnunni og geta þeir sótt hratt hérna. Hörku sprettur. En enn og aftur varnarleikurinn flottur hjá báðum liðum. Erfitt að komast í gegnum vörnina. Koma Stjörnumenn hérna, ætla að þræða boltan hérna meðfram en þessi endar úti og skotið í slána. Hörku skot hérna, náði frákastinu en boltinn ennþá í gangi, Stjarnan ennþá í hörku, svona glæsilega vari hérna. Glæsilega vari síðan hérna hjá markverði Víkings. Hann segir að boltinn hafi verið á hreyfingu. Illa er endurtakið þetta innspark. Stjörnumenn komin fljótir að komast á boltan hérna. Flott sending hérna inn á milli. Kemur alltaf að skipta hérna yfir nær boltinn. Já, hann er að ná, hann nær. Og boltinn reynda síðan inn á teginn, Stjörnumenn. Flott spil og sér skotin og Óbin hittir hann ekki almennilega og Víkingur nær að hreinsa. Kemur sér eitt langur hérna fram frá markverði Stjörnunnar og glæsilega gert spila þetta vel á milli sín. Hætta hérna á ferðum hjá Stjörnunni en
kingsa boltan hann eitthvað, sá ekki hvað gerðist, liggur aðeins eftir, virðist hafa meitt sig eitthvað aðeins. Leikurinn stopp hérna eins og er. Mér sýndist að vera búinn að dæma áður en allt þetta gerðist. Innsparki á sem Víkingur á hérna djúpt á sínum eigin vallahelming. Kom í gang hérna. 11 mínútur komnar á klukkuna, ennþá 0-0, hörku barátta beggja liða. Ég myndi segja að vörnin sé búið að vera aðalatriði leiksins því að það er hrikalega erfitt að komast framhjá þessum vörnum hérna. Alveg svakalega sterkar. Koma Víkingsmenn hérna, hún er ofal á völlin. Já, gerir vel hérna, spurning hvort það getur nýtt sér þetta. Skemmtileg setting þetta, chippusetting, reynir það inn fyrir vörnina en varnarmenn stjörnunar búin að sjá þetta allt saman og gera vel hérna. Sjá hérna ætlar að fara upp vinstri kantinn hérna Víkingur, spila síðan aðeins tilbaka og ennþá með boltan, ætlar að síðan að þræða hann hérna en nú aftur er vörnin hjá báðum liðum að standa sér hrikalega vel, það er ekkert. Og sjáu þessa tæklingu hérna, sé tækling líklegast að bjarga marki, annars hefur sloppið í gegn. Skemmtilega góð vörn hérna báðum liðum, það er greiðlega búið að leggja mikið upp á varnarleiknum. Þetta er brot. Smá stopp hérna á leiknum aftur. En búið að dæma hérna brot á hættulegum stað sem stjörnumenn eiga. Ég er að reyna hérna að lesa aftan á treyjurnar, sé ekki hver þetta er. Hann er að fara að taka þessa spynnu. Það er leikmaður númer 74, ég get sagt ykkur það, sé það. Búið að stilla upp í vegg, búið að flauta, kemur spynnan hérna, skotið, þessi rétti yfir markið. Það var satt góð spynna nær honum yfir vegginn sem hoppaði hátt. Bara rétt sleikt í slána. Leita boltanum hérna sem fór eitthvað aftur fyrir skilti. Boltinn fundinn og þetta halda áfram. Kemur þetta langur frá Víking. Búið að hörku 15 mínútur hérna að verða. Vörnin búin að vera hjá báðum liðum stórglæsileg. Mjög erfitt að reyna að finna einhverja leiðir hana. Ég er búin að segja þetta á marga oft en ég ætla að halda því áfram því að frábær varnarleikur báðum liðum hérna. En þetta eru kannski smá mistök, Víkingsmenn að sleppa í gegn en nei. Hver haldið að hafi reddað þessu? Jú, það var vörnin. Þetta er búið að vera hörku barátta hérna milli beggja liða. Þá koma stjörnumenn, flott spil hérna. Á feldur hérna, aukaspyrna sem stjörnumenn fá. Enn og aftur á stórhættulegum stað. Örlítið nær heldur en áðan. Gæti fyrir gott, gæti fyrir slæmt. En
komnar 15 á klukkuna. En þetta er líklegast seinasta spyrna fyrir hálfleiks. Kemur spyrnan hérna á markið en þetta og frákasti líka og þá er búið að flauta til hálfleiks. Hörku barátta hérna. Fá okkur smá vatnssopa. Komum við seinni hálfleikinn eftir smá stund. Komin hér á stað með seinni hálfleikinn í þessum hörku leik í grísku deildinni. Þetta er hérna koma Stjörnumenn, flott spil hérna. Finnur skotið, glæsilega varið. Fara á frákastunni, boltinn rétt framhjá, óefnir. Það var góð sókn þarna hjá Stjörnumönnum. En sýndist þetta hafa endað síðan í innsparki. Innsparki koma hérna, reynir að finna menn, finnur hérna markmannin sinn. Spila vel hérna á milli sín, vel gert. Innspark sem Stjarnan á síðan mér á. Kemur hérna boltinn inn á teiginn, barátta, en glæsileg vörn. Spila þessu hérna alla leið á markmann sinn. Tónlisti komin í botni hérna í smástund. Flott hérna, barátta hérna boltan, sendar hvar, heldur sinn og gerir vel. Kemur sér eitt langur hérna fram, en þessi bolti út af. Innspark, Jökulfær, spila hún hérna tilbaka bara, halda vel í boltan núna kannski. Nei, kemur erfið sendingi, næri að halda þessu, nei, hann er ekki að halda þessu inn á. Það er bara já, nei, ég er ekki viss. Endaði síðan á að missa hann út af óöfinn. Kemur boltinn hérna upp vinstri kantinn. Kemur síðan með það langan Stjörnumenn í boltanum, en flott vörn. Ekki að á þetta, bara innspark sem Stjarnan fær. Það kom í gang hérna, Stjörnumenn á boltanum. Kemur með boltan hérna, flott sending og flott sending hérna aftur.
Geta nýtt sér þetta eitthvað, en nei, sjáuði varnarleikinn, hörkuvarnarleikinn, ennþá með boltan þó Stjörnumenn. Koma með boltan hérna, færa hann yfir en missir hann aðeins hérna frá sér. Næri ekki að taka hann á mótor en heldur boltanum inn á. Geta nýtt þetta boltin inn á tegin en þessi að varnarmannu aftur fyrir inn hornspyrna stórhættulum. Kemur boltin hérna inn á tegin en skalla þetta í burtu, góður skalli. Innspark eða ekki, nei ákvarðan að dæma það sé það ekki, jú innspark held ég bara, nei aukaspyrna sem að Stjarnan á. Kemur boltin hérna inn á tegin en varnarmenn Víkings koma þessu í burtu. Hérna með bolta bara flotti taktar, glæsileg sending hérna upp kantinn að nær þessum eða ekki, jú, heldur honum inn á, glæsilega gert. Innspark sem Stjarnan á, fljótur að komast í gang en sparkar þarna óvart í liðsfélaga sinn og hérna, skiptir kall bara hérna í innsparkinu, keyrir vel, opnar völlin hérna vel og ætlar að taka hana snúningin. Ja, tala ekki alveg hann á milli en Hefnir fá boltan hérna aftur Stjörnumenn, geta þeir sótt og flott sending hérna yfir en að sleppa í gegn. Skotið, glæsilega varið hérna, glæsilega varið hérna með löppunni hjá markverði Víkings en þetta komið aftur í gangina. Stjarnan hættulegt en þá snýrir og skýtur og Hessi í netinu. Stjörnumenn að komast yfir 20. mínútu. Glæsilega gert þarna, kom upp úr því að markverður Víking átti frábæra markvörslu en óheppinn mista hann. Stjörnumenn komnir hérna aftur strax á boltan, kalla meira, þeir vilja meira. Stjörnumenn með boltan hérna á vinstri kanti, vinna, nei, missa hann út að hérna, Víkingur fær innspark. Sýnist vera að fara aðeins að dropa hérna á Akureyri, Regli hérna sprett upp og þessi bolti, hvað gerðist þarna? Ég bara áttaði mig alveg á því hvað gerðist. Stjörnumenn komnir í 2-1. Mér sýnist að vera að taka markið hér af eða hvað, hann er að dæma horn. Alveg kláraði, spurning staðan, þá orðin bara 1-0 aftur. Mér sýnist það. Já, ná allan er að taka horn, ekki miðið henni að þetta er bara 1-0 staða. Og þetta er bara mark beint úr horni. Það skora bara strax í hann í kjölfæri aftur. Komast í 2-0. Sýndist enginn hafa snert þennan bolta, þetta er bara mark beint úr hornspyrnu. Komið í gang hér aftur. Þetta var, skal ég ykkur segja, hornspyrna á stórhættulegu stað. Og hvað gerist? Jú, það kemur mark upp úr henni. Ekkert ástæðalausu fyrir við segjum þetta hérna í bílnum.
Innsparkið sem Víkingur fær. Boltinn fundinn. Komið sér leik. 7 mínútur hér eftir. Nægur tími. Og sendingin hérna hörkur baráttu boltan en endar hjá markverði Víkinga. Fljótur að komið sér leik. Kemur boltanum hérna inn á völlin. Halda vel í boltan núna Víkingar. Sendingin hérna tækla hérna fyrir sendinguna og koma þessum bolt út af. Innspark sem Víkingur á. Boltinn hérna á leiðinni. Dómari, já, en einhver sem að meiddi sig þarna. Leikurinn stopp hérna aðeins eins og verið að hlúa að einhverjum sem að hefur aðeins fengið högg á löppina eða eitthvað svoleiðis. Komið aftur hér í gang. Stjörnan á boltanum. Glæsilega spila þarna. Er þetta brot? Nei, áfram leikinn. Það er bara dottið út. Það var að tegja sig í boltan þarna. En boltinn kominn hérna út til vinstri. Skoppar einu svo skoti. En þessi rétt fram hjá markinu. Átti ekki miklu muna þarna. Kominn langur hérna frá markverði Víkinga. Geta þeir sótt. Þetta fer í. Víkingar fljótur að taka þetta alltaf spilnunum langt fram hérna eftir hendina. En Stjarnan fljótur á boltan og skemmtileg sending hérna en að sleppa í gegn eða hvað? Nei, vel vakandi í markinu á Víking. Kemur út og handsamar hennan. Kemur síðan hérna með langan. 4 mínútur hérna eftir. Og sendingin hérna nær hann ekki þessum? Jú, hann nær þessum. Geta hér komið ofar á völlin Víkingar. En áttu varna leikur. En, hérna Víkingur komnir á boltan. Og í þar mund hirða Stjörnum með boltan aðeim, komnir hérna 3-3. Flottur snúningur hérna. Ætla að taka hérna þrýtingu við félaga sinn en sendingin hans var ónákvæm. Bara átt að hérna skýla þessum bolt út, hafi Innspark sem Stjarnan á. Innsparki hérna ætlar að setja hann upp hægri kantinn en þessi sending að svo föst. Og þessi endar hjá markverði Víkinga, fljótur að koma þessu fram, spillir langt en gerir vel hann í vörninni, kemur sér fyrir þetta og Innspark sem Víkingur á. Fljótur að taka og koma með boltan hérna fram, þeir eru að sleppa í gegn eitthvað, nei, glæsileg vörn. Kemur þessum aftur fyrir hotspinna.
spinnan hérna sé ekki alveg fyrir fólkinu. Þarna kemur spinnan inn á teiginn og þessi rétt framhjá. Óheppin, þetta var frábær spinna. Óheppin bara að þessi hafi ekki ratað í markið reynilega. Þá koma Stjörnumenn. Skemmtilega gert. Glæsilegur sprettur hérna. En glæsilegur varnarleikur hérna. Hvað er að gerast? Ég sé ekki hérna alveg út á hotfána. Sýnist dómarinn ekkert verið búinn að gefa eina bendingan en leikurinn er ennþá í gangi bara. Já. Kemur Víkingur með boltan hérna upp. Kattinn. Setja hann hérna ennþá lengra en þessi bolti út af innspark sem Stjarnan á. Annað innspark. Stjarnan fær. Kemur hérna langur bolti fram, ná að halda þessum en Stjarnan með bolta en þetta er brot, já, var komið fram hjá hann meila, grípur utanum hann. Aukarspinnan hérna inn á teiginn en glæsilega varið. Boltinn út af innsparka Stjarnan á. Boltinn kominn hérna í ganga aftur. Smá hérna allt í flækju hérna hjá mér, afsakið þetta. Kemur langur fram hérna hjá Víking en Stjarnan kemst í þetta. Stjarnan með flotta sendingu hérna, geta gert eitthvað, önnur sending. Hann hliður í hjóles bara en þessi bolti yfir markið. Frábær tilraun. Að gera að reyna þetta. Komnar 30 á klukkuna hjá okkur, spurning hvað dómarinn þarf að gera. Hann er fann að líta á klukkuna sína og þá flautar hann. Leikurinn er búinn. Við ætlum að taka okkur örstutta kaffipásu, komum eftir augnablik.
Já, þá erum við komin í næsta leik. Við erum komin til Mexíkó. Mexíkó eins og þeir segja það. Og þar erum við með K.A. Biggi Bald móti Gróttu. Og já, eins og venjulega er hér búist við hörkuleik. Innspark hérna sem Gróttumenn eiga. Bíður eftir hreyfingu. Og Gróttumenn að sleppa í gegn hérna skotið, frábærlega varið. Hörku skot þarna. Og svo skot aftur og aftur, hrikalega vel varið. Skot hríð hjá Gróttu hérna í byrjun. Innspark hérna sem fann Gróttumenn eiga. K.A.menn vinna boltan. Gróttumenn vinna hann jafn áður. Já. Já, koma K.A.menn. Koma K.A.menn. Gróttumenn búin að vinna hann aftur. Hörku baráttu hérna á miðjunni. Endar hjá markmanni K.A.manna. Kiksar hann. Hvað endar þetta? Stönginni. Vá. Og svo fyrirgjöf og missa báðir af honum hann óöfnir. Já. Smá miskilningur í markinu hann. Aftur innspark. Langur fram hérna á Gróttumönnum og Hjalti með hann hérna á hægri, skiptir kant. Koma Gróttumenn hinum meginn komnir inn á teiginn. Það gera þeir hér, reynir að senda fyrir en þeir komast inn í þetta. Og þá er það hotspinna. Þetta er yfir, alla leið yfir grindverkið. Það er að sækja þennan. Vorum hér að fá, já. Þá förum við yfir lið Gróttu og vorum að fá hér skýrslu
Það er Jonni í markinu, númer 15 Þór, 80 Leo, númer 13 Tóti, 98 Hjalti, Víðir Leo, númer 10 og númer 4 Matti, 77 Dagur og svo eru tveir hérna númer 2. Það er Arnar Páll og Höskuldur. Boltinn fundinn og getur komið í gang aftur. Gróttumenn með hann hér en jú, ennþá með hann og þá er það Leo með skotið, þessi rétt fram hjá markinu. Á koma KM-menn. Hinum einn. Hvað er enda þetta? Gróttumenn vinna hann hana. Ennþá með hann hana á vinstri kantinu. Sér nú ekki alveg fyrir myndatökum hann hérna. Grótt ennþá með hann hérna koma upp. Og svo bara skoti að lega hana. Endar hjá Matta. Ætlar að setja hann fyrir á félaga sinna hann að Víði en það gekk ekki. Góð hugmynd, engu síður. Hornspyrna. Það stoppaði leikurinn hérna, smá meiðsli. Fyrir aðeins út á að jafna sig og kemur svo tvíældur tilbaka. Sannfærður af það. Þá kemur hornið. Á velvari og Leo með skotið. Það fer yfir svona utanfótar einhvern veginn. Blakar honum yfir óheppinn. Fínt færi enn einu ferðina og aftur komnir á hann hérna á skotið og aftur rétt framjá Hjalti í þetta skiptið. Svo köllu stórskota hríð að marki KM-manna. Það er raun ótrúlegt að staðan sé ennþá 0-0 hérna. Slík eru dauðafærin búin að vera. Skotið frá Leo, það er framhjá. Já, þeir halda hérna áfram stórskota hríðinni. Búin að vinna hann aftur hérna, komnir inn á teginn. Leo aftur með skotið, en það er líka framhjá. Þá er það markspyrna. Gróttumenn vinna hann aftur hérna ofalega á vellinu. Eru búinir að vera að vinna hann hérna svolítið hátt á vellinu. Já, koma KM-menn hér eða hvað? Nei, Gróttumenn búin að vinna hann aftur. Leo með enn eitt skotið, þeir henda sér fyrir það. Vel gert þarna í vörninni og svo aftur skot og þessi endar inni. Frábærlega skotið þarna hjá Leo. Búinn að taka örfá skotin en þessi loksins syngur hann í netinu.
Já, frábært skot þarna. Staðan orðin 1-0 í þessum æsi spennandi leik. Já, kemur Káa. Hörku barasta hérna á miðjunni. Kristó með hann hér. Já. Kemur Leo og ætla að finna hérna Hjalta félaga sinn. En góð vörn hjá sýndist að vera Dominik eða Björgvin. Koma Gróttu með Leo hliður í skoti. Það er fram hjá markinu. Já, hann er búinn að svolítið vera að skjóta þarna fyrir utan tegin, langt fyrir utan. Að gera að reyna þetta. Já, Árar Þór og Leo. Skotið, það er fram hjá. Markspinna frá marki Káa. Og Gróttu með vinnan hérna hátt upp á vellinu. Það er möguleiki fyrir Káa hér eða hvað. Það er góð vörn þarna. Frábær varnarleikur hjá Höskuldi. Káa menn eiga þennan. Já. Það var það innspark sem að Gróttumenn eiga hérna inn á tegin. Þar er Arnar Páll á boltanum, setur hann hérna út í tegin á félaga sinn sem skýtur og það er framhjá á óheppinn Dagur hana. Fekk boltan alinn á tegnum, hittir ekki markið. Og Gróttumenn vinna hann aftur hérna. Skotið frá Leo í varnarvegginn hjá Káa og út af. Og Leo hérna missir boltan út af ofurbein. Það var það markspinna frá marki Káamanna. Já, möguleiki fyrir Káamenn eða hvað. Barátta hérna á miðjunni. Leo vinnur, komið með hann hérna svo skotið. Frábærlega varið í markinu. Já, hörku skot þarna. Hornspyrna. Já, Leo tekur sér bara góðan tíma í þetta. Kemur spyrnan hvað og hverju. Já, kemur hér. Finnur Víði. Víði er inn á tegin. Ætlar að finna Leo aftur. Gekk ekki. Það var að Höskuldur. Á Leo. Leo bara með skotið en vel varið fær hann aftur inn á tegin. Skallinn frá Víði. Og það er mark. Já, flott sending hjá Leo og hörku skallið hann á Víði. Gerði þetta glæsilega. Skora hér annað markið rétt fyrir hálfleik. Já. Æsi spennandi leikur hérna. Við erum eftir að fá fleiri marki, þetta er sannfærður en það.
koma KM. Leo vinnur hann á miðjunni. Sé ekki alveg hver á þetta myndatökum hann eru beint fyrir fram að mig. Sín Grótta hafa átt þetta en Káa komið á boltan. Höskuldur svo vinnur hann aftur hérna fyrir Gróttu. Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks hérna hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu eins og strákarnir. Já, þá seinni hálfleikurinn komin aftur í gang hér hjá okkur og komum hérna beint í eina óbeina aukaspyrnu. Má ekki taka með höndum eftir að senda tilbaka. Hún tekin hérna bara á vítateigslínu. Já, hver ætlar að taka þessa spyrnu? Sýnist að ætla að vera hver ekki viss að því. Leo sem ætlar að gjóta þessu. Tekur utafótar hérna. Já, beint í vegginn. Þá kemur Höskuldur inn á teiginn og boltinn í hliðarneti frá víði. Já, langur hérna fram hjá Káa. Dominik í baráttunni við Höskuld. Já, Dominik brýtur af sér peysutól hárrétt hjá dómara leiksins. Ætlar Leo bara að láta vaða hérna. Já, gerir það. Skotið, varið og hvað endar þetta? Já, Arnari Páli. Já, geta Káamenn sótt hratt hérna mögulega. Já, Höskuldur stoppar þetta hana. Já, brot þarna. Leo brýtur af sér hárrétt. Kemur aukaspyrnan.
Langur bolti hérna fram völlin. Höskuldur vinnur hann hér fyrir Gróttu. Já, brot. Já, tækling hana. Ræðir aðeins við dómarinn hana, vill ekki sjá svona tæklingar. Já, róa leikmenn hér niður. Síðan áfram með leikinn. Það er það Thor sem að spyrnir sér hérna á Leo og hann heldur áfram en KM komast inn í þetta. Það er Dominik. Já, brot þarna hjá Thor, hárrétt. Langur bolti hérna inn á teiginn og reyna hann að hælspyrnu skemmtileg en boltinn fram hjá markinu. Já, langur hérna fram hjá alveg viss hver það er sem er í markinu, hvort það sé Hjalti, hvort það geti verið, ég er ekki búinn að lesa mikið af honum hérna allavega upp, þannig að ég ætla að giska á að það sé Hjalti. Það er til ég veit betur allavega. Það er skotið frá Káa hérna, rétt yfir markið. Já, rétt hann yfir. Hörku skot. Boltinn kominn í leik, það verða Arnar Páll. Spila svo hérna sín á milli. Dagur. En KM vinna hann, Dominik hérna komast í færi. En þeir henda sér fyrir. Og innspark sem KM eiga. Spyrnan, en þeir koma þessu aftur fyrir. Hotspyrna hérna inn á teiginn og skallinn og frábært mark. Já, KM skora hér, flott mark. Var þarna bara í sníkjunni á bakvið. Frábær skalli þarna og ja, rétt sig svona þá er leikurinn galopinn á ný. Andri tæknimaður kominn í salgeti eins og glöggir áhorfendur heyra. Sætabrauðsdrengurinn eins og hann er kallaður. Já, þá kemur Höskuldur fyrir Gróttu. Já, heldur hér áfram. Hvað endar þetta? Hotspyrna er hann ennþá inn á. Nei, hotspyrna er það. Já, kemur hornið inn á teiginn gegnum allan pakkan. Koma KM hér og missa boltan hann á óheppilegu stað og Tóti á
Hjalta sem skorar. Já, Jonni sem í markinu, ég sá það ekki hérna efst á blaðinu hjá Gróttu. Og það var Hjalti sem skoraði. Já, hörku barátta hérna boltan. Höskuldur hér tilbaka á Jonna í markinu. Búinn að halda fyrir nafnið á alla leikinn. Þarna efst á blaðinu. Fyrst afsökunar á því. Einn spark sem að KM eiga. Koma Gróttumenn hér. En þessi út af já. Kemur Tóti barðan við Frosta hérna. Svo kemur Hjalti og pikkar þetta upp. Komin hérna á flegiferð, en glæsilegu varnarleikur hana. Komast inn í þetta aftur. Hjalti komin inn á teiginn, hvað gerir hann hér? Byrjar í skotið eða eitthvað? Nei, feikar það og svo í skoti og skorar. Já, frábærlega gert þetta hjá Hjalta. Kemur hérna með stórkostlegt fagn. Virkilega gott fagn hana. Já, leikurinn komin aftur í gangi hjá okkur. Já, KM eiga þennan. Já, brot, hárrétt. Já, smá kælisprey á liðið. Koma KM hér. Hörku barða hérna á miðjunni. Káa sleppi í gegn eða hvað? Nei, Höskuldur sér við þessu. Eða hvað? Já, Gróttumenn eiga þennan að ég held. Já, hárrétt. Já, virðist hafa annars stíð ofan á hann að toga niður. KM-maðurinn. Það var að aukaspyrna hér, stórhættulegum stað. Þá kemur spyrnan. Skotið og í stöngina. Óheppinn hana. Kristján setur hann í stöngina hana.
KM-menn að vinna hann hérna á Háttavellinum. Axel í skoti, hittir hann ekki nógu vel hérna. Þá er það Frosti með skotið á velvari hjá Jonna sem að hreinsar þetta svo út af hérna. Á skotið hérna frá Viktori, það er fram hjá markinu. Á boltinn hérna á Arnar Pál. Já, vel gert hérna á Gróttumönnum, náður að halda þessum inn á. Nei, örlítið og langur bolti fyrir Tóta þarna. Hálótta bolti hérna í átta kameru. Hjalti passar þessi sig inn á. Og Stefán og Hjalti í baráttunni hérna. Já, flott spil hérna, nær Tóti þessum. Nei, kom honum út af hérna KM-menn, var ekki Frosti. Jú. Tóti á Hjalta sem að skiptir hérna yfir. Setur hann hérna út í tegin og skoti og það er mark. Flott spil hana hjá Gróttumönnum. Og þetta var það síðasta sem gerist hér í þessu leik í mexíkönsku deildinni. Grótta vinnur leikinn 5-1 og við komum með næsta vörmuspori. Já, við höldum áfram hérna í mexíkósku deildinni. Það er Fylkir Ragnar Bragi á móti Þór 6.
lið Þór er þannig skipað Ísak Kári er númer 37 í markinu, 19 er Emil Bjarki, 12 er Heimir Már, 10 er Emil Andra, 14 Úlfur Már, 9 Elvar Trausti, 17 Mikael Þór, 18 Arnar Logi og 10 Anton Gauti, 2 númer 10 þarna. Reyni að finna út hver hvað. Ég er ekki með skýrsluna hjá fylkismönnum. En hugsanlega er þeir með einhver nöfn og númer á bakkinu, við sjáum til. Þetta er farið að staða hérna hjá okkur. Fylkismenn sem byrja með boltan. Þórsarar vinnar hérna aðeins og fastur, endar í markspyrnu. Hérna fylkismenn senda tilbaka. Þórsarar hérna bara með skotið en vel vakandi í markinu. Aðeins fyrir að sá ekki almennilega hvað var að gerast. Það var fólki hérna sem var að labba akkurat fyrir mig en það koma fylkismenn. Aðeins og fastur nær honum ekki. Þú segir, ég er ekki með skýrsluna hjá þessu fylkisliði. En einhverjir, eða mér sýnist þeir allir vera með nafn aftan á bakkinu. Ég reyni mitt besta, ég sjá þetta. Ég er komið Þórsarar. Týndi aðeins boltanum hérna. Og aðeins og langt hérna Anton Gauti náði ekki til hans. Þarna kemur að reyna þeir að þræða boltan í gegn. Fylkismenn gekk ekki. Boltinn hafa verið undir bílinn. Nei, þarna fann hann Haukur Heiðar, númer 16 í fylkisliðinu. Það spilna þessu, setur hann þarna inn á miðjuna, Þórsarar vel vakandi fyrir þessu. Flott spil hérna og Þórsarum komni hérna að senda hann inn í, en aðeins og langur fyrir Anton Gauta sem kom hann á hlaupinu. Sá ekki alveg hvað það var sem átti sendinguna. Það er Mikael Þór, hugsanlega. Koma fylkismenn. Ætla að sitja þarna upp í hornið en aðeins og fast. Aðeins og mikið til ætlaðast þarna af honum. Enda er í markspyrnu. Langur gerist hérna mikið miðjumóð akkurat núna. Haukur Heiðar skildi hérna ekki kapplaup innspark sem Þórsarar eiga. Dómarinn farin í eitthvað crowd control sýnist mér hérna. Koma Þórsararnir, setja hann inn í, en fylkismenn koma þessi burtu í bili. Það er hérna einn númer 14 í Þórsliðinu sem er ekki á skýrslu hjá mér. Hérna koma fylkismenn, fresta þess að koma sér ofar á völlinn. Tekur hérna skemmtileg tilraun inn á millin, aðeins á fastur.
Endar með innsparki sem Fylkismenn eiga. Fyrir þetta bara sjálfur, kemur hún svo á félag sinn. Já. Fínt spil hérna, en þá með hann, með 42. Setur hún svo hérna fyrir en aðeins svo fastur eða hvað, já. Endar í innsparki Þórsara frekar en markspyrnu. Fylkismenn komast þarna á milli og svo bara hörkut skot hérna en Ísak Kári vel vakandi í markinu. Ætla svo að taka hann langan, hitt hann ekki alveg nógu vel hérna. Þórsar að reyga þetta, smá misskilningur hérna Fylkismönnum. Þórsar meitt langar hérna að færa hann í hendina, já, sannlega þetta hendi rétt. Koma Fylkismenn með að langa hann upp með hérna, Þórsar að stoppa þetta. Mikill eltingaleikur hérna en vel vakandi í vörninni. Emil Andri var að koma hann á hörkuspretti en Fylkismenn stoppuðu þetta. Hörkusprettur hérna, hann ennþá með hann. Aron Freyr heitir hann, númer 42 í Fylkisliðinu. Appelsínugula hárið. Þetta kemur eitt langur. Vel tekið á móti þetta hjá Heimi. Finnur svo ekki félag sinni eða hvað, jú. Og innspark sem Þórsar að eiga. Frábær móttaka þarna hjá Heimi Már. Og hérna kemur hörkutilraun hjá Þórsurum, vel varið. Fylkismenn bæja síðan hættinu frá í innspark. Og hérna geta Fylkismenn komið hérna en hann bara einn hérna, hann Sölvi. Alveg einn og Þórsararnir stöðva hann. Emil tekur á rás. Komin þetta bara inn í teginn, setur hann á markið og vel varið. Anton Gautir reynir að fylgja þarna eftir en Fylkismenn koma þessu í burtu. Koma Fylkismenn, stígur hérna á boltan bara, sýndist mér. En þá með hann missir hann aðeins svo langt frá sér en Haukur Heiðar fyrir Fylkismenn, kemur svo fram eða í innspark. Hérna er Sölvi bara lúrir einn hérna og boltinn í gegnum klofið á markmanninum og inn. Sölvi skorar fyrir Fylkismenn. Held að Sölvi hafi tekið þetta. Hérna bara á línunni. Það koma Þórsarar.
Ekki þarna í fylkismönnum. Þórsar að byrja aftur. Koma hann hérna fram. Og fylkismenn allt í einu Haukur Heiðar hérna á sloppinu í gegn og skorar. Virkilega vel klárað hjá Hauki. Fylkismenn komni í 2-0. Þetta er fljótt að gerast. Bjóð upp á dans, fylkismenn. Líklega eitthvað TikTok-æði. Ég skal ekki segjast. Þórsar að byrja þetta. Komin hérna hörku sprett. Ennþá með hann. Kemur hann fyrir eitthvað? Nei, aðeins of langt. Mista hann aðeins of langt frá sér hérna í síðustu snertingu. Fylkismenn taka hann langan. Endar í Þórsurum. Hvað gerist þetta á hörku skot? Er frábærlega varið markverði fylkismanna. Þetta gefur hótspinnan inn í miðjan teginn en yfir alla. Fyrir yfir alla hana. Þórsarar. Hvað gera hérna? Hann er að sleppa einn í gegn. Hann er með félaga með sér. Þá eru Þórsararnir komnir tilbaka. Þetta senda kannski aðeins fyrir hérna. Mistar hann undir sig, sleppi með þetta. Gerst hér. Hörku tækifæri þarna. Fyrir Arnar Loga sýndist mér eða Emil Bjarka. Kemur boltinn inn í, fylkismenn koma að sér burtu. Góð pressa hjá fylkismennum og þeirra að sleppa hérna í gegn eða hvað. Ennþá tækifæri. Mikael Þór vann hann vel tilbaka, truflaði fylkismennina. Koma Þórsarar. Innspark, fylkismenn eiga misti boltan hana út fyrir. Innspark sem fylkismenn eiga. Mjög hægt hérna akkurat núna. Mikið innspark. Fáir að bjóða sig einhvern veginn. Koma Þórsarar, Emil.
Haukur Heiðar ætlar að taka einn á rás fyrir fylkismenn, ætlar að setja hann þarna upp í horn. Sölvi endar í innsparki fyrir fylkismenn. Og þá flautar Villi dómari til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smástund. Þá fyrir við að staðirna með seinni hálfleikinn. Staðan 2-0 fyrir fylkismenn í hálfleik. 15 mínútur til stefnu. Nógu tími fyrir nógu af mörkum. Þórsarar þurfa að jafna. Fylkismenn vilja bæta í. Ég er ekki ennþá búinn að koma á staði hver þessi númer 14 er hérna í þessu Þórsliði. Jú, hann heitir Úlfur. Að sjálfsögðu, ég las það upp á hann. Þórsarar fyrirgefa mér þetta rugl. Búið að vera langur dagur. Las svona hrikalega vitlaust á skýrsluna. Bara týndi þarna leikmann númer 14. Sjálfsögðu Úlfur Már. Þetta er aukaspyrna sem Þórsarar eiga. Heimir, ekki skal hann reyna að setja hann á markið. Og hann gerir það en rétt yfir markið. Fínasta tilraun. Markspyrna, markið Fylkis. Ennþá með hann. Loksins stoppaði hérna Mikael Þór. Setur boltann í innkast. Og hérna er fylkismenn að komast í færi. Stöðvaður. Og hérna Haukur Heiðar í skotfæri, mundar fótinn, setur hann þeim vel varið hjá Ísaki Kára í markinu. Hérna flottur bolti, en vel unnið tilbaka þarna hjá fylkismennum. Og
setja boltan í horn. Þetta kemur hann inn í miðjan teiginn og Þórsarar eru búin að minnka munin. Henda í Baby Shark. Fagn. Frábær hotspinna hana. Það var Mikael Þór númer 17 sem skoraði þetta mark. Virkilega vel gert. Staðan 2-1 fyrir Fylkismenn. Heimir gerði vel hana. Fylkismenn setja þetta langan. Reynir síðan að finna félaga sinna þarna. Gekk ekki. Hotspinna sem Fylkismenn eiga. Kemur hérna á nær. Hann Heimir velvakandi. Innspark sem Fylkismenn eiga. Og hérna, hvað endar þetta? Fór hann í Fylkismennin aftur. Einhver óvissa. Og þá er markspyrna, já, sýndi Sölvi hafa viðurkennt að hann hafi fengið boltann í sig síðast. Íþróttamannslega gert af honum. Þetta kemur langur fram. Þórsarar eiga þetta innspark. Þórsarar komast ekki gegnum vörn Fylkismanna og hérna tekur hann á rás. Hann fór út af, já, rétt. Úlfur. Flott spil á Þórsurum. Og hérna eru þeir þrír. Finnur félaga sinni hérna og hann er komin færi en hittir ekki boltan nógu vel. Elvar Trausti var komin hérna í færi. Þurfti aðeins að teygja sig í hann. Þetta er flottan sprett frá að mér sýndist Emil Bjarka. Koma Fylkismenn. Haukur Heiðar en með hann týndi boltanum hann aðeins. Þarna, já, aukaspyrna fór í bak hjá honum.
pirringur eitthvað hérna í fylkismönnum út í dómaran. Það hefur ekkert upp á sig. En hérna koma þeir, misti boltan hérna aðeins. Hérna er Anton Gauti fyrir Þórsara. Og nei, þetta var hann Elvar. Ætla að finna hann aftur hérna. En hitt hann ekki alveg nógu vel. Boltinn í hendurnar á markvörð fylkismanna. Nú þurfa fylkismenn að fara að hugsa aðeins leikinn. Þeir eru að vinna 2-1. Láta dómaran aðeins bara eiga sig. Mikil barátta hérna. Flott móttaka hjá Sölva að missa aðeins svo langt frá sér. Arnar Logi stoppa þetta. Mistu allir á boltanum. Sölvi, en Úlfur, góða vörn. Emil. Finnur þetta Heimir ætlar að finna Anton Gauti var komin aðeins svo langt. Boltinn í innspark sem fylkismenn eiga. Kemur hérna og með pláss til að hlaupa. En Emil Bjarki mætti honum vel hérna. Hérna Emil reynir að finna Heimi. Mikil barátta, nei. Þetta er bara öxl í öxl hérna, barátta. Boltinn undir bílinn. Dómarinn smá hérna örtröð í bílinn og stress með boltan. Jæja, þá er boltavesinnið búið áfram að leiknum. Hvað er að gerast hér? Það ætlaði Ingir í boltan. Þetta er skemmtilega gert hjá Úlfari hérna. En vel mætt hérna í vörninni. Númer 78. Sé ekki alveg hvað hann heitir en ég ætla að segja að það séu svona 3 mínútur eftir. Hann bætir örugglega aðeins
við eftir þetta boltafíaskó hérna. Hvað gerðist þarna? Boltinn hérna gegnum allt einhvern veginn og hársbreytt frá því að fara bara inn í markið. En það er markspyrnu. Það tekur hann langan. Það koma Fylkismenn. Sölvi finnur Haukur Heiðar með skot og hann skorar. Fylkismenn bæta í og það er Sú. Heldur betur Sú. 3-1. Hugsanlega að tryggja þetta hérna fyrir Fylkismenn. Þórsar koma þess að stað aftur. Anton Gauti finnur Úlfar. Úlfar gerir þetta vel. Og Anton Gauti setur hann framhjá. Rétt framhjá markinu. Virkilega flott sókn á Þórsurum. Fylkismenn ætla eitthvað að fara að tefja. Langur finnur Haukur Heiðar langan á Sölva sem læra að taka með sér. Og henni vel varist þarna hjá Þórsurum. Það gera Þórsar hérna. Stóð þarna sterkur í vörninni, stoppaði þetta. Það var sennilega síðasti séns Þórsar að gera eitthvað. Fylkismenn koma hérna með boltan. Reyna að koma honum fyrir. Gekk ekki, fær aðra tilraun. En þá meðan bara Anton Gauti. Einhver misskilningur þarna. Og Sölvi skýtur bara en Ísak Kári vel vakandi í markinu. Innsparkið og þá flautar Villi dómari til leiksloka. Lokatölur 3-1 í mexíkósku deildinni. Við tökum okkur smá pásu áður við komum með næsta leik.
Já, þá erum við komin hérna í hollensku deildina. Þetta er Álftanes Óli Valur á móti FH 7. FH-ingar í svörtu búningunum, þeir eru komnir hérna. Og setur hann í hliðarnetið. Við erum hérna með mögulega með skýrslu hérna. Við erum með skýrslu FH-inga. Ég ætla að fara yfir hérna eldsnögt. Þar er Adam, númer 51, Ágúst, númer 11, Baltasar 17, Henry 77, Nökkvi 85, Óðinn 59, Oliver 7, Smári 43 og Rúna 47. Það er boltinn, FH-ingar með hann. Mikil barátta hérna, FH-ingar ennþá með hann. Óðinn ætla sér að koma honum hana. Þetta koma Álftanes að gera vel. Og Rúnar flýta sig kannski of þarna. Koma FH-ingar, freista þess að byggja upp sóknina í rólihautum. Eða hvað, kemur eitt langur, mjög langur. Óðinn sterkur þarna. Finnur hann, ætla að finna þarna. Hvað endar þetta? Hann endar í markinu. Þetta var pínu sprelli. Hélt að boltinn, hann verið aðeins og langur þarna. Fyrir hann Baltasar. Markverður Álftanesinga ætlar að hreinsa en setur hann bara í bakið á Baltasar sem nær frá kastinu og skorar. FH-ingar koma bara beint hérna í pressun aftur. Þá koma Álftanes. Hörku spretti hérna. Frábær vörn FH-inga. Mikil barátta í þessu hérna. Óðinn. Kemur hann á Baltasar. Hann tekur skotið. Hann verið vel í markinu á næstökinni. Hornspyrna er það. Kemur hérna gegnum allan pakkan. Kom Álftanesingar. Skemmtileg skæri hérna. Fann svo félaga sinn en stöðvaður. Álftanesingar vinna innsparkið saman. Mikil barátta en boltinn framhjá náði honum ekki þarna inn í
svo hann var líklega að reyna. Sparkið sem Álfnesingar eiga einhver misskilningur þarna, en koma sér út úr þessu eða hvað? Vorum að fá hérna skýrslu Álfnesinga í hendurnar. Ég fer yfir það við fyrsta tækifæri. Hér koma F-fæðingar. Sprettur hérna Álfnesingar ennþá með hann. Koma F-fæðingar, reyna að koma hann fyrir, gekk ekki. En lið Álfnesinga þannig skipað Steinar Mári með 13, Ingimar Víl er í markinu, Hákon Ingi 11, Krummi 21, Jón Arnar 4, Helgi 10, Darri 17, Henning Darri nummer 10 og Gunnar 7, 2 hérna nummer 10. Reyni að finna út úr því hvor er hvað hérna fyrsta tækifæri. Hér koma F-fæðingar. Sprettur hérna. Flottur snúningur, ennþá með hann. En missir að boltann hann aðeins. Mikil barátta í þessu hérna. Innspark sem Álfnesingar eiga. Krummi setur hérna fram. Boltinn hérna í bílinn hjá okkur. Innspark sem F-fæðingar eiga. Kemur hérna fram. Flottur sprettur. Kemur sér hérna í gegn, setur hann rétt fram hjá. F-fæðingar hann aftur en Álfnesingar stöðva þetta. Darri er með Steinar með sér hérna, reyna að finna hann, stöðvaður. Hákon Logi kemur hann á Darra, nei, Óðinn vinnur vel tilbaka, mikil barátta hérna í þessu. Sprettur hérna hjá F-fæðingum, hvað getur það gert hérna? Killa vel gert hérna hjá Baltasar, en þá meðan kemur hún fyrir eða hvað? Reynir en endar í hornspyrnu. Stóðu vel hérna Álfnesingar í vörninni.
Kemur hann fyrir ná skotinu, endar hann í hrömmum Ingimars í markinu. Innspark sem Álftanes á. Það kemur Óðinn fyrir F-fáinga. Hann reynir að finna Baltasarni í gegn, gekk ekki. Það Baltasar í skotfæri en stóð þarna vel í vörninni. Veit hann kemur Darri á spretti. Og síðan bara skotið. Gekk ekki þetta skipti. Kom aftur hérna eitthvað. F-fáingar bæja hættinu frá. Í bili. Mikill darradans, endar með skoti frá Helga. En fram hjá markinu. Oliver fyrir F-fáinga. F-fáingar komnir þetta bara inn í teginn. Já, víti er það. Sennilega hárréttur dómur. Gat ekki betur séð. Mitti sig eitthvað aðeins þarna í fallinu. Þjálfarinn reimar skóna. Það Smári sem ætlar að stíga á punktinn, tekur þetta og skorar. Kemur F-fáingum í 2-0. Vann vítið fyrir PlayStation-fagnið. Leikur komur aftur í gang hérna. Smári tekur bara rás hérna, hann vill annað. Hann vinnur hornspyrnu í staðinn. Gerast þarna, hann fór inn í miðjan teginn. Í pakkan. Gerist hér. F-fáingar vilja annað víti en þeir eru með boltan ennþá. Álfnesingar koma þessi burtu. Innspark við F-fáinga. Kemur hérna fyrir. Krummi kemur þessi burtu. F-fáingar komnir í hann aftur. Og skot og mark! Oliver skorar fyrir F-fáinga. Gerði þetta harðfylgni þetta. Nær skotin einhvern veginn á nærstöngina. Endar inni.
Dómari leiksins búinn að flauta hérna bara til hálfleiks og við komum aftur eftir smástund. Við erum komin að stað hérna með seinni hálfleikinn. F-fáingar leiða þetta 3-0 hérna. Góðar fréttirnar fyrir Álftnesinga en það nóg eftir. 15 mínútur. Eða svo. Smá sofandaháttur í vörn. Álftnesinga hins vegar sleppa með þetta. Darri tekur á rás. Og liggja 2 Álftnesingar hérna á vellinum. Dómarinn stoppar leikinn. Henning Darri meiddi sig aðeins hérna og Jón Arnar held ég. Álftnesingar fá hérna droppból. Bara góðmennsku dómarans held ég. Það er í lagi. Og þarna smá pingpong hérna í teiknum endar í markspyrnu fyrir Álftnesinga. Mikil baráttu hérna kemur boltinn Baltasar. Ingimar vel vakandi. Mikil baráttu boltinn hérna, F-fáingar með hann. Reyna að koma hann í spil, Óðinn. En þá með hann. Ætla að finna hérna. Ætla að finna Óliver hérna en sendingin aðeins fyrir aftan hann. Álftnesingar vel vakandi hérna. Adam sýndist mér að vera hérna í vörninni. Henning. Þannig að hann er stöðvaður.
Ekki alveg að ganga upp þessar mínúturnar hérna Álftanes. Óðinn ætlar að koma honum hérna fyrir en endar í hrömmunum á Ingimari í markinu. Svo kastar honum hérna langt. Helga síns mér. Nei, þetta var Gunnar sem átti að fá hann hana. Veitna flott pressa hjá F-fáingum. Baltasar var komin hana í færi. En Ingimar ver þetta vel. Þá liggur Jón Arnar til samstuð. Fer aðeins út af að jafna sig. Kemur tvíaldur tilbaka. Koma F-fáingar. Sendi ykkurna fyrir hérna á boltinn. Hann endar inni. F-fáingar skora hérna. Sá ekki alveg hver það var sem átti loka snertinguna. Jú, það var Smári aftur. Náði að setja hann undir Ingimar í markinu. Frábær pressa, Smári aftur komin hérna. Flottur snúningur. Feikar skotið en síðan rétt framhjá. Kom hann fyrir Ingimar vel vakandi í markinu. Reyndi svo að finna þarna langan. Gekk ekki. Hákon Logi Ágúst tekur innsparkið hérna fyrir F-fáinga. Og svo Adam ætlaði að setja hann lengra fram þarna en enda bara hjá Ingimar í markinu. Það er mikil barátt boltan hérna. F-fáingar. Ágúst sýndist mér þetta vera. Ætlaði að pota hann inn fyrir. Ingimar handsamar hann í annari tilraun. Það að vera fljótur finnur Henning þarna. Henning síðan með að langan. Krummi eldir en Adam vann vel tilbaka. Og ég veit ekki alveg hver þetta er í markinu hjá F-fáingum. Það er ekkert sérstaklega merkt hérna hjá mér. Markmaðurinn nefnilega. Hvort það sé Henry jafnvel, nummer 77. Þetta er allavega Henry áður en annað kemur í ljós. Skemmtileg fótavinna hana. Henning. Spretti ætlar að finna félaga sinna hana inn í. Adam kemur svo bara í burtu. Smári að finna Baltasar á hlaupinu hérna. Helgi vinnur vel tilbaka en Baltasar. Helgi gerir vel, vinnur markspyrnu.
Baltasar og Ágúst. Ágúst ætla að finna Smára. Gekk ekki. Skotfæri þarna fyrir Nökkva. Blokkað. Baltasar. Enn með hann. En missa hann svo út af hérna F-fæðingar. Ingi var með langan krummi eldir en Adam sem fyrr vel vakandi eftirstu línu. Smári finnur Ágúst. Ágúst kemst ekki í skotið. Helgi stoppar hann hana. Hotspyrna. Kemur hérna hotspyrnan, Ingimar slær hann. Innspark sem F-fæðingar eiga. Annað innspark fyrir F-fæðinga. Krummi fyrir Álftanes. Það er að taka á rás, en sem fyrr er það Adam. Vandanu vaksin í öftustu línu í F-fæðingum. Smá misskilningur þarna, Hákon reddar þessu. En þá er Smári og Helgi sem fyrr stoppar Smára. Krummi. Smári. Finnur Nökkva. En Gunnar stoppar hann þetta og er ennþá með hann. Finnur Helga. Boltinn þetta pínu að skoppa akkurat núna. Kemur Smári. Óðinn. Markspyrna dæmd. Nökkvi með skotið. Vel varið á Ingimar. Fram og tilbaka, miðjumóða akkurat núna. Það tekur Henning á rás. Finnur Krumma. Krummið með pláss. Ætlar að finna Henning aftur eða Hákon. En markvörður F-fæðinga gerði mjög vel þarna. Og hérna kemur Nökkvi fyrir F-fæðinga. Finnur Smára. Smári finnur Óðinn. Og svo er það Oliver hérna með skotið en Ingimar varði vel. Endar síðan í hotspyrnu.
hörku spinn á Smári, stekkur manna hæst. Hann hittir hann ekki alveg nógu vel hann með hausnum. Svífur fram hjá fjærstönginni. Kemur Nökkvi fyrir að fanga. Henning tekur hann síðan fyrir Álftanes og finnur Darra. Darri ætla að reyna að ná honum með sér á sprettinum, gekk ekki. Þá reynir Henning aftur. Hann tekur á rás og er ennþá með hann. En sem fyrr er það Adam. Þvílíkur varnarmaður. Rýnir svo alltaf að finna Nökkva hann upp í hóttin, gekk ekki. Þá er það Darri. Finnur Henning. Henning reynir skotið. Gekk ekki og Darri síðan með skotið og hann skorar. Álftanes minnka munin hérna þegar hálf mínúta er eftir af þessu. Henning meiddi sig þarna aðeins. Leikurinn bara komin af stað. Það vildu Álftanesingar brota á þeim en þeir eru ennþá með hann hérna. Darri með skotið en það er varið og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Lokatölur 4-1 fyrir F-fáinga og við komum aftur eftir smástund. Já, þá erum við hér komin í, síðasta leik dagsins. Hann er ekki af verri taginu, Þróttur 9 á móti Víking 8 í þeirri norsku. Og þetta er allt komið á stað hérna hjá okkur og skotið hérna bara langt utan á velli. Já.
Byrjar að krafti í sig leikur. Já, koma Víkingar. Hörku barátta hér. Boltinn ennþá inn á. Þetta var flauta á öðru velli. Hægt allir hérna. Já, þráttur á þetta innspark. Kemur langur bolti hér fram. Kári með hálofta bolta hérna. Hver á þennan Víkingur. Já, langur hér fram hérna. Koma Víkingar hér. Já. Það er smá misskilningarna. Rikki setur þetta út af. Já. Hörku barátta hérna í byrjun. Svo langur fram hérna. En á kemur Þróttur. Flott spil hérna á Víkingum. Þessi helst inn á eða hvað? Nei, komin hérna út af. Óheppinn hérna. Innspark sem Þróttur á hér. Uffi kameru. Hörku barátta hér. Hinrik. Hvað endar þetta? Endar hérna hjá Þrótturum alveg hinum einu vellinu. Ennþá með hann. Kom hann hérna fram. Tækifæri. Þá stingur hann inn fyrir. Já, frábær vörn hann hjá Víkingum. Koma Þróttur aftur. Ætlar að setja hann inn fyrir en frábær vörn hann hjá Víkingum. Brot hér miðjum vellinu. Vili Jóns á tækniborðinu í þessu leik. Heiðurinn á myndatökunni fær Sindri Már Stefánsson. Síðasta leik dagsins. Sjálfur heiti ég Andri í lýsingunni. Tek að mér hennan síðasta stór skemmtilega leik. Koma Víkingur hér inn á tegin skotið. Frábærlega varið. En Víkingar hirða frákastið. Hvað endar þetta? Víkingur með hann hérna á vinstri kantinum. Ennþá með hann. Já, kom honum hérna út. Sebastian. Ekki með leikskýrslur. Ég er að reyna eins og ég get að lesa aftan á treyju leikmanna hér. Já, þessi bolti enn í leik eða hvað? Já. Já, þetta var eitthvað skrítið að því. Ég hélt að það væri út af því smá stunda því að hægt allir. Spurning hvort það verið flauta á öðru völlum hér eða hvað. Koma Víkingar, Kári. Já, svo þrusa fram hérna Þróttarar. En Kári hérna upp. Vinstri vangi af Víking á hann. Eins og vindurinn.
hörku barátta hérna inn á tegnum. Síðan innspark hér fyrir Breiðablik. Þegar að Mávereit sækir upp vinstri kantinn hérna. Það búið að vera nóg af þeim hér í dag. Þá kemur hérna langur fram og yfir varnarmenn á ári Víkingar sleppi gegn hér og skoti. En kemur frábærlega út á móti hérna. Já, Víkingur kominn aftur í leik hérna. Vildu hendi hérna, ég held að hafi farið í magan á honum. Það er ekki að fullyrða hins vegar frábær stunga hér. Komnir aftur inn á teginn, hvar endar þetta? Í næra skotinu, nei. Ágæta Þróttur og svo trætt hinum megin. Já. Átni. Já, þetta er brot, það er rétt. Getur ekki mótmælt þessu. Það er bara staðan. Og beint í vegginn, möguleiki fyrir Víkinga. Og nær hann þessu, já, hann er slepp í gegn hér. Eða hvað, Rikki fljótur tilbaka þarna. Gríðarleg barátta hérna boltan, enda bara einn bolti, 14 leikmenn. Og hér kemur skoti eða hvað, langaði í það þarna, sjáu þið. Hann kemur honum hérna út á hægri. Og hörkubarátta hérna komin inn í teginn, bolti fyrir, kemur svo hérna fyrir utan teginn, skotið en frábærlega varið. Já, þvílík spenna sem við erum að fá í þessu leik. Þetta er gríðarlega skemmtilegur leikur. Endan á milli hérna í augnablikinu. Já. Sjáum við baráttuna hérna. Hér á ekki að gefa neitt eftir. Ætlar að koma með stungusendinguna þarna en Eyjó kemur þessu út af nánast bara yfir á völl 10. Við erum á 8. Það er á boltinu að vera. Kemur boltinn inn á teginn. Það er hann að halda þessi inn á. Nei svarið. Boltinn komin í leik hér. Möguleiki hinum megin. En Víkingar vinnan fljótt aftur. Langur hérna fram. Nær hann þessum. Hvar endar þetta? Ó, ég held að hann væri að fara að ná honum hana. Þegar markmaðurinn tekur hann ekki strax með höndum. En síðan fljótur að hugsa þarna markmaðurinn. Koma Víkingar eina ferðin enn. Það er bara skotið. Nei, þetta er sending, frábær sending. Komin inn í teginn með skotið og óheppinn hann hittar hann ekki nógu vel og frábærlega varið í markinu. En liggur hér eftir. Virðist það orðið fyrir einhverjum hnjaski.
Kemur Víkingur hérna, skotið en glæsileg vörn. Og þá er möguleiki hinum einn, þá missir hann örlítið og langt frá sér. En kemur hérna í hápressuna. Og þetta er búið að vera svona nánast, ég get ekki alveg sagt hálffæri en svona stoppar yfirleitt á síðasta manni. Það er yfirleitt síðasti maður beggja varna sem að er að bjarga hlutunum hér og svo kemur skot hér og þetta er hornspyrna, vera hann hérna út af. Kemur spyrnan inn á teiginn, gegnum allan pakkan, já. Óefnir hérna fyrir gegnum allan pakkan. Nei, við hefum farið í þróttara því að Víkingur á þennan bolta. Kemur spyrnan aftur í gegnum allan pakkan. Náður að halda þessu inn og já, gera það. Fáum við annan hérna inn á teiginn, nei, bara skotið en það er framhjá. Getur Þróttur komið hérna hinum megin. Það er Eyjó. Aftur tilbaka á markmanninn. Kemur svo með langan hér fram. Og þá er tækifæri hér fyrir Þróttara. Já, hörku barátta hérna. Hverjir eiga þennan? Það eru Víkingar. Þá er þeir að sleppa hér í gegn með skotið. Það er framhjá. Já, óheppið með skotið þarna. Hlaupi gott og sendingin líka, en gríðarlega óheppið með skotið. Koma Víkingar hér aftur og hvað endar þetta? Á Eyjó, síðasti varnarmaður sem var að segja þaðan. Búið að vera heldur betur nóg færi í þessu leik, Sindri. Heldur betur. Kemur Víkingur. Komnir inn á teiginn og þetta góð vörn þarna hjá Þrótti. Innsparki hér inn á miðju. Svo bara skoti á fjær. Já, hann verið þetta glæsilega varið í markinu. Sér hann þarna seint fyrir varnarmúrnum fyrir fram að sig. En gerir þetta listi vel. Kemur sér í hornið. Virkilega vel gert. Ein hornspyrna til viðbótar. Kemur hér. Á næstöngina núna. En það er enginn nema varnarmenn Þróttara. Kemur Þróttur hér. Þetta er möguleiki. Já, þetta hlýtur að vera brot eða hvað. Nei, áfram með leikinn. Og þá nýtir dómari leiksins í tækifærið og flautar til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur örstutta kaffipásu, komum aftur eftir smá stund.
Já, þá erum við mætt hér með seinni hálfleikinn í þessum lokaleik dagsins. Leikur, já, í þeirri norsku Þróttur 9, Víkingur 8. Og, já, Víkingur aðeins fleiri færi þeim fyrri en eins og við sjáum bara hérna strax í uppleggi Þróttara hér í seinni á að vinna með hápressuna, vinna boltan hátt. Og það gæti verið uppskrift að einhverju góðu. Já, þarna verður honum ekki kalt í horninu því það eru 90 gráður. Kemur hornið og innspark sem Víkingur kemur honum hér í leik inn á teiginn gegnum alla pakka. Hvar enda er þetta? Hornspyrna. Kemur boltinn inn á teiginn og skoti hérna fyrir utan, en það er framhjá. Já, ríðarleg barátta hérna. Já. Kemur Víkingur hérna að hægri kantinum inn á teiginn, skoti rétt framhjá. Fínasta tilraun hérna hjá Víkingum en boltinn lekur framhjá markinu. Já. Vinnan hérna hátt á velli eins og Víkingur inn á teiginn en glæsileg varnarleikur hérna og já, fín sókn henni á Þrótti. Og vinnan hérna hátt á vellinum, hér er tækifæri skotið en frábærlega varið. Já, fínasta færi hérna, þetta er alltaf galopnast hérna hjá okkur. Eitt af mörgu góða við þennan leik er að það er nóg eftir á honum. Þá kemur Þróttur. Það skipta hér og kall, komni 2 á 1 en eina ferðin en stoppar þetta á síðasta varnarmanni. Þetta skipti hjá Víkingum. Annað innspark fyrir Þróttara. Kemur Þróttur. Já, vel gert hérna á Þrótturum ennþá með hann, en missa hann hér. Og Eyjó svo með hreinsun hér út af. Já. Langur hér framvöllin. Tækifæri hér fyrir Víking. Já, þetta er brot, það er hárrétt.
Fyrst hér afsökunar, þetta var Kári ætlar að spyrna þessu bara hérna inn á teginni. Skotjafnvel og kemur hér, er vel varið. Síðan langur hér fram og þá er tækifæri hinum megin. Eða hvað? Já, misreiknar aðeins þarna. Komnir inn á tegin, Víkingandi skotið. Hvað endar þetta? Já, hörku vassla þarna. Víkingar búin að vinna hann aftur og aftur komnir hérna inn á tegin. Hvað endar þetta? Já, skiptir hér kant, komin hérna rétt fyrir utan teig hinum megin. Stór sókn hjá Víkingum hérna. Skoti, en Eyjó er fyrir þessu. Já, dæmibrot hérna fyrir Þróttara. Já, allt í járnum hérna. Kári með langan bolta hér. Já, þeir hreinsa hérna varnarmenn Víkinga. Já, þetta er brot, hárrétt. Biðst hann afsökunar, þetta er hárrétt. Markmaðurinn hérna biður menn að fara aðeins ofar á völlinn. Lúra svo löngum hérna fram. En þá er tækifæri fyrir Þróttara. Já, frábær vörn á Villi Jóns með glæsilega snertingu hér fyrir utan bílinn. Til að passa að hann fari ekki undir. Þökkum honum fyrir það. Og þá er að sleppa Víkingarnir í gegn hérna eða hvað? Já, hvað hér? Markspyrna, segir dómarinn. Já. Nei. Koma Víkingar aftur. Stór sókn hjá þeim þessa stundina. Koma hérna inn á tegin. Já, vinnan hér aftur. En hvað hér? Jú, markspyrna. Nei, innspark segir. Langur hér fram en varnarmenn Víkinga sjá við þessu. Já, kemur Víkingur. Já, brot hana hrindi leikmanni Þróttar hana. Það eru það byrð 5 mínútur eftir að þessu hérna hjá okkur. Gæti verið svo sem hér í allt kvöld að fylgjast með. Þetta er bara það spennandi deild. En því miður fær maður ekki allt sem maður vill í þessu lífi. Hér koma Víkingar inn á tegin. Skotið og þeir skora! Já. Þarna brjótaði loksins ísinn. Frábærlega gert hjá Víkingum. Glæsilegt mark þarna.
Virkilega vel gert. Já. Staðan 1-0 hér. Þegar 5 mínútur eru eftir að þessu hjá okkur. Skotið hérna utan á velli hjá Þróttarum. Hann ver það hann í markinu. Já, koma Víkingar aftur. Baldvin hér, markaskorari. Hann missir hennan út af. Já. Þróttur hér með boltan. Og vel spila hjá þeim hér. Missa síðan boltan hérna á eigin vallarhelmingi. Og það var að sleppa í gegn í Víkingarnir en hörku skot þarna en já, Kári hendi sér fyrir þetta hana. Frábærlega gert. Hendi sér hana fyrir. Gerir þetta lista vel. Virkilega vel gert hjá honum hana. Kemur hotspinnan og hér er eitthvað klafs og þeir eru að sleppa í gegn hérna hinum megin eða hvað? Nei, markmaður Víkinga kemur hér út úr markinu. Kemur þessu frá. Og Víkingar kominir aftur á boltan, missa hann hér. Er þetta tækifæri fyrir Þróttara. Já, hvað gerist hér? Er að sleppa í gegn eða hvað? Nei, frábær varnarleikur. Kemur boltanum hann út af, þeir voru við það að sleppa í gegn, en já, bjargaði þess að þarna á síðustu sekundu. Virkilega vel gert. Kemur Þróttur hér, Kári með skotið, það var í stöngina út af. Hérna voru gríðarlega nálægt í að jafna leikinn, en fer var í stöngina. Já, það er stutt á milli í þessu. Boltinn hér í leik. Og kom honum hérna inn á teiginn, en Víkingur hreinsar. Alveg sprettur hérna hjá þjálfari Þróttar. Boltinn hérna inn á teiginn, en það er varið. Já, vel varið. Já. Já, dettur hérna Kári og grípur boltan. Kemur hér langur bolti, en það er alla leið á markverð Þróttara. En þeir vinna hann hér hátt á vellinu. En þetta er hreinsað burtu. Þrjátíu sekúndur eftir að þessu nær Þróttur að finna jöfnunarmarki hér. Já, fyrir hver að verða síðastur, setja sitt mark á þennan leik. Já, Þróttur á þennan. Lítur dómarinn hér á klukku sína. Það er eitt séns í þessu.
Er eitt séns í þessu, það er stóra spurningin. Þá er þetta búið hérna hjá okkur. Víkingur fer með 1-0 sigur á Hólmi í þessum æsispennandi leikir í norsku deildinni. Og þetta var jafnframt síðasti leikurinn hjá okkur í dag. Og já, við þökkum styrktarlagnum enn eitt bíllega kærlega fyrir ásamt öllum liðum hér á mótinu og þjálfurum kærlega fyrir daginn. Sjáumst aftur fersk í fyrramálið